Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 18. febrúar 2020 í Ráðhúsi Reykjavíkur klukkan 14:01. Gengið til dagskrár. Fyrsta mál á dagskrá umræða stöðu kjarasamningsviðræðna að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Og forseti hefur ákveðið að sá liður verði tekinn á sama tíma og 7. liður dagskrá sem umræða lág laun sem Reykjavík greiðir áhrif þess á starfsfólks að beiðni borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands. Til máls tekur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég óska eftir því að gera hér stuttlega grein fyrir stöðunni í kjaraviðræðum sem að þó eru ýmsu leyti á flestra vitorði. Ef við reynum að teikna sviðið að þá voru gerðir samningar á almennum vinnumarkaði síðastliðið vor, svokallaðir lífskjarasamningar við 100.000 einstaklinga eða félög fyrir hönd 100.000 launamanna og sérstakt samkomulag gert við ríki og sveitarfélög hliðaraðgerðir til þess að tryggja að til viðbótar beinum launahækkunum kæmu kjarabætur eftir öðrum leiðum í gegnum skattkerfið, í gegnum barnabóta og húsnæðiskerfið og fleiri leiðum, alls 80 milljarða pakki þar. Opinberir vinnuveitendur hafa síðan verið með opna samninga við sín félög frá því í raun síðasta vor og síðasta sumar, aðeins mismunandi eftir hópum og það hefur dregist mjög að ljúka gerð þeirra samninga og ég held ég deili óþolinmæði varðandi það með bæði ykkur og þeim stéttarfélögum sem eiga í hlut og raunar að ýmsu leyti öðrum viðsemjendum. Hvernig stendur á þessu? Hver kannski stóra ástæðan fyrir þessu? Í mínum huga eru þær tvær. Annars vegar það að hluti af þessari samningagerð núna hefur verið að ná utanum einhverja mestu og í raun jákvæðustu breytingu á vinnumarkaði í langan tíma. Það að segja útfærslu á styttingu vinnuvikunar. Sú vinna sem snýr að dagvinnunni lauk í nóvember en það sem lítur á vaktavinnufólkinu sem kannski flóknasti hlutinn fór ekki nægilega snemma af stað, allavega komst ekki nægilegur þróttur í þá vinnu fyrr en eftir áramótin. En það hefur verið unnið hörðum höndum að því og í síðustu viku þá lá fyrir niðurstaða sem aðilar virðast vera komnir að samkomulagi að verði þá hluti þeirra kjarasamninga sem verið að gera í þessari lotu. Á meðan hafa fjölmörg félög beðið eftir að geta lokið við sína kjarasamningsgerð og það kunnar en frá þurfa að segja að auðvitað staðan kannski alvarlegust í viðræðum okkar við okkar góða starfsfólki í Eflingu sem 1800 manns, 1800 borgarstarfsmenn, en þar hafa undanfarna 2 vikur verið verkföll, en í raun það þannig að það hafði legið fyrir nokkuð lengi að Efling og sum önnur félög myndi ekki skrifa undir samninga fyrir það væri komin niðurstaða í styttingu vinnuvikunar, þannig að þau verkföll sem að baki voru að því leyti óumflýjanleg, en líka hinu leytinu að Reykjavíkurborg eins og aðrir viðsemjendur hefur verið skýr á því að leggja lífskjarasamninginn og styttingu vinnuvikunar til grundvallar sem höfuðmál í þessum samningum, en kröfur Eflingar hafa verið á öðrum nótum. Borgin á ekki bara ósamið við Eflingu, heldur líka Sameiki, þar gamla starfsmannafélag Reykjavíkurborgar og ég held í muni það rétt að það 4.200 starfsmenn Reykjavíkurborgar sem tilheyra Sameiki. Svo eru mjög stórir hópar eftir líka eins og kennarar og háskólafólk og aðrir og það þetta heildarsamhengi sem við höfum undir þegar að við erum í viðræðum nýja kjarasamninga, en við höfum
í raun ekkert legið á því að ástæða þess að við styðjum nálgun lífskjarasamningana ekki síst vegna þess að þeir koma vel út og best út fyrir lægstu tekjuhópana. Þar á meðal mjög stórar kvennastéttir sem á borginni, en það sama má sömuleyti segja styttingu vinnuvikunar. Það kemur mjög mörgum hópum til góða, bæði gegnum kjör en ekki síður gegnum, við getum sagt, starfsumhverfi og þar með lífsgæði. Og það sannaðist í raun í tilraunaverkefni Reykjavíkurborgar styttingu vinnuvikunar sem við eigum og megum vera stolt af og í raun forusta sem aðrir hafa fylgt í kjölfarið á vinnumarkaði með þeim samningum sem núna hafa staðið yfir þau mál býsna lengi. Ef ég vík aðeins aftur að stöðunni í samningum við Eflingu þá hafði ekki verið fundað í deilunni í eina 11 daga frá 7. febrúar sem auðvitað óvenjulegt, en það var mat ríkissáttasemjara sem fer með verkstjórn í viðræðunum að það þyrfti að gefa tíma til þess að hugsa nýja nálgun og nýja lausnir og ég bind vonir við að fundur sem var í deilunni í morgun og áframhaldandi fundur á morgun muni leiða til farsællar niðurstöðu þar sem við sjáum að markmið Reykjavíkurborgar og markmið Eflingar áhersla á tekjulægstu hópana, sérstaklega fólk á leikskólum, fólk í félagsþjónustu og aðra, að við finnum lausnir sem koma til móts við þetta þó grundvöllurinn verði lífskjarasamningarnir og stytting vinnuvikunar. Við eigum mikið undir því, þetta mikilvægt starfsfólk sem sinnir mikilvægum störfum, en við eigum líka mikið undir því að í raun starfsfólk á leikskólum og annar staðar sem kemur röðum Eflingar finni að við metum þeirra starfskrafta og þeirra störf. Og þess vegna hafa þetta verið okkar áherslur í viðræðunum hingað til og ég bind í raun bara vonir við að viðræðuaðilar nái ekki bara góðum, heldur þeim árangri í samtölum sínum á næstu dögum að áður en langt líður þá verðum við með kjarasamning í höndunum. Og læti þessari svona mjög almennu yfirferð lokið að mörgu leyti. Ég hef sagt það og segi það enn að ég held að í framgöngu okkar sem kjörinna fulltrúi í þessu máli þá eigum að gera allt sem í okkar valdi stendur sem geti stuðlað að samningum, en alltaf að hafa það í huga að kjarasamningum lýkur ekki nema með niðurstöðu við samningaborðið og það hefur verið farsælt og það megin aðferðin til þess að ná árangri í þessum málum. Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og þá er óskað fyrir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Nú hefur starfsfólk Eflingar, lægst launaða starfsfólkið innan borgarinnar, lagt niður störf og sagt hingað og ekki lengra. Og við sáum að það var gríðarlegur stuðningur við verkfallsaðgerðir, þar sem 95,5% af þeim sem kusu samþykktu verkfallsboðun og það var metþáttaka þar sem tæp 60% tóku þátt í atkvæðagreiðslunni. Og þetta sýnir fram á vilja til aðgerða og að ekki verði lengur unað við núverandi aðstæður. Það eru 1850 manns í Eflingu sem að starfa á 129 starfsstöðum Reykjavíkurborgar, á leikskólum, í umönnunarstörfum og við sorphirðu. Og verkfallið hefur líka áhrif á matarþjónustu í grunnskólum og ýmsa þjónustu við borgarlandið. Það er því augljóst að störf þeirra sem fara í verkfall halda borginni uppi. Ég velti því fyrir mér hvaða muni taka langan tíma fyrir meirihluta borgarstjórnar að sjá og átta sig á því hvað framlag þessara einstaklinga skiptir gríðarlega miklu máli.
Hvað þarf langan tíma til að átta sig á því að það gengur ekki að greiða fólki svo skammalega lág laun eins og hefur verið gert þangað til að kjör þeirra sem að halda starfsemi borgarinnar verða leiðrétt. Krafan leiðréttingu er svo eðlileg og það er búið að vera erfitt að fylgjast með því að það sé gert lítið úr beiðni láglaunafólks sem hefur lengi þurft að vinna undir óboðlegum aðstæðum þar sem það leggur sig fram við að sinna svo gríðarlega mikilvægum störfum og er að fá útborgað gríðarlega lágar fjárhæðir til þess að framfleyta sér og fjölskyldur sínum. Við hljótum öll að átta okkur á því að það er ekki boðlegt að vera að framfleyta sér á 270 til 280.000 krónum á mánuði. Þegar við lítum til húsnæðisstöðunnar hér í borginni, þegar við lítum til þess að fólk þarf að greiða reikninga og kaupa mat og þá er ekki búið að taka inn í reikningin að fólk þarf líka að geta átt einhvern pening til þess að geta varið í sig, til þess að geta til dæmis keypt fyrir það sem það hefur áhuga að gera og varið fjármunum í fjölskylduskemmtanir og tómstundir í stað þess að ná rétt svo að greiða leigu og reikninga og mat. Þetta er krafa réttlæti og sanngirni sem borgin þarf að mæta og hér gefst tækifæri til þess að leiðrétta lægstu launin. Það hefur verið talað álag í langan tíma á láglaunum vinnustöðum borgarinnar og það er okkar að hlusta á og bregðast við. Ég átta mig ekki á því hvernig við sem borg getum litið fram hjá því ákalli sem við sjáum núna í kröfum Eflingar og láglaunafólksins. Hvernig við getum þaggað ákall leiðréttingu. Hér er að ræða störf sem skipta gríðarlega miklu máli, starfsfólk sem skiptir gríðarlega miklu máli. Og að ætla að koma svona fram er gríðarlega mikil vanvirðing. Það sem að vera að biðja hér er fullkomlega eðlilegt. Það er fallist á kröfur hins svokallaða lífskjara samnings og svo er farið fram á launaleiðréttingu. Það sem að mesta hækkun mánaðarlauna væri samtals á samningstíma 52.507 krónur og lægsta hækkun mánaðarlauna samtals á samningstíma væri 21.918 krónur. Þessar hækkanir myndu bara hafa áhrif á laun þeirra sem eru undir 445.822 krónum á mánuði og mest á lægstu laun. Ég verð að segja að þetta eru fullkomlega eðlilegar kröfur og skiljanlegar og ég skil ekki af hverju. Það er ekki hægt að fallast á þær og við erum að tala fólkið sem er lægst í launastigunum. Í meirihluta sáttmála þeirra flokka sem að sitja hér stendur með leyfi forseta: Við ætlum að leiðrétta laun kvennastétta. Hér er tækifærið og af hverju er ekki búið að leiðrétta kjörin? Er ekki hér að ræða marga vinnustaði þar sem að konur eru í stórum hluta á vinnustöðum í störfum sem hafa verið skilgreindar innan hinna hefðbundinna kvennastétta? Eða er ég að misskilja eitthvað? Vill meirihlutin að leiðréttingin fari fram á sínum forsendum og neitar þar með að hlusta og taka mark á sjónarmiðum láglaunafólks? Nú átta ég mig ekki á því hvað þessi orð þýða og vona að einhver geti útskýrt það fyrir mér. Að eiga ekki pening út mánuðinn getur haft margvísleg áhrif á andlega, líkamlega og félagslega líðan fólks og þau áhrif geta varið í langan tíma. Hér eru ekki bara að tala hversu marga krónur fara í budduna og hversu hagkvæmt fólk þurfa að vera í bónus. Við erum að tala þær langvarandi afleiðingar sem það að búa við skort geta haft á mann og móta mann til lengdar. Það er ekkert grín að þurfa að eiga við fjárhagsáhyggjur. Það ýtir undir streitu, það leiðir til þess að maður þarf sífellt að vera að neita sér hluti sem ætti að teljast eðlilegir. Það leiðir til þess að þú þarft að vera að gera upp á milli þess hvað þú ætlar að kaupa í þessu mánuði og hvað býður, þó þú þurfir jafn mikið að báðum þáttum í sama mánuðinum. Það er ekkert rými fyrir óvænt útgjöld, það er ekkert rými til þess að njóta og slaka á. Þú þarft alltaf að vera að passa upp á hverju einustu krónu. Ef þú getur aðeins leyft þér, þá er það sennilega því að þú nældir í aukavinnu ofan á 100% starfið. En viljum við í alvöru búa í þannig samfélagi þar sem fólk neyðist til þess
að keyra sig út til þess að geta aðeins átt smá auka pening inn á reikningum sínum til afþreyingar. Ég verð að segja að mér finnst þetta til háborinnar skammar fyrir Reykjavíkurborg að hér búi fólk á barmi fátæktar og þetta sé eitthvað sem að borgin hafi skapað á sama tíma og hún dregur upp mynd af sér sem jafnréttisborg. Núna nýlega hlaut Reykjavíkurborg einn af stærstu vinnustöðum landsins, jafnlaunavottun. Og í tilkynningu sem borgin sendi frá sér í því tilefni stendur meðal annars með leyfi forseta: Reykjavíkurborg hefur í gegnum árin lagt mikla áherslu á jafnrétti. Innan borgarinnar hefur verið unnið markvisst að því að útrýma kynbundnum launamun. Tilvitnun lýkur. Þó að kynbundin launamunur sé auðvitað eitthvað sem eigi ekki að líða, þá er mikilvægt að ávarpa hér stöðuna sem hinir lægstlaunuðu upplifa og mikilvægi þess að taka stéttavinkilinn með inn í umræðuna. Hvernig getum við sagt að jafnrétti hafi verið náð þegar hér er fólk sem býr við gríðarlega bága efnahagslega stöðu? Þegar stór hluti þeirra eru konur. Af hverju erum við ekki að berjast fyrir því að bæta stöðu þessara kvenna? Ef við skoðum fjölgun þeirra sem að fara á örorku, þá stærsti hlutin konur sem eru 50 ára og eldri. Þarna hlýtur að spila inn í að það er eitthvað í lífi kvenna sem ýtir undir þetta og nauðsynlegt að skoða til dæmis störf, og hér tel ég þennan þátt hljóta að sýna vísbendingar þessa þróun og við verðum að taka ábyrgð. Að lokum þá vildi ég nefna að Efling er ekki í verkfalli vegna vinnuhóps, en með leyfi forseta þá vil ég hér lesa það sem að kemur fram á heimasíðu Eflingar, en þar stendur: Við erum ekki í verkfalli út af vinnuhóp. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, viðhafði á borgarstjórnarfundi þann 4. febrúar ummæli störf svokallaðs vaktavinnuhóps sem starfar undir verkstjórn ríkissáttasemjara. Hópur þessi hefur ekki skilað niðurstöðu og Efling hefur sagt að ekki verði undirritað fyrr en hún liggur fyrir. Með vísun til þess að fullyrti Dagur að það væri í raun ekki í höndum borgarinnar að ná samningi áður en þetta verkfall skylli á. Ummæli Dags í algjöru ósamræmi við allan málflutning og kröfur samninganefndar Eflingar sem kynntar hafa verið rækilega á opinberum vettvangi. Félagsmenn Eflingar hjá Reykjavíkurborg í verkfalli vegna þess að borgin hefur ekki fengist til að mæta tilboðum samninganefndar Eflingar sérstaka kjaraleiðréttingu láglaunafólks. Það eru undanbrögð að borgarstjóra að fullyrða störf vaktavinnuhóps sé ástæða verkfallsaðgerða eða að tímasetning aðgerða hafi verið háð þeim. Samninganefnd Eflingar mun að sjálfsögðu íhuga að fresta verkfallsaðgerðum ef borgin sýnir að vilji sé til að mynda raunverulegan umræðugrundvöll þau lykilatriði sem kjaradeilan snýst umfram allt, sérstaka kjaraleiðréttingu láglaunafólks. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér stöðuna í kjaramálum sem eins og við öll þekkjum alvarleg og getur skipt miklu máli fyrir framvindu mála í samfélaginu á komandi misserum. Það mikilvægt að staldra við og hugsa þá leið sem að farin var í lífskjarasamningunum, svo nefndu á síðastliðnu ári, þar sem að sérstök áhersla var lögð á að bæta kjör þeirra sem lægst hafa launin, og við höfum séð það enduróma í samningum sem gerðir hafa verið á undanförnum vikum rúmlega 30% hækkun lægstu launa eða 90.000 króna hækkun á samningstímanum, og síðan til viðbótar eins og borgarstjóri fór yfir þetta 80 milljarða framlag ríkisins í formi barnabóta, lenginga fæðingarorlofs, húsnæðisstuðnings og svo framvegis. Þessi leið sem að mörku var með lífskjarasamningunum var mikilvæg og hugmyndin var auðvitað þessi að samningarnir mundu rúmast innan þess svigrúm sem að efnahagur landsins ræður við aðstæður þar sem við erum sannarlega í niðursveiflu, þar sem atvinnuleysi að aukast, þar sem að tekjur helstu undirstöðu atvinnugreina eru að draga saman og þar sem að horfurnar hafa heldur verið að versna frá þeim spám sem að gerðar voru hér á síðastliðnu ári að niðursveiflan yrði mjög skammvinn, óvenju skammvinn og myndi einungis ná fram á mitt þetta ár. Nú ætla ég ekki að fara í neinar bollaleikingar stöðuna.
vil bara fagna því að samningsaðilar hafi sest að samningaborðinu aftur í dag og muni hittast aftur á morgun. Það afar mikilvægt. Ég vil bara segja að ég styð þá leið sem að mörgu var með lífskjara samningunum að hækka sérstaklega þá hópa sem að lægst hafa launin, og það líka eðlilegt í því samhengi að horfa á það hvaða svigrúm þeir hópar hafa til þess að afla sér viðbóta tekna á vinnustafnum, meðal annars horfa á það sem fólk raunverulega ber úr býtum. Ég vil líka nefna sérstaklega til að stytting vinnuvikunar sé eitthvað mikilvægasta viðfangsefni, ekki bara þessar kjaralótu heldur samfélagsins í heild fyrir heimilin í landinu, fyrir börn og fjölskyldur, til þess að taka alvöru skrefi átt að raunverulegum lífsgæðum. Heildarmyndin skiptir mjög miklu máli í þessu. Launin skipta auðvitað afar miklu máli og vinnuaðstæðurnar sömuleiðis, og ég finn fyrir því að í umræðuna það full þörf á því að draga fram og rifja upp þær aðgerðir sem að við hér í borginni höfum staðið fyrir undanfarin 2 til 3 ár til þess að bæta starfsumhverfið í leikskólunum. Þær aðgerðir voru í mótun á árunum 2017 og 2018 og komu flestar til framkvæmda á vormánuðum 2018, en reyndar voru fyrstu aðgerðir framkvæmdar á árunum 2016 til 2017 með þá áherslu sérstaklega á eflingu faglegs starfs. Allt í allt að ræða 30 sérstakar aðgerðir sem á of langt máli að telja upp hér, en ég vil þó tæpa á þeim helstu því þær skipta allar miklu máli. Við höfum fjölgað starfsfólki á elstu deildum leikskólana til að bæta fagstarfið. Við höfum fjölgað undirbúningstímum starfsfólks og launuðum starfsmannafundum til að auka faglega vinnu og umræðu. Sett inn nýtt fjármagn til heilsueflingar og liðseildarvinnu. Við höfum aukið rými barna og starfsfólks á leikskólum til að draga úr álagi. Við höfum tvöfalda fjármagn í fjölmenningarlegt leikskólastarf með áherslu á leikskóla með hátt hlutfall barna með annað móðurmál en íslensku. Við höfum fjármagn að launu námsleyfi og fagnámskeið svo starfsfólk leikskólana geti aflað sér meiri menntunar. Við höfum aukið fjármagn í kaup á leik- og námsgögnum og svo mætti áfram telja. Þá ótalið nýtt fjármagn sem að tengist brúum bilið verkefninu, en þar hefur verið farið í að opna 21 ungbarnadeild í öllum borgarhlutum sem eru sérútbúnar leikföngum, húsgögnum, aðstöðu og leikrými fyrir yngstu börnin. Opnað nýjar leikskóladeildir á síðastliðnu ári við marga eftirsóttustu leikskólum borgarinnar og undirbúningur í fullum gangi á viðbyggingum og nýjum leikskólum. Þetta munu þetta bæta verulega starfsaðstæður í þeim leikskólum sem ræðir. Þegar allt talið eru þetta eins og áður sagði nærri 30 aðgerðir og til þeirra höfum við varið rúmlega 2 milljónum króna á undanförnum 2 til 3 árum. Þessu til viðbótar hefur síðan fjármagnir aukið í viðhald og endurbætur á húsnæði, bæði leikskóla, grunnskóla og frístundaheimila. Og þetta hefur verið gert til að bæta starfsumhverfið í leikskólum borgarinnar, því það skiptir auðvitað í máli til viðbótar við það sem verið að semja í kjarasamningum. Hvort tveggja verður að koma til. Mannsæmandi laun og vinnuumhverfi og aðbúnaður sem boðlegur og mætir kröfum faglegt og heilsusamlegt umhverfi fyrir börn og starfsfólk. Og þessi vinna hún hefur ekki eingöngu verið í leikskólaumhverfinu, hún hefur einnig átt sér stað í grunnskólum og frístundastarfi borgarinnar. Ég vildi halda þessu til haga, eins og ég nefndi að gefnu tilefni. Mér hefur fundist í umræðunni að það sé ekki almenn vitneskja þessar aðgerðir sem hafa skipt miklu máli og vil halda því til haga að sjónarmið, álit og tillögur frá okkar fagfólki á vettvangi skiptu miklu máli við mótun þessara tillagna. En ég ítreka, ég fagna því að samningsaðilar eru sestir aftur að samningaborðinu. Þeir hafa báðir mikið til síns máls og verkefni að ná saman samninga sem að gera okkur kleift að bæta áfram umgjörðina og aðbúnaðinn í leikskólum borgarinnar á komandi árum. Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur, þær starfsaðstæður sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason nefndi hér eru mikilvægir þættir, jafnt sem viðbætur og endurbætur sem hann nefndi og taldi hér upp, en tengjast því ekki hvernig fólk eigi að framfleyta sér og ná að borða út mánuðinn sem vissulega umræðuefnið hér og mikilvægt að Reykjavíkurborg axli ábyrgð á því að greiða öllu starfsfólki sínu mannsæmandi laun. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi.
Ágæta borgarstjórn. Þessi mál eru okkur í flokki fólksins hjartansmál. Við erum flokkur sem er stofnaður í kringum fátækt, efnaminna fólk, börnin, öryrkja og eldri borgara. Núna er skollið á verkfall þeirra lægst launuðu sem er ekkert erfitt að skilja. Kannski loksins má segja hefur fólk fengið nóg, það er búið að þola mikið. Árum saman hafa þessar stéttir sem hér ræðir verið að draga fram lífið á launum sem eiginlega útilokað að lifa á. Útilokað þegar búið að greiða leigu eða húsnæðislán eða aðra grunnreikninga, þá nánast ekkert eftir til þess að bara leyfa sér nokkuð. Og þess vegna hljómar allt þetta lífskjara tal og lífskjara samningar sem sannarlega við heldum kannski að myndi bara vera gott fyrir alla. Það hljómar bara hræðilega í eyrum fólk sem hefur lengi, kannski svo allt og lengi, látið bjóða sér þessa stöðu. Kannski það ekkert margir hér inni, ég veit ekki, sem hafa prófað að lifa á svona launum, kannski með fjölskyldu og verða að borga í leigu 250.000, jafnvel meira, og vera að fá í vasan eitthvað rúmlega 300.000 og síðan eru aðri reikningar. Ég veit ekki, stundum sagt að fólk verða að reyna daginn skinni til að vita hvað það er. Ég held reyndar að það sé ekki. Ég held að það sé mjög auðvelt að setja sig í þessi spor ef bara fólk hefur áhuga og vilja til. Ég þekki samningamál vel, hef verið formaður stéttarfélags og statið í samningaborði í 8 ár á sínum tíma. Þetta allt spurning umboð, hvaða umboð samninganefndi fær, og það bara einn aðili sem veitir þetta umboð og segir þeim hvað þeir að gera, hvað nefndin á að gera, og það borgarstjóri. Þannig á 1 sekúndu getur borgarstjórinn í Reykjavík ákveðið að leysa þessa deilu. Þannig að þetta eiginlega stundum virkar þetta bara eins og þrákelkni eða stífni, búið að festa sig í einhverju mynd sem að borgarstjórinn getur einhvern veginn ekki litið út. Og velta má fyrir sér þetta bara hvort að borgarstjóri hafi þá nægilega góða ráðgjafa sér til handar til þess að leiðbeina honum í þessum málum. Ég veit ekki, það eru margar spurningar. En nú svo komið að þetta verkfall skollið á og foreldrar, ef við horfum bara á leikskólamálin, að þurfa að sinna sínum börnum og vilja gera það, en það á kostnað vinnunnar því að atvinnulífið ekki að taka þátt í þessu. Nú fólk byrjað að nota sumarleyfisdagana sína og það þýðir að í sumar, þegar að fjölskyldan ætlar að vera saman, að þá hugsanlega ef þetta heldur sem horfir, ef þetta heldur áfram, þá sumarleyfið farið og fólk þarf þá ýmist að vinna í sumar án sumarleyfis eða fá launalaust leyfi til þess að eiga sumarfrí með fjölskyldinni. Þannig að þetta í rauninni það sem að gerast. Þannig að ef þetta heldur svona áfram, þá þetta bara skelfilegt. Og svo ekki sé minnst á allt annað sem að hér fylgir þessu. Og það eiga ekki allir foreldrar varasjóði til að geta farið við svona aðstæður. Þetta verkfallssjóðurinn sem betur feitur sjóður eftir því sem að ég heyri. Þannig að hann muni auðvitað koma þarna eitthvað á móti, en auðvitað alltaf spurningum hversu lengi þetta varir. Ég vil fá með leyfi forseta að nefna hann sérfræðing okkar í þessu máli, Stefán Ólafsson, prófessor. Hann hefur auðvitað verið að tjá sig mikið þessi mál og ég held að við getum öll treyst honum. Svo við skulum ekki gleyma því að Samfylkingin hefur náttúrulega lengst að gefa þessu út sem jafnaðarmannaflokk, þó að fátt bendir nú til þess í dag. En ég myndi gjarna vilja að borgarstjóri hlustaði meira á Stefán, því að hann hefur verið að koma með ýmsar lausnir í þessu máli. Og að það vita það allir og gera sér heldur grein fyrir þeir sem vilja að það verður að lyfta þessum botni. Þessi ójöfnuður orðin meira heldur en okkur getur sætt sig við og með hverjum deginu finnum að þeirra efling og það fólk sem núna í verkfalli að fá æ meiri stuðning frá öllum mögulegu alls konar fólki allstaðar frá. Vegna þess að ég held núna kannski loksins í fyrsta sinn við að gera okkur grein fyrir að við getum ekki boðið nokkurum einasta manni upp á þetta. Af því það einfaldlega ekki hægt að lifa af þessum launum. Nú, það talaði að endurmeta þar sérstaklega störf snúast
umönnun barna, aldraðra og sjúkra og hækka laun sem stétta sérstaklega. Við erum að tala sérstaka aðgerð hér. Þetta sér aðgerð og það sem þarf til. Öðruvísi aukum við aldrei jöfnuð. Ef þetta fer alltaf upp eftir öllum skalanum þá náttúrulega alltaf launabilið hlutfallslega jafn mikið. Þannig að hér sér aðgerðaræða sem að vel hægt að skoða ef vilji fyrir hendi. Og slíkt eigi að geta gerst án þess að launahækkanir hlaupi þar að leiðandi upp alla launastegan í svokölluðu höfrungahlaupi. Stefán bendir á, með leyfi forseta, ég má aftur vitna í Stefán Ólafsson prófessor, þessar stéttir, að þær hafa sára litlar aukatekjur og tekjur ýmissar annars stétta hefur verið bætt með svona einhvers konar aukagreiðslum og það hefur verið tekið dæmi sorphirðu, ég vil nú kalla það bara sorphirðu fólk, en það oft talað sorphirðu menn, ég veit svo sem ekkert hvort það menn eða konur, hvorutökja sem starfa við sorphirðu. En það fólk núna með rúmlega 200.000 krónur hærri laun en þessar stéttir sem farnar í verkfall, þrátt fyrir að vera með svipuð grunnlaun. Þannig að þarna erum við að tala starfsfólk sem hefur tækifæri á aukagreiðslum. Og það það sem að þessi hópur sem núna í verkfalli hefur ekki möguleika á. Og það var birtur hérna svona listi, launalisti í fréttum núna daginn. Það sem einmitt verið að bera saman þessi laun og hér talað til dæmis kennsla á leikskólastigi háskólamenntaðir. Þeir eru með 543.000 en þeir hafa möguleika á aukagreiðslum yfir annað 100.000 og fleiri hérna störf fulltrúi við þjálfun og umönnun fatlaðra, það var líka einhverja smá möguleika á aukagreiðslum, en þegar kemur að störfi barnagæslu, ófaglærðir, að þá akkurat engin möguleiki á neins konar aukagreiðslum þarna. Þannig að störf við sorphreinsun gefa meðaltali 576.000 krónur í heildarlaun að meðaltali. Háskólamenntaðir leikskólakennarar eru lægri en með 543.000 krónur en ófaglærðir sem starfa í barnagæslu eru með 375.000 krónur, langlægstir allra á vinnumarkaði. Og það hefur verið nefnt sem dæmi að ef ófaglærður starfsmaður leikskóla færi að vinna á kassa í bónus, þá fengi hann 130.000 krónur meira á mánuði og ef hann færi í sorphreinsun þá fengi hann 201.000 krónur meira á mánuði. Og þessi munur á heildarlaunum að stórum hluta vegna mismunandi aðgengis að aukagreiðslum í þessum störfum. Þannig að við erum að tala fólk sem á enga möguleika, jafnvel þó að myndi vilja breyta vaktaskipulagi eða fara inn í einhvers konar meira álag, þá stendur bara ekkert slíkt til boða. Þannig að þeir eru bara fastir í þessari tölu sem ekki nokkur leið að lifa af. Þannig ef við hugsum þetta aftur sem sér aðgerð og það jafnvel gæti náðust einhvers konar samkomulag það að við ætlum að lyfta þessum botni, að þá gæti bara vel verið að þetta gæti gengið án þess að færa á stað eitthvað svona höfrungahlaup. En mér heyrist ekkert verið að tala í þessa átt. Samninganefndin, eftir því sem að viðtal var við hana núna ekki alls fyrir löngu, að þá heyrði maður svartsýnina. Það var í rauninni ekkert að gerast. Og það bara vegna þess að borgarstjóri hefur ekki víkkað út sitt umboð. Þessi nefnd sem að hann sendir, hún hefur ekkert umboð til þess að gera eitt eða neitt meira en það sem búið að reyna að gera og það verður aldrei gengið að því. Þannig að fátt býður þá annað ef þetta á að halda svona áfram að verkfall haldi áfram næstu daga og vikur með þeim afleiðingum sem við öll þekkjum. Þannig að ég vil bara hvetja borgarstjóra til að muna að hann í jafnaðarmannaflokki, Samfylkingunni. Þetta var flokkurinn sem við lengi vel höfðum bara mikla trú á að myndi einmitt laga bara stöðu þessara lægst settu, fátækasta fólkið á landinu, á landsvísu og í borginni. Og nú Samfylkingin búin að vera við völd í 10 ár eða meira og þessi mál hafa bara versnað, munurinn meira en nokkur sinni
og erfiðleikarnir í samhengi við það. Þannig að núna, sko væri formaðurinn og borgarstjóri formaður Sjálfstæðisflokksins, þá myndi maður kannski skilja þessa stöðu. En við erum að tala Samfylkinguna hérna. Flokkurinn sem ætlaði að hjálpa fátæku fólki, ef við munum bara eftir Jóhannu Sigurðardóttur. Hún okkur öll efst í huga sennilega núna. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur og sérstaklega þið sem sitið hér på pöllum. Ánægilegt að sjá að fólk sem komið hér í ráðhúsið að hlusta á þessar umræður. Ég ætla nú að byrja á því að lýsa yfir undrun minni á því að meirihlutaflokkarnir skulu hafa staðið fyrir umræðu þessi mál núna akkurat á þessu viðkomasta tíma kjara viðræðunanna. Nefndirnar ekki búin að hittast núna í viku en hittist svo í morgun og það voru jákvæða fréttir af þessu hér í hádegisfréttum að það væri nú ykkur gangur í viðræðun þó ekki væri það kannski mikill gangur. En þá efnir meirihlutinn til þessari umræðu hér í borgarstjórnarsalnum akkurat á þessum viðkoma punkti. En þetta nú kannski þeim líkt, ekki alltaf með puttan á púlsunum eða hvað viðeigandi. Því að raunverulega það sem kom fram hér í máli borgarstjóra sem framkvæmdastjóri borgarinnar og samningamaðurinn við Eflingu kom ekkert nýtt fram. Ég ætla að nota þetta tækifæri og lýsa því yfir að ég á þeirri skoðun að stjórnmálamenn eiga ekki að vera að skipta sér af kjaradeilum, sérstaklega ekki þegar viðkomandi stjórnmálamaður í minnihluta og hefur engin áhrif inn á samningaborðið eins og við höfum séð. En það breytir því ekki að ég ákvað að taka hér til máls vegna ræðu borgarstjóra og ég get ekki að því gert en að rifja upp Facebook status sem að ég birti í síðustu viku þar sem að það var farið að sortna heldur í kjaradeilunni og þetta var daginn sem að samninganefndirnar mættu á fund og fóru heim strax aftur og fundi var slitið vegna þess að Reykjavíkurborg var mjög óundibúin á fundunum að því að kom fram í fréttum. En þá hafði ég miklar áhyggjur af þessum kjaradeilu hérna í Reykjavík og raunverulega fóru þær ekki úr huga mér þann daginn og eru ekki búin að fara lengur því það eru, eins og við vitum öll, það eru þolendur alltaf þegar verkföll eru, það eru þolendur sem að verða fyrir barðinu á verkföllum og það í þessu tilfelli íbúar Reykjavíkurborgar. Og það búið að fara yfir þær starfsstéttir og það eru vandræði víðast hvar og sorp fyrir að hlaðast upp og við vitum til dæmis þetta með leikskóluna og eins með velferðarþjónustuna sem að Reykjavíkurborg ber skylda samkvæmt lögum að sinna. Þá sagði ég frá því á Facebook, virðulegi forseti, með þessum orðum ætla að fá að lesa upp statusinn. Þótt ég sé ekki með sósíalistum í liði, mjög áhugavert að setja kjarabaráttu Eflingar og Dags borgarstjóri í samhengi. Hann og meirihlutinn að verða komið langleiðina með það að innleiða 4 daga vinnuviku fyrir þá sem vinna við skrifborði Reykjavík og halda samt fullum launum. Í þeirri umræðu hef ég alltaf sagt, það ekki fólkið sem vinnur á gólfinu í mjög jákvæðri merkingu eða hinnar ósýnilegu hendur sem starfsfólk Eflingar sannarlega sem njóta þessara forréttinda. Meira að segja sagði ég eitt sinn. Það hlýtur að vera ofmannað á skrifstofum Reykjavíkurborgar úr því hægt að stytta vinnuvikuna með þessum hætti. Það sem gerðist við þessu orð mín, það var eiginlega allt vitlaust að ég færi hér fram með fleipur. Tilvitnun lýkur, virðulegi forseti, en þetta nú andrúmsloftið og ég hef alltaf staðið með þeim sem lægst hafa launin og aldrei skilið þessa umræðu að aðalkrafan væri sú að stytta vinnuvikuna hjá þeim sem að vinna við skrifborð. Og hef alltaf sagt, það ekki þeir sem að vinna á gólfinu í ákvæðri merkingu sem njóta þeirra forréttinda.
Það er verið að búa til 2 hópa sem þiggja laun frá Reykjavíkurborg í þessu tilfelli. En staðin er viðkvæm og ég ætla að bera fulla virðingu fyrir því og ég vona að samninganefndunum takist að landa samningi og að allir gangi sáttir frá því borði. En útlitið svo sem er ekki gott, því nú hafa fjölmargir, fleiri þúsund ríkisstarfsmenn líka boðað til verkfalls og það á að fara á stað með atkvæðagreiðslu núna á næstu dögum varðandi það. Það eru opinberir starfsmenn sem eru að fara í verkfall og það er áhyggjuefni. Því í nágrannalöndunum þá er það þannig að það fyrst fer almenni markaðurinn fram með launahækkanir og svo koma opinberir starfsmenn á eftir. Þess er öfugt varið hér. En það sem við erum að ræða hér í dag, það eru lág laun hjá eflingafólki sem að vinna hjá Reykjavíkurborg. Það er mikið áhyggjuefni, en að lokum, virðulegi forseti, ætla ég að segja það og taka undir orð Kolbrúnar Baldursdóttur varðandi það hvaða stjórnmálaflokk borgarstjóri kemur úr, Samfylkingin, að það er hreint með ólíkindum að horfa upp á það í dag og í gær og undanfarna vikur, að það er allt önnur Samfylking sem stjórnar hér Ráðhúsinu og starfar í Ráðhúsinu, heldur en svo Samfylking sem situr á þingi, samanber óundirbúin fyrirspurna tíma í gær frá formanni Samfylkingarinnar til forsætisráðherra. Það er hreint með ólíkindum. En það er ekki sama að vera Jón eða séra Jón. Það er ekki sama að vera stjóri Samfylkingarinnar eða stjóri Reykjavíkur. Þarna kristallast hræsnin sem að þessi flokkur hefur alltaf verið þekktur fyrir. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, það liggur ljóst fyrir að þessi meirihluti vill hækka lægstu laun og stytta vinnuvikuna. Tilboð Reykjavíkurborgar þýðir að lægstu laun myndu hækka yfir 400.000. Það er ánægjulegt að nú hefur náðst samstaða styttingu vinnuvikunar. Það er lífsgæðamál og það er fjölskyldumál og það er okkur öllum mikið áherslumál. Við eigum að hafa rými til þess að lifa lífinu á okkar forsendum. Vinna til að lifa, frekar en lifa til að vinna. Það hefur sýnt sig að styttri vinnuvika eykur starfsánægju og dregur úr veikindum. Afköstir minnka ekki og því er algjörlega ljóst að með styttingu vinnuviku græðum við öll. Ég stend með kröfunni að það þurfi að vera hægt að lifa af sínum launum. Ekki bara lifa, heldur njóta tækifæra, geta notið gæða í lífinu, ekki bara skrimta, heldur lifa vel. Og þó við viljum að mörgu leyti halda því fram að við búum við norrænt velferðarsamfélag, þá er það ljóst að norræna vinnumarkaðsmódelið hefur að sumu leyti verið tekið úr sambandi hér á landi. Í nágrannalöndum er víða mun meiri sátt launakjör en hér á landi og það er ekki tilviljun. Þau eru betri og það er meiri stuðningur almennt við fólk eins og til dæmis almennilegar barnabætur, ekki bara fyrir örfáa í mjög sérhæfðum aðstæðum, heldur stærri hópa. Heilbrigðiskerfi sem grípur fólk, þannig að enginn þurfa að hafa áhyggjur á útgjöldum eða hreinlega að fá þjónustu til að byrja með í veikindum sínum. Alvöru stuðningur við námsfólk, svo þess að ekki áratugi að greiða niður námslán, og það er lítill launamunur í alþjóðlegu samhengi og sanngjarnt skattkerfi þar sem fjármagnstekjuskattur sleikir ekki botninn á meðan skattur á milli og lágtekjufólk er með því hæsta sem gerist í heiminum. Það er ekki sanngjarnt að skattkerfi hlífi alltaf þeim sem mest hafa. Það er ekki sanngjarnt að alltaf sé talað að útgerðin skuli halda eftir hæfilegum hagnaði eftir greiðslu veiðigjalda en að fólk á lægstu launum þurfi engan hæfilegan hagnað að hafa. Það er ekki sanngjarnt að gjamma á láglaunafólk að það skuli halda í sér til að koma í veg fyrir höfrungahlaup á meðan sömu gjammarar þegja þönnu hljóði meðan þingmenn taka við stórfelldri hækkun kjararáðs og þeirra launum. Það er vandamál að það vantar traust. Fólki blöstskrar að horfa upp á svona. Það er samfélagslegt mein allstaðar meðal okkar. Vandinn er stór og verður ekki leystur með einum kjarasamningum hjá Reykjavíkurborg, en það getur verið gott skref. Að byggja á inntaki lífskjarasamningsins þýðir að gengi sig út frá því að hækka lægstu laun 90.000 krónur á mánuði og að stytta vinnuvikuna. Það þýðir að lægstu laun fari yfir 400.000 sem er góð byrjun. Það er mikilvægt markmið að hækka lægstu laun hlutfallslega, ekki bara hækka þau sem mest.
Til þess að það náist þarf víðtæka sátt á vinnumarkaði. Þegar einhver slík sátt liggur fyrir með áherslu á hækkun lægstu launa, þá finnst mér hættulegt skref að setja þá sátt í uppnám. Það er ekki bara milli samningsaðilana, heldur allra annarra samningshópa sem fylgjast með. Og Íslandi er það svo að það eru mjög margir samningshópar, í rauninni mjög margir samningshópar miðað við hvað við erum lítið land. Ég vona að þessi deila leysist sem fyrst okkur öllum til góða. Til margra áratuga má segja að verkalýðsbarátta hafi verið í rólegri kantinum á Vesturlöndum. Má meira segja að verkalýðshreyfingar hafi á tímabili gleymt sínum rótum. Það er sem betur fer að breytast. Við fögnum upprisu verkalýðshreyfingarinnar og ég fagna því að láglaunafólk standi stolt saman. Það var komin tími til. Enda hef ég nú lengst af verið láglaunafólk. Ég ætla aðeins að fá að leiðrétta hérna, eða ekki leiðrétta, ég ætla aðeins að fá að skjóta í ræðu borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttur. Þetta er ekki ansvar, þetta er ræðan mín. Sem sagt, það sem að mér leiðist þessi orðræða að í borgarstjórnarsal sitji einhver elíta sem hefur aldrei prófað að vera á lágum launum. Það er bara kjaftaði. Ég held ég hef aldrei verið á hærri launum heldur en lágmarkslaunum fyrir en kannski allra síðustu ár. Og ef ég fekk útborgað yfir 300.000 þá var það bara heillega undantekninga. Ég hef unnið sem pizzasendill, við að þrífa hótel, í tæknilegri aðstoð hjá samskiptafyrirtæki. Ég hef verið ófaglærður leiðbeinandi á frístundaheimili hjá Reykjavíkurborg. Ég hef unnið allt sem að flest láglaunastörf sem að einhvern getur dottið í hug. Og mér finnst það bara mjög skrítið að það sé tala til okkar eins og við séum í einhverjum fílaminsturtum og við höfum aldrei prófað þetta. Ég hef staðið í því að þurfa að fá lán hjá foreldrum mínum til þess að eiga fyrir mat út mánuðinn. Ég þurfti að meta það hvort að 2000 kall gæti duga til þess að kaupa fyrir cirka 2 máltíðir á dag út vikuna. Mér finnst það bara óþolandi að tala eins og við getum ekki mögulega haft skilning á þessu. Þannig að takk. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskað eftir því að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti borgarstjórn. Já, ég veit ekki hvort ég á að setja þetta bara á reikning hvatvísi borgarfulltrúans Alexander Briem. Þetta var akkurat það sem ég sagði ekki, en þetta er allt til á upptöku. En þegar maður er kannski hvatvís aðilsverið þá bara grípur maður fyrstu orðin og hoppar á niðurstöðu og veður svo áfram. En það var einmitt það sem ég sagði, að ég teldi að maður þyrfti ekki reynslu til að geta sett sig í þessi spor. Þannig að það er bara að hlusta til enda það sem sagt er borgarfulltrúi Alexandra Briem. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Nú skynja maður umræðan að þann veg að Reykjavíkurborg telji einhvern veginn að tilboð sitt 90.000 króna launahækkun yfir samningstíman sé bara nóg, það sé bara gott, það sé ásættanlegt og að það þurfi ekkert meir og að það hafi verið það sem var samið í honum svokallaða lífskjara samningi og að þar liggi línurnar og að það einhvern veginn eigi bara ekkert að hrófla við því. Þannig skynja ég það sem að kemur fram í þessu umræðum og svo ég vitni í formann Eflingar sem að bendir einmitt á mikilvægi þess lýðræðislega ferlis sem að snýst að félagar komi sjálfir að sinni samningsgerð en hún segir í nýlegu viðtali með leyfi forseta: Félagsmenn mínir sem starfa hjá borginni hafa sjálfstæðan samningsrétt. Það er grundvallaratriði í samfélagsgerðin okkar að fólk fái sjálft að smíða kröfugerð og koma að öllum samningaviðræðum við sína atvinnurekendur. Það er sjúklega ólýðræðislegt og sjokkerandi að verða vitni að því að fólk ætla að stilla félagsmönnum Eflingar upp sem einhverjum svikurum við lífskjara samningin. Tilvitnun lýkur.
Það er auðvitað gríðarlega mikilvægt að við virðum raddir starfsfólksins og félagsmenn Eflingar og hlustum á þær. Og ég átta mig ekki alveg á þessari orðræðu af hverju við erum að gera lítið úr þessum röddum, af hverju það er einhvern veginn okkar að koma fram og vera einhvern veginn svona, já, herðu, það var samið þessa 90.000 króna hækkun, hún á bara einhvern veginn að vera nóg og við erum bara einhvern veginn að sammælast að það hljóti að henta. Núna hefur komið fram, það er ekki nóg og mér finnst að umræðan eigi að snúast það hvernig við ætlum að bregðast við þessum kröfum láglaunafólk sem að benda á það að þetta er ekki nóg. Láglaunafólk sem að fara fram á leiðréttingu, láglaunafólk sem jafnvel að leigja hér í borginni að sligast undan háu húsnæðisverði og það hefur komið hér fram að meirihlutinn hefur talað að hann hafi endurreist verkamanna bústaðakerfið og á sínum tíma þegar það var lagt niður að þá höfum við 6.000 íbúðir út úr því kerfi í Reykjavíkurborg einnig saman. Og við vitum það að hér í borginni húsnæðisverð gríðarlega hátt og það spilar auðvitað inn í þegar þú ert láglaunamanneskja á gríðarlega lágum launum og þú ert á leigumarkaði, þú ert að reyna einhvern veginn að láta launin duga fyrir þessu öllu saman og mér finnst þetta auðvitað að vera eitthvað sem að skiptir hér máli. Þannig að ég vildi nefna það hér að það náttúrulega stenst í einhver skoðun að Reykjavíkurborg sé búin að endurreisa verkamanna bústaðakerfið eins og hún hefur oft nefnt hér og þar á fundum í borgarstjórn. Verkalýðsfélögin hrós skilið fyrir uppbygginguna og þó að Reykjavíkurborg komi einhverju leyti þar að þá það nú ekki vegna borgarinnar sem við sjáum þessa uppbyggingu hjá verkalýðsfélögum og þá fjöldin engri líkingu við þær tölur sem við sáum þegar verkamanna bústaðakerfið var hér við lýði. Þannig að svona tala það eins og allt sé í blóma dregur ekki upp rétta mynd af stöðinni og aðstæður fólks hér í borginni sem á lágum launum gríðarlega erfiðar og það var hér kallað eftir umræðu þessa stöðu og ég kallaði eftir svörum sem hefði verið gaman að fá svör við eins og með að leiðrétta laun kvennastétta, hvað það þýði. En ég bara kemst að því á einhvern hátt. Sanna Magdalena Mörtdóttir hefur lokið máli sínu og síðastur hefur óskað eftir að taka það máls. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætlaði að fyrst og fremst að fá þakka fyrir þessa ágætu umræðu og þá hvatningu sem felst í orðum margra borgarfulltrúa að samninganefndina nái saman og vil bara taka undir það. Ég vil líka þakka fyrir þá yfirferði yfir bætta starfsaðstæður til dæmis á leikskólum sem að formaður skóla- og frístundaráðs fór yfir hér. Þakka fyrir upprifjunin á því að þegar að raun kjararáð gekk fram að þjóðinni með að hækka laun alþingismanna og ráðherra að þá steig sá sem hér stendur og borgarstjórn fram gagnrýndi það en lét það ekki nægja heldur afþökkuðum við þessa hækkun og tengdum launin hér við almenna launaþróun eins og verkalýðshreyfingin gerði þá kröfu Þetta heyrist ekki oft vegna þess að við hömpum þessu ekki en þetta skiptir máli og ég velti í stundum fyrir mér hvað hefði nú gerst ef að Alþingi og ríkisstjórn hefði fylgt þessari sömu línu og borgarstjórn lagði. Var þetta ekki styttingu vinnuvikunar að þá vil ég að það koma alveg skýrt fram að það ekki bara fyrir skrifstofufólk eða þá sem starfa á skrifstofum eins og hér var sagt. Það einmitt það sem að samningarnir núna hafa gengið út á og útfæra þetta fyrir allt starfsfólk, bæði dagvinnufólkið og vaktavinnufólkið á öllum starfsstöðum og þess vegna þetta svo stórt mál, þess vegna þetta mál sem skiptir verulegu máli og mikið og mikilvægt innlegg í þessum kjarasamningum. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir spurði hvar það væri að finna að Efling ætla ekki að skrifa undir samninga ef að áður en það væri búið að klára útfærslu vaktavinnunnar. Það á glæru 13 í
kröfugerð Eflingar sem var kynnt hér á opnum fundi í Iðnó og á vefnum. Þar kemur alveg skýrt fram að Efling mun ekki skrifa undir samninga fyrr en að niðurstaðan fengin og samninganefnd Eflingar hefur fallist á hana. Þannig ég hafi það nú nokkurn veginn orðrétt eftir. Ég ætla ekki að gera þetta neinu aðalmáli hér, en þetta hefur einfallega verið hluti af þeirri stöðu sem við höfum verið í. Ég vil líka þakka fyrir borgarfulltrúnum fyrir að nefna endurreisn verkamannabústaðakerfisins. Ég alveg sammála því, ef ég skildi borgarfulltrúan rétt, að vandinn á húsnæðismarkaði væri ekki næstu því jafn mikill eða jafn stór ef að þetta kerfi hefði ekki verið slegið af aldamótin, og það þetta mjög mikilvægt að borgin hefur verið í farabróti þar eins og gagnvart styttingu vinnuvikunar að vinna þétt með verkalýðshreyfingunni í að byggja leiguíbúðir sem eru öruggar á viðráðanlegu verði fyrir vinnandi fólk og við komum bæði beint að lagasetningun ásamt ASÍ, við komum að því að gera viljayfirlýsingu á 100 ára afmæli ASÍ 12. mars 2016 og núna í verki alla borg þar sem verið að byggja íbúðir sem að sumar flutt inn í, margar verið tilbúnar á þessu ári og hinu næsta, og við munum að sjálfsögðu halda áfram. Varðandi leiðréttingu launa kvennastétta þá það eitthvað sem að meirihlutinn stendur fyrir. Á síðasta kjörtímabili náði það meðal annars til leikskólakennara sem í 2 samningum fengu hækkanir þannig að þeir komast á par við aðrar háskólastéttir. Það alveg rétt að minni yfirvinna á leikskólum heldur en víða annar staðar, en þetta var enga síður alveg risastórt skref og dæmi það hvað felst í leiðréttingu á launum kvennastétta. Á mínu fyrsta degi í embætti, að því að hér spurt, að þá voru settar inn sérstakar álagsgreiðslur á leikskólum sem eru enn við lýði. Það dæmi leiðréttingu á launum kvennastétta. Og svo skulum við spyrja leikslokum hvað varðar þá samningar sem nú standa yfir, en þetta vandleist og það þarf vilja til þess að finna nýja nálgun og nýja leiðir á þessum tímapunkti og ég vonast til þess að þær leiðir finnist í góðu samtali milli samninganefndana sem fundu í dag og funda aftur á morgun. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið máli sínu og þá óskað eftir að veita andsvar í ræðu hans. Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur, ég spurði ekki með vinnuhópinn, heldur var að benda á stöðuna með það að Efling hafi ekki verið í verkfalli út af stöðunni með vinnuhópinn. Með verkamannabústaðakerfi þá tek ég að sjálfsögðu undir að það sé hræðilegt að það hafi verið lagt af og mikil synd og vildi samt benda á að borgin hefur ekki verið núna að standa sig í því að koma til móts við þarfir láglaunahópa á húsnæðismarkaði og þetta staðan sem að blasir við mörgum í láglaunastörfum núna í borginni sem að þurfa að vera að greiða meðal annars fyrir leigu á lægstu launum. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Dagur Bjargeirsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara vona að þetta hafi komist til skila, hvernig þetta ratar inn í umræðuna. Það eru mörg stéttarfélög sem að hafa sagt að vildu sjá til lands varðandi styttingu vinnuvikuna og útfærslu hennar áður en skrifa undir samninga og Efling ekkert eitt það. Og kannski ekki óeðlilegt heldur en mikilvægt kannski átta sig á þessu samhengi við boðun verkfallsins. Varðandi húsnæðismálin að þá höfum við verið í grettistaki á undanförnum árum við að fjölga leigu- og búseturéttaríbúðum. Í heild hafa farið af stað tvöfalt fleiri íbúðir fyrir ólíka hópa, tvöfalt fleiri heldur en þeirra stóra Breiðholtsátakið átti sér stað. Það var 1250 íbúðir, nú þetta yfir 2500. Hluta því fyrir vinnandi fólk
1000 íbúðir í samvinnu við verkalýðshreyfinguna, en líka stúdentaíbúðir, íbúðir fyrir aldraða, búseturéttar íbúðir og síðast en ekki síst félagslegar íbúðir á vegum Reykjavíkurborgar sem við fjölga á hverju einasta ári undanfarin ár og ekki vanþörf á. Ég tek undir það. Ég held að við séum sammála það, en mér finnst stundum lítið talað það sem í farvegi og ég held að fólk sjáu þó og muni sjá enn betur á næstu misserum jákvæð áhrif þessara aðgerða á húsnæðismarkaðinn og húsnæðisöryggi alls venjulegs vinnandi fólks. Borgarstjóri Davíð B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvara öðru sinni, Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarstjóri. Forseti og borgarstjórn og áheyrendur, bara svo það sé alveg skýrt að því fóru yfir margt áðan í ræðu minni, þá kom fram í yfirlýsingu frá Eflingu á vefsíðu þeirra 7. febrúar 2020 með leyfi forseta varðandi vinnuhóp. Samninganefnd Eflingar mun að sjálfsögðu íhuga að fresta verkfallsaðgerðum ef borgin sýnir að vilji sé til að mynda raunverulegan umræðu grundvöll þau lykilatriði sem kjaradeilan snýst umfram allt, sérstaka kjaraleiðréttingu láglauna fólks, tilvitnun lýkur. Hér erum við á opnum fundi þar sem að einstaklingar geta fylgst með okkur og ég hefði óskað að hér hefði við sent út skilaboð að við varum tilbúin til þess að mæta þessum eðlilegum kröfum. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá hafa fleiri ekki hvatt sér hljóðs undir þessum lið og er umræðu lokið. Er þá gengið til næsta dagskrárliðar sem er dagskrá 2, umræðum Elliðaárdalinn að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Til máls tekur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér samankomin til að ræða málefni Elliðaárdalsins sem er stærsta og merkilegasta náttúruperla á öllu höfuðborgarsvæðinu. Þetta svæði er eitt af því sem að við flest hrósum okkur af að hafa hér innan borgarmarkana þegar við hittum útlendinga. Hér sé lagsveið á og hér sé hægt að ganga í friðsælu umhverfi í miðri borg. Elliðaárnar sem stundum sker okkur í austur og vestur og við höfum heyrt oftar og oftar að fólk er að fjarlægast milli. Áin sem að sker sundur borgina og aðskilur í austur og vestur hluta samkvæmt skilgreiningunum austan Elliðaára er líka hjarta og slagæð sem við njótum að fara gangandi, hjólandi, í stangveiði, með hesta, hjólhesta eða annað. Það skýtur skökku við að við þurfum að vera hér að deila mál varðandi Elliðaárdalinn. Hér ættu allir 23 borgarfulltrúar að standa vörð Elliðaárdalinn. Hér ætti Reykjavíkurborg að vera með þann skjöld sem í skjaldarmerki borgarinnar í að verja grænu perlunar okkar. Ekki að sækja með sérkennilegum hætti inn á þessi helguvíi eins og dæmin er Við sjáum að í öðrum borgum, þar sem að oft hefur verið erfitt, hafa borgirnar og borgarfulltrúarnir passað upp á grænu svæðin. Ég nefni sér dæmi Central Park sem er frægt dæmi vegna þess að í háborg kapitalismans, New York, þá hefur oft verið freistandi að byggja svo svona eitt hús, eitt skála, eða kannski eina blokk inn í Central Park. En í 200 ára sögu garðsins þá hefur enginn gert það. Meira segja í kreppunum miklu þegar að heimilislausum fjölgaði mjög í garðinum. Þeir voru að búa í garðinum, þannig að það voru ekki annað að hafa. Þá var ekki farið í að leggja garðin undir blokkir eða byggingar. Hvað þá að fara með atvinnustarfsemi þar inn án útboðs eða auglýsingar.
En það það sem við erum að horfast í augu við hér. Deiliskipulag sem hefur valdið miklum deilum. Deiliskipulag þar sem að fleiri en einn aðili á að fara inn með atvinnuuppbyggingu. Í algjörri andstöðu við hollvinasamtök Elliðaárdalsins og þúsundur íbúa hafa þegar óskað eftir því að fá að kjósa þetta mál. Það stundur sagt að sjaldan sé ein báran stök og við höfum nú séð það hérna á Faxaflóa undanfarið að það getur verið þannig. En við erum ekki hér síst vegna þess að við þurfum að verja grænusvæðin. Og þegar við byrjum að leyfa eitt hertekisvæði, eina lóð, 2 eða 3 eða 4, þá komið fordæmi ekki bara fyrir Elliðaárdalinn, að það verið sótt á honum beggja veginn Elliðaá, heldur líka Laugardalinn. Á aðalskipulagi gert ráð fyrir því að það verði fjölbýlishús, einmitt við Suðurlandsbraut við Laugardalinn og við höfum séð hvernig hefur verið gengið á náttúruna víðar, bæði við Ósa Elliðaá, þar sem á að koma mikil landfylling og í Skerjafirði. Þannig að við sem eru hér að ræða þessi mál í dag, við eigum að taka skjöldin í skjaldarmerki Reykjavíkurborgar og verja Elliðaárdalinn. Árás á hann nú árás á grænu svæðin. Það sérstakt að sá meirihluti sem að talar fyrir útiveru og því að ganga og svo framvegis grænum gildum skuli einmitt vilja fara þá að leggja hluta af Elliðaárdalnum undir atvinnuhúsnæði, atvinnuuppbyggingu. Án auglýsingar og útboðs, án þess að rekstraráætlanir liggja fyrir eða fjármögnun. Það eina sem við vitum það að þarna verið að ganga á þessi svæði og borgin þarf að kosta til mörg 100 milljónum bara til að menn geti tengt húsnæðið við veitukerfi borgarinnar, mörg 100 milljónir. Elliðaárdalurinn stolt okkar Reykvíkinga, stolt höfuðborgarsvæðisins, stolt Íslendinga. Við eigum bara að standa vörð hann og að lágmarki, algjöru lágmarki að leyfa íbúum að kjósa þetta. Nú við höfum séð að íbúar hafa látið í sér heyra, hollvinasamtökin hafa staðið í lappirnar og þessi mörgu hagsmunaaðilar sem þarna eru, hestamenn, stangveiðimenn og fleiri hafa miklar áhyggjur af þessu. Og enn ekki of seint að stoppa, þó að þessi búið að samþykkja deiliskipulag, þá ekki búið að afhenda land borgarinnar til rekstraraðila, það ekki búið að úthluta lóðum þó svo að vilyrðið hafi verið gefið. Vilyrðið bara forgangur eða lofvörð, lofvörðum að einhver gangi fyrir, en það ekki búið að deila út þessum lóðum. Þannig að mín skilaboð til borgarstjórnar hér í dag gefum náttúrunni þann vafa, veitum henni þann vafa sem að hún á skilið, sem oft talað á tyllidögum, sem margir Reykvíkingar tala að við að gera varðandi hálendisþjóðgarð. Látum náttúruna hér í höfuðborginni njóta vafans, stöldrum við og hlustum á þá íbúa sem að vara við. Það ekki auðvelt að þurfa að stofna til undirskriftasöfnunar upp á 18.000 undirskriftir með rafrænum hætti eins og Reykjavíkurborg stillir upp. Það væri miklu betra að við myndum bara samþykkja það eins og við lögðum hérna til fyrr, að það yrði bara kosningu málið. Án þess að íbúarnir þyrftu að fara hér hús úr húsi eða með rafrænum hætti að fá undirskriftir. Ég held að væri bara fallegu bragur, því að við erum ósammála margt. Það væri fallegu bragur á því að við gætum verið sammála það að verja þessa náttúru sem við erum með hérna innan höfuðborgarinnar. Og það nú mín brýning til ykkar hér, en svo bara vonaðist ég eftir góðum umræðum, efast ekki það að fulltrúar meirihlutans verði hérna með náttúrun og okkur í liði. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Pavel. Já, forseti biðst afsökunar, þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta bæjar og borgarstjórn. Ég mikill náttúruunnandi eins og ég held að flestir séu hérna, en það vill svo til og það veit borgarfulltrúin að í aðalskipulagi Reykjavíkur gert ráð fyrir þarna upp á Stekkjabakkanum sem allar raskað land fyrir grænni atvinnustarfsemi. Og í því samhengi hefur það verið nefnt að Garðheimar
það frábæra fyrirtæki að það seti sig niður þarna upp á bakkanum, færi sig þá set, í rauninni 200-300 metra, kannski 500 metra og þetta hefur rætt og mig langar að heyra það frá borgarfulltrúanum hvort að hann telji að það sé útilokað að það fyrirtæki fá að setja sig þar niður. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og þá svara ansvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson biður mig að gefa Garðheimum sérstaka einkunn. Það er einmitt ekki okkar hlutverk að vera að handpikka hér einhver fyrirtæki sem að séu þóknanlega eða ekki þóknanlega að fara inn á grænu svæðin. Það hefði mér miklu heppilegra að fara þá leið sem var boðuð þegar að starfshópur framtíð Elliðaárdals skila af sér hér fyrir nokkrum árum síðan að skilgreina þennan þróunar hluta sem hluta af garðinum. Það hefði verið heppilegra og fara eftir þeim hugmyndum að þetta væri fordýri garðsins í stað þess að fara að handvelja atvinnufyrirtæki hér inn á svæði án þess að auglýsa eða hafa útboð. Ég held að sá bragur væri bestur. Horfa á hvað getum við gert fyrir Elliðaárdalinn. Hvernig getur þetta svæði þjónað Elliðaárdalnum frekar heldur en ákveðnum fyrirtækjum. Þó að mér þykir vænt Garðheim og önnur fyrirtæki, þá er okkar markmið hér með þessari umræðu að velta fyrir okkur hvað getum við gert til þess að efla og styrkja Elliðaárdalinn en ekki einstök fyrirtæki. Og þetta svæði er alveg kjörið til þess að styrkja Elliðaárdalinn. Og það er það sem við viljum gera í staðinn fyrir að veikja hann með því að koma inn með 1000 fermetra af atvinnuhúsnæði. Við eigum að hafa þetta sem fordýri Elliðaárdalsins en ekki eitthvað forval þar sem við veljum einhver sérstök fyrirtæki til að fá að byggja upp steinsteypu í Elliðaárdalnum. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari á næstur á mælendaskrá það Pavel Bartošek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég ætla að þakka bara fyrir þessu umræðu. Alltaf gaman að ræða Elliðaárdalinn og ætla þess að fara í gegnum smá glæru sýningu. En ef við byrjum þá bara og ég fyrir bara næstu mynd, af því að ég fær þessi myndir út úr nýju deiliskipulagi sem stendur til að auglýsa og vonandi síðan samþykkja seinna á þessu ári einmitt Elliðaárdalinn, þar sem við á mínum mati lyftum okkur töluvert upp. En ég ætla bara að fara í smá ferðalag og ég ætla að hefja ferðina hjá Árbæjarlaug. Við ætlum að vera klædd eftir veðri, glansandi upplýst og skær í myrkri, einhvers konar diskófötum. Við ætlum að koma okkur fyrir hjá vel upplýstum æfingavelli með gervigrasi sem er flóðlýstur og bjartur og svo hlaupum við af stað. Fyrsta hlutan hlaupum eftir jafnsléttu í sæmilegu myrkri. Fram hjá hesthúsum, reiðhöllum og reiðvöllum. Við beigjum til hægri og þerum ána við brú. Brú sem er komin til ára sinna og hendar kannski ekki öllum vegfarendum í dag. Hún er steypt og með tröppum á báðum endum. Síðan hlaupum upp brekku eftir upplýstum stíl í átt að Fellahverfi. Frá því að brekkan byrjar að taka í má telja 8 lampa upp á topp. Þar getum við náð andanum og náð púlsunum niður. Og nú er þetta að spretta þessu spori. Í kjarrinu á hægri hönd má greina frisbee golfvöll. Efra Breiðholtið á vinstri hönd. Við tökum krappa, beygju fram hjá Fella Hólakirkju. Og svo 4 kilometer sjáum við aftur Bjarmann frá Árbæjarlauginni á okkar hægri hönd. Við hlaupum nú með Elliðaárdalinn á hægri hönd. Gróðurfar hefur breyst, kjarrið hefur breyst í tré og segjum á vatnagróður einkenni svæðið. Okkur er bannað veiða án leyfis á nokkrum tungumálum. Við segjum upp í Stöðlón og Árbæjarstífluna. Við stoppum stutt hjá Vatnsposti og seðjum Þórstan. Við hlaupum nú undir Höfðabakkabrúna og höldum áfram ferð okkar í neðri hluta dalsins. Hér bara líta fallega fossa, þéttan skó má sjá handan fljótsins. Dalurinn er vel upplýstur og hægt að sjá langa leið fram fyrir sig. Já, það er gaman fyrir mig því það er oftast fleiri fyrir framan mig heldur en fyrir aftan mig.
Vinstra megin eru stökkosmæri hús og einu stað má rekast á kanjunur. Svona höldum við áfram, komum við að Breiðholtsbrautinni og einu að fáu göngu og hjóla hringdorkum landsins sem það er að finna. Og hér endar árleið og sólarleið hefst, en það eru ný nöfn á stígum sem samgönguskipulags hefur nýlega samþykkt. Við hlaupum svo yfir Hitaveitustokksbrúna, framhjá Veiðihúsi, framhjá húsinu sem minnir mig á Pink Floyd-plötuna Animals á 1977. Ég var stundum til í að festa grís þarna á, sem myndi glæða borgarlífi lífi. Kannski legg ég það fram á mínu seinasta fundir í borgarstjórn. Það verður einhvern tíma kannski gert, kannski verður því að vísa til umsagnar verkefnisstjóra eða eitthvað svona álíka. Það menn vilja taka sturlaðar tillögur og geyma þær í smá stund. En við höldum svo áfram, framhjá húsum sem tengja Orkusjóð Íslands og munu bráðum vonandi nýsa nýtt og endurbætt tækni og sögursafn. Upp rafstöðveginn framhjá Árbæjarsafninu, undir Höfðabakkana 9 og svo endað í heitapottunum í Árbæjarlauginni. Ferðalagið sem við höfum lokið er ein þekktasta göngu og hlaupa leið í Reykjavík. Þetta er hringurinn í kringum Elliðaárdalinn sem hlaupin er oft í vetrarhlaupum sem kenndur við Powerade og svo við önnur tækifæri. Og það sem að mínum mati gerir dalinn einstakan er þetta samspil. Dalurinn er almenningsgarður, það sem við náttúrulega og hið manngerða kallast á. Í jaðri dalsins má finna sundlaug, fótboltavelli, söfn, skíðabrekku. Já, samspil hins náttúrulega og hins manngerða. Og þetta er eiginlega það sem við ætlum að styrkja í hinu nýgerða deiliskipulagi sem nú mun fara í auglýsingu og vonandi verið samþykkt síðar á árinu. Tökum bakst næstu glæru. Það er ekki gert ráð fyrir neinni uppbyggingu í dalnum, kannski að það vera nýmannvirki, fyrir utan það til stendur að það er heimilt fyrir því að stækka svæði þá orkuveitunar til þess að búa þar til nýtt tækni og sögusafn. En það var anstöklega þá stendur líka til að bæta göng- og hjólastigakerfi í dalnum til þess að fleiri geti þá notið dalsins á þann hátt sem er best að njóta, sem er gangandi eða hjólandi. Og sérstaklega þá eru þar heimildir settar inn til þess að fjölga töluvert þverunum, það sé að brúm, yfir Elliðaárdalnar. Margar þeirra tengjast inn nýja stóra og flotta hjólastig sem mun þá leggja alla leið yfir dalinn og er núna komin upp á Höfðabakkabrúnni en mun svo halda áfram. En svo líka fleiri þeranir til dæmis nálægt stíflinu og fleiri stöðum sem munu nýtast betur og vera meir í takt við svona þarfir kannski nútímafólksins, að því að þó að hinar þeranir hafi sína kosti þá er líka gott að allir vegfarendur getur komist yfir. Og ef við lítum svo á næstu glæru, þá er þar mynd af hverfisvernd, fyrir það er nýri hverfisvernd í Elliðaárdalnum. Það farið yfir nokkra mögulega valkost og valinn sá næst mesti. Það er að segja að það er ákveðið að hverfisvernda allt svæði innan stígana í Elliðaárdalnum og það þótti gott vegna þess að það var töluleg stækkun en fótti líka í sér svona ákveðna skýra afmörkun, þannig að það var ljóst nokkuð einn hvar það er sem við værum að hverfisvernda og gulasvæði þarna er hverfisvernd bygginga. Þannig að tilstendur að verja þessa byggð sem þar er, þó reyndar tekið fram að toppstöðin sé víkjandi, þess að segja að það er mögulegt að hún fari en auðvitað eru ennþá skiptar og skemmtilega skoðun á því hvað væri best að gera við það hús. Og þetta gefst örugglega tækifæri til að ræða enn frekar í þessu auglýsingaferli sem er að fara í gang og þeirri umræðu sem því fylgir. Á lokum vil ég ávarpa eitt sem oft hefur verið nefnt í þessari umræðu, þess að þegar menn hafa í einhver skilningi reynt að taka umræðuna á annað plan í bæði bókstaflegri og bókstaflegri merkingu, þess að færa umræðuna aðeins ofar upp í Stekkjarbakka sem hefur ekki verið hluti af þessum skilgreinda Elliðaárdal í þessari mynd, en er auðvitað mendur í þeirri umræðu og það má skilja það sem svo, auðvitað hafa allar framkvæmdir í jaðri dalsins, hugsanlega einhver áhrif á staðstemmina eða það upplýs sem þar fer fram. Og það er hafin undirskriftasöfnun sem hefur hrindað stað gegn því skipulagi sem samþykkt hefur verið og gerir ráð fyrir grænni starfsemi í stað þessari tvöföldu fyrir akbrautar sem þar átt að vera áður. Ég skil auðvitað vel þau sjónarmið sem þar liggja að baki og ég mun ekki láta stakt vont orð falla þá borga sem nýta sér sín tækifæri til að koma sínum skoðunum á framfæri í þessu máli öðrum. En mitt heildarmat liggur auðvitað fyrir og hefur birst í atkvæðagreiðslu til dæmis hér í borgarstjórn og á vettvangi fagráða.
Ég held að þessi græna starfsemi sem fyrir ofan Elliðaárdalinn geti vel styrkt hann, rétt eins og Árbæjarlaugin gerði og rétt eins og önnur starfsemi í aðri Dalasins hefur haft jákvæð áhrif á heildarupplifun af honum. Þannig að það er spennandi tíma framundan með þessu deiliskipulagi sem felur í sér umfangsmikla borgarfriðun eða hverfisvernd og vonandi við getum allavega nátt saman þann þátt og að sé skiljanlegt hugsanlega að menn geti verið ósáttur einhverja aðra þætti uppbyggingar í bænum hér að þar. Og ég ætla að fá að lesa hér upp bókun með leyfi forseta sem svohljóðandi: Þökk umræðum Elliðaárdalinn. Til stendur að auglýsa nýtt deiliskipulag fyrir dalinn sem festir í sessi stöðu hans sem borgargarðs. Vernd og varðveita á náttúrufar í dalinum leið og tækifæri til útivist að batna enn frekar. Ekki gert ráð fyrir nýjum byggingu á svæðinu nema á rafstöðu svæðinu og þá aðallega í tengslu við mögulega sögu og tæknisýningu. Endurbætt síðakerfi mun fjölga fjölbreyttum göng- og hjólaleiðum og bæti þannig möguleika borgarbúa til að njóta dalsins á umhverfisvænan hátt. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita ansvar og það eru borgarfulltrúar Marta Guðjónsdóttir og borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds og fyrst Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúa Pavel Bartošek fyrir þessa fallegu glærusýningu. Ég vildi að máli væri svo einfalt eins og það var látið veðri vaka að það væri hér með þessari fallegu sýningu sem við fengum öll að sjá. Hér talað að það sé einungis fyrirhugað að byggja einhvers konar sögusafn við rafveitustöðina en það stendur til að byggja á fleiri stöðum, stendur ekki til að byggja í Víðidalnum, ég veit ekki betur. Síðan talað að það er hverfisvernda allan dalinn, það ekki það sama og friðlýsing. Því að við vitum það að friðlýsing hún byggir á náttúruverndarlögum og unnin í samráði við umhverfisráðuneytið. En það rétt að borgarfulltrúar tali svolítið skýrt þegar þeir eru að tala að dalurinn sé friðlýstur. Hann ekki friðlýstur. Hverfisvernd og friðlýsing ekki það sama. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og þá svara ansvari borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, ég þakka borgarfulltrúum fyrir hennar ansvar. Þetta náttúrulega alltaf skilgreindandi. Víðidalurinn hefur í þessar afmörkun ekki verið samt hluti af því skipulagi, það gildir bara annað skipulag utan þau mörk. Þannig að þegar ég ávarpaði hér, þá ávarpaði ég það sem hefur verið, þær byggingar sem fyrir það að heimildir mögulega að reisa og þær breytingar sem heimildir að gera innan þeirra afmörkunar sem stendur til að nýta þetta deiliskipulag fyrir Elliðaárdalinn falli undir. Og varðandi hitt sem friðlýsing og ekki friðlýsing, þá rétt að hér talað svokallað hverfisvernd. Friðlýsing hugtak sem á þá við þegar ríkið kemur að því að friðlýsa hluti og það auðvitað ýmsar skoðanir á því hvort að ríkið sé betur til þess fallið að standa friðlýsingu með sveitarfélög. Það enda dálítið merkilegt hvað í einni og sömu umræðum, eða ekki einni og sömu umræðum, heldur sama fólki getur stundum haft á skoðun til dæmis á hálendi að þar sé algjörlega ómögulegt að ríkið komi að því að friðlýsa hluti en í borginni þá sé það einmitt ríkið sem ætti að taka það sér en ekki hinn. En ég skilu þetta vel munin en ég tel hins vegar að góð hverfisvernd eins og felist hér í deiliskipulagi geti verið ekki síðri og jafnvel betri leið til að standa vörð þá einhver leyti manngerðu náttúru sem þarna á sér stað. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og veita þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, dæmin sanna sig, hverfisverndin hún ekki að vernda Elliðaárdalinn. Hverfisverndin að skila okkur því að við fáum þarna risavaxnar, tröllauknar byggingar við Stekkjarbakka. Það það sem hverfisvernd meirihlutans í Reykjavík hefur gert að verkum. Þess vegna friðlýsing samkvæmt náttúruminjalögum nauðsynleg. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá svara ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Já, bestu þakkir, það náttúrulega liggur auðvitað fyrir að
hverfisverndin heldur það sem henni er lagt til að hún verði sett á. Svæði sem Marta Guðsdóttir nefndir var ekki hverfisverndað, þar var fyrirhugað að setja tvöfaldan akveg, þannig að það er svona í því einhver hluti liggi munurinn. Þar sem hverfisvernd er að ræða þá að sjálfsögðu heldur hún. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartošek lokið við að svara ansvari öðru sinni og þá veitir ansvar Eyþór Laxdal Arnars, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, borgarfulltrúi Pavel Bartošek lætur eins og Stekkjabakkinn sé einhvers staðar langt í burtu frá Elliðaárdalnum, svona einhvers staðar uppi í jaðri og kanti, en hefur verið í allavega 2 niðurstöðum talin vera framtíðar hluti Elliðaárdals. Það var gerður starfshópur 2013 og síðan skýrsla 2016 þar sem við sjáum að þessi hluti er innan Elliðaárdalsins. Starfshópurinn 2013 var skipaður og segir hér með leyfi forseta í frétt Ríkisútvarpsins frá 15. febrúar 2013 með leyfi forseta: stefnt er að því að stofna sérstakan borgargarð í Elliðaárdal. Dalurinn fengi því ákveðna vernd og yrði þar ekki heimilt að reisa þar íbúðabyggð. Fleiri garðar í borginni getur fylgt á eftir. Borgarstjóri skipaði starfshóp fyrir nokkru til að kanna möguleikann á því að dalurinn yrði gerður að þjóðgarði. Allt frá Ósum Elliðaár upp Elliðaárdal, Víðidalur, umhverfi Rauðhól og Elliðavatns ásamt Heiðmörk var til skoðunar. Niðurstaða starfshópsins var kynnt borgarráð á dögunum. Hópurinn leggur til að Heiðmörk verði tekin út. Horfið verið frá hugmyndum í þjóðgarð og skoða því að stofna svokallaðan borgargarð. Og tilvitnun lýkur, en síðan kemur hérna í lok fréttarinnar með leyfi forseta: í dalnum eru þá aðeins leyfð opin græn svæði sem ekki verið ætluð til annarra nota. Friðun felur til dæmis í sér að ekki er hægt að skipuleggja íbúðabyggð eða verslunarkjarna á afmörkuðu skilgreindu svæði borgargarðsins. Tilvitnun lýkur. Þetta voru upphaflegu hugmyndirnar 2013. 2013 var sem sagt stefnt í að skoða að gera þjóðgarð sem myndi ná yfir miklu stærra svæði. Síðan var Heiðmörk tekin út. Síðan er Stekkjabakkinn tekin út af embættismönnum sviðsins. Starfshópurinn vildi hafa Stekkjabakkann innan þessa garðs. Alltaf er verið að skera af þessu. Og þegar menn hrósa sér af því að það var komið að þessu upphæfi, þá skulu þeir skoða hvert málið er að fara. Allt annan og verri farveg. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnars, borgarfulltrúi, lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Virðulegur forseti, ég þakka ansvarið. Ég vil árétta og vil nú meina að ég hafi ekki gert lítið úr nálægð Stekkjabakkans við Elliðaárdalinn. Ég tók það fram og kom hér að þolum umræðinu þó að samt er tekið samkvæmt þeirri skilgreiningu sem nú er í deiliskipulagi teljist ekki hluti, þannig ég vil meina að ég hafi nú gert þeim sjónarmiðum jafnvel töluvert þátt undir höfði. En síðan kemur borgarfulltrúi með ákveðna sögu það hvernig mörk dalsins hafi verið í einhverju skjali einhvern tímann áður, og ég þykist nú veita að það eru til aðrir hér sem þekkja þá sögu betur heldur en sá hér stendur, og hver veit nema að það mun einhver koma inn í þá umræðu og gera betur fyrir því. En niðurstaðan þrátt fyrir ýmsar hugmyndir á hinu og þessu stöðu var enga síður sú að taka Stekkjabarð ekki með inn í afmörkun svæðisins, þannig að hann telst ekki til Elliðaárdalsins eins og stendur í dag. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvar og veita þá ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnars, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, borgarfulltrúi Pavel Bartošek segir réttilega að það hefur í hugmyndir á ýmsum stigum að hafa Stekkjabakkasvæðið innan borgargarðsins, síðan hafi verið fallið frá því. Skýrasta dæmi er að finna á blaðsíðu 13 í skýrslu starfshóps framtíð Elliðaárdalsins, þar sem er þessi ágæta mynd frá 2016, þar sem að Stekkjabakkinn er klárlega innan garðsins. Þannig að það er nú ekki lengra síðan en við sáum Stekkjabakkann innan
garðsins. Síðan eru liðin örfá ár og við erum núna að horfa fram á það að það verði leyfð atvinnuuppbygging í garðinum. En ég vildi bara ítreka aftur þetta árið 2013, þá voru menn að tala að gera þetta þjóðgarði. Síðan var horfið frá því og talaði borgargarð. Síðan hann minnkaður og skorinn og svona pilsan skorinn í sneiðar. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil þakka forseta borgarstjórnar fyrir það að vera hér með myndirnar í glærusýningunni í lit. Það var ekki svo þegar borgarstjóri var hér eitt sinn að kynna hér stekkjabakkaverkefni þróunarreit þ 73. Þá var svarthvít mynd frá síðustöld á milli 1940 og 1950 sem átti að sýna fram á röskunum á svæðinu. En síðan þá nú liðin ansi mörg ár og mikil gróður búin að festa þarna rætur, en það hefur það verið markmiðið að hafa dalinn grænan. Nú, úr því að hér var verið að ræða garðheimareitin eða réttar sagt garðheima og þeirri fyrirspurn kasta fram hvort að það væri ekki almenn ánægja með það að fá græn fyrirtækin á svæði, þá ætla ég nú að benda á það sem að kannski fáir vita og lítið rætt af borginni, að ég hef setið kynningu þar sem að hefur komið í ljós að það er að koma allt upp í 750 íbúðir á garðheimareitin þegar garðheimar sjálfur eru farnir, þannig að við skulum átta okkur á því hver áform meirihlutans þarna upp í Breiðholti. Nú verið að smætta þetta hér niður í það að láta umræðuna alla fjalla bara stekkjabakkasvæði þar sem að verið að skipuleggja þessar atvinnulóðir með tilheyrandi bæði ljósmengun og raski fyrir íbúa og þá sem að nota dalinn. Það ekki laust við það að við þurfum að fara eins aftur í söguna, þó ekki svo langt aftur, einungis 4 ár, því að í apríl 2016 samþykkti borgarráð nýja stefnu þróun Elliðaárdalsins undir heitinu sjálfbær Elliðaárdalur. Minn ykkur á það að það sami meirihluti sem situr við stjórn nú eins og var þarna vorið 2016 að vísu. Nýr flokkur komin inn í samstarfi til að borgarstjóri og hans flokkur haldi völdum í borginni þrátt fyrir það að falli hverjum einustu kosningum, að þá var þessi vinna sett á stað sjálfbær Elliðaárdalur. Nú það eitthvað annað fyrirbæri sem að finna má, það græna borgin. Elliðaárdal segir í aðalskipulagi græna borgin: Elliðaárdalur 270 hektarar. Elliðaárdalur nær frá Elliðavatni vestur og norður að Elliðavogi. Hann dregur nafn sitt af Elliðaám sem hann renna. Elliðavogshraun þekur dalbotnin. Austan og norðan við dalinn eru hverfin Árbær og Höfðar, en sunnan og vestan við hann eru Heimar, Sogamýri, Fossvogur og Breiðholt. Elliðaárdalur eitt mest sótta útivistarsvæðið í borginni. Reykjavíkurborg keypti Elliðaárnar 1906 til vatnsaflsvirkjunar. Rafstöðin var reist 1920 og árið 1950 hóf Skógræktarfélag Reykjavíkur skógræktar- og uppgreiðslustarf í Hólmanum í samstarfi við borgina og rafmagnsveitu Reykjavíkur. Það starf hefur skilað víðfeðmum skógi og frjósumu lífríki gróðurs sem eitt helsta aðdráttarafl dalarins. Fuglalífi fjölskrúðugt í Elliðaárdal og þar hafa einnig fundist fornminjar. Elliðaárdalur skiptist í megindráttum í 2 hluta, ofan og neðan við Breiðholtsbraut sem þverar svæðið. Innan svæðisins eru hesthúsabyggðin í Víðidal, íþróttasvæði, ræktaður útivistarskógur, fjölbreytt starfsemi á jörðum dalsins, náttúrulegt umhverfi, skógargeirar og gott aðgengi gera svæðið eins ákjósanlegt til útiveruraunber vitni. Árnar og nánastu umhverfi þeirra, Blásteinshólmi og Árbokkar dimmu, falla undir hverfisvernd. Svæðið setur mjög mikið svip á ásýnd borgarinnar og eitt mikilvægasta andrými hennar.
Stefnt að afmörkun hverfisverndarsvæðisins fyrir Elliðaárnar og nánasta umhverfi þeirra í deiliskipulagi innan 3 ára frá samþykkt aðalskipulagsins. Meginstefna í skipulagi svæðisins að skapa jafnvægi á milli verndunar og nýtingu svæðisins til útivistar, tilvitnun lýkur forseti. Þetta var nú stefnan fyrir 4 árum. Það sem gerðist í millitíðinni fram til dagsins í dag, það það að Bíódómverkefninu sem einhver andlitslaus fjárfestir stendur að, var ekki hægt að finna stað í Laugardal. Fyrst átti að koma því þar niður. Það gerist síðan 2016-17 að það þurfti að finna því nýjan stað. Þá fór meirihlutin núverandi, á stað og réðst til inngöngu inn í Elliðaárdalinn, sem að eins og segir í þessari lýsingu frá borginni frá árinu 2016 stærsta náttúruperla Reykvíkinga. Hvað gerðist? Hvað að vera hér í Reykjavíkurborg? Andstaðan við verkefnið slík að það bylur á borgarstjóra sem framkvæmdastjóri borgarinnar og meirihlutanum öllum andmæla á hverjum einasta degi. Til þess að leita réttar síns, reyna að fá meirihlutan til þess að fara ofan að þessari stefnu, þá hefur Reykjavíkurborg samþykkt að heimila undirskriftasöfnun til þess að hægt sé að knýja á íbúakosningu. Þetta stríðið sem að borgarstjóri vill vera í á hverjum degi? Hér eru lausir kjarasamningar, hér verið að kljást við þá sem að búa í nágrenni Elliðaárdalsins og alla þá sem þykir vænt svæðið. Það verið að birta hér braggaskýrslur sem að var farið fram úr með alveg fram úr hófi. Það standa öll spjót á borgarstjóra. Svo skellt framan í andlitið á okkur, kjörnum fulltrúum og íbúum Reykjavíkur, sjáuði til ef að ekkert af þessum áformu verður, þá verður Reykjavíkurborg skaðabótaskyld. Hvaða rugl hér í gangi? Hvaða rugl hér í gangi? Og ég held að sé orðið tímabært að borgarstjóri svari fyrir það sem orðið almannarómur, hvort að þetta svæði hafi verið uppbót, kaupauki við annað svæði hér í borginni. Það hef ég heyrt, en get ekki selt að dýrarinn keypti það. Núna síðast í morgun birtist grein í Morgunblaðinu eftir mjög frægan og viðurkenndan innanhúsarkitekt, Rut Káradóttir, og hún spyr einfaldlega hvort að borgaryfirvöld ætla að fórna einhverju verðmætasta græna landi borgarinnar og ófyrirséðum fjármunum vegna skammsýni og hugmyndaleysis. Þetta góð spurning. Þetta snýst málið. Reykjavíkurborg og meirihlutinn hefur á engan hátt geta lagt mat á það eða gefið upp heildstæða sýn á það hvað þessar breytingar kosta útsvarsgreiðendur. Það búið að slá fram hugmyndunum 350 milljónir, 500 milljónir, þarna þarf að færa vatnslagnir, þarna þarf að byggja upp bílastæði, allt á kostnað útsvarsgreiðenda. Það reiknað með því að það þurfi 300 til 350.000 manns á ári að heimsækja þessa gróðurhvelfingu svo hún standi undir sér. Við erum að tala að íslenska þjóðin þarf öll að rúlla sér einu sinni í gegnum Bíódómið á ári til hún standi undir sér. Hvað haldið þið að þetta verði ekki til mikils ónæðis fyrir þá sem búi í dalnum? Og það svo á þennan hátt sem við ætlum að drekja Elliðaárdalnum? Í hjólalausu borginans dags? Í göngu borginans dags? Það þetta sem þið viljið? Vinstri grænir sita hér í þessu meirihluta. Vinstri grænir fara með umhverfisráðuneytið. Út af því hef ég lagt á það ríka áherslu að ríkið komi inn og stoppi meirihlutan í þessu máli og friðlýsi Elliðaárdalinn. Það eina sem hægt að gera í stöðunni,
eina sem hægt að gera í stöðunni, því eins og mátti sjá að þessari glærukynningu hjá borgarfulltrúanum Pavel Bartósek, að þá ekkert verið að falla frá þessum áformum þrátt fyrir mikil landmæli. Þrátt fyrir mikil landmæli. Og Elliðárdalurinn ekki einkamál Reykvíkinga, ekki frekar en Laugavegur og ekki frekar en flugvöllurinn í Vatnsmýrinni. Elliðárdalurinn í eign allra landsmanna. Þangað sækir fólk sem að koma heimsækja borgina. Þarna kemur fólk sem að heimsækja landið og ekki síst, þarna kemur fólk úr nágranna sveitarfélögum Reykjavíkur sem eiga meira segja landamerkja dalnum. Þetta svo mikil rosaleg frekja og yfirgangu forseti að manni verður orðavant. Ég vona að hollvinasamtök Elliðaárdalsins nái lögbundnum fjölda varðandi undirskriftir svo hér sé hægt að knýja á íbúakosningu og hrinda þessum áformum þessa meirihluta. Ég les bókuna eftir forseti. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu næst á mælendaskrá eða Þórdís Pálsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, frekar gamaldags með mús hérna. Þær risabyggingar sem að reisa á Elliðaárdalnum munu ganga á fallegt og friðsælt náttúrusvæði. Náttúrusvæði sem allir vilja geta notið. Án þess að þarna séu svona stórar byggingar, stærðarinnar bílastæði, bara galið. Að reisa 45.000 fermetra út úr hött, út úr kú, af hverju ekki bara lítið kaffhús fyrir notendur dalsins, ekki ferðamannarútur í miklu magni. Að bæta göngu og hjólaleiðir auðvitað alveg frábært. Verður þetta ekki bara enn eitt klúðrið, allt raskið í náttúrunni. Hvergi mega vera grænsvæði. Þessi áætlun mjög svo umdeild og held ég að meirihluti þeirra sem styðja hana búi vestan Kringlumýrarbrautar. En hver tilgangurinn? Ekki undarlegt að fólk spyrji sig þeirra spurningar miðað við þann óheiðarleika meirihlutans að undanförnu. Sá óheiðarleiki felst meðal annars til dæmis í að meirihlutinn segir að dalurinn sé friðlýstur en staðreyndin sú að hverfisvernd í deiliskipulagi ekki friðlýsing. Friðlýsing byggir á náttúruverndarlögum og unnin í samvinnu við umhverfisráðuneyti. Þá dettur mann í huga að tilgangur sé að kaffara íbúa úthverfana í bílum því þeir vilja ekki allir taka upp bíllausan lífstíl og eyðileggja einnig að stórum hluta græn svæði sem fólk notar til að njóta náttúrunnar. Þessi meirihluti má ekki sjá neitt grænt öðru svona leggja til að það veri byggt á þeim. Landvernd, Umhverfisstofnun og hollvinasamtök Elliðaárdalsins hafa lagst öll sem eitt gegn þessum áformum en það ekki hlustað frekar en í öðrum málum. Margir íbúar nágranna sveitarfélagana vildu svo gjarnan hafa eitthvað þetta að segja þar sem þeir nota dalinn til útivistar. Það ekki bara Reykvíkingar sem að fara þarna og hafa það huggulegt, það líka íbúar nágranna sveitarfélagana. Skora á ykkur að endurskoða þessi áform. Þá hefur Þórdís Pálsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti, borgarstjórn og tilheyrendur. Ég kem hér upp undir umræðum Elliðaárdalinn. Fyrirhugað deiliskipulag fyrir reit þ 73 hefur leitt til undirskriftarsöfnunar þar sem íbúar óska eftir því að fá að eiga aðkomu með því að kjósa málið. Ég vil í byrjun árétta að það sem ég segi hér á eftir má ekki túlka sem tilraun til þess að leggja stein í götu þeirra aðila sem fengið hafa vilyrði fyrir lóðaúthlutunum vegna fyrirtækjareksturs á umræddum reit. Mér sem fulltrúi minnihluta hins vegar skylt að gera athugasemd og vekja athygli á nokkrum atriðum. Í fyrsta lagi eru líkur með því að yfirstandandi undirskriftasöfnun
munur sýna fram á vilja fjölda íbúa til þess að kjósa málið og þá hafa hollvinasamtök dalsins lýst sig mótfallin hugmyndum sem og stærstu náttúruverndarsamtök Íslands, Landvernd. Í öðru lagi tel ég að strax í upphafi hefði átt að skilyrða vilyrði fyrir úthlutun á lóð og skipulagsvinnu í kringum mannvirkið Bíódóm við það að lögð yrði fram fullnægjandi staðfesting á fyrirhugaðri fjármögnun. Hún liggur hins vegar ekki fyrir. Í þriðja lagi vantar fyrirvara lagnir og annan tilfallandi kostnað sem kann að falla á borgina eins og oft gerist. Sanngjarnt að ákveðnir rekstraraðilar fái óbeinan fjárstuðning frá borginni umfram aðra eins og hér gæti orðið? Hver eru rökin með því? Lagnir leiða mig síðan að fjórða punktinum sem að stofnanir eins og skipulagsstofnun og umhverfisstofnun hafa fengið málið til sín og gert athugasemdir, en einhverjum þeirra hefur ekki verið svarað. Til dæmis að fyrirkomulag lagna liggi ekki fyrir. Í 5. lagi vil ég nefna að gerðar hafa verið athugasemdir við umhirðu í dalnum en ekki brugðust við. Til dæmis vegna göngubrúar yfir Elliðaár í nágrenni við Reiðhöllina í Víðidal sem nefndir var hér áðan. Í 7. lagi vil ég varpa fram kostnaðarminni og umhverfisvænni hugmyndum. Í Kjarnarskógi á Akureyri má til dæmis finna vel heppnuð, umhverfisvæn og aðlaðandi mannvirki sem eru ætluð fyrir útivist. Blakvellir, útigrill og heit útivaðlög fyrir börn gætu uppfyllt markmið aukna aðsókn með minna raski. Með leyfi forseta vil ég síðan lesa upp bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins frá því þegar máli var í umfjöllun borgarráðs árið 2016, en hún á enn vel við. Borgarráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja að vilyrði fyrir lóð fyrir Bíódóm við Stekkjarbakka þurfi að meðhöndlast af mikilli varkárni gagnvart umhverfinu því margt getur komið upp á í því ferli sem framundan er. Ótalmörg skilyrði þarf til að uppfylla til þess að þessi viðkvæmi staður getur komið til greina. Vinna þarf deiluskipulag fyrir staðinn þar sem ströng skilyrði vegna mögulega ljósmengunar verða sett og taka þarf tillit til samkeppni sjónarmiða við að lóða úthlutun verði af henni. Nú þegar nálgast fjöldi þeirra sem hafa skrifað undir í áðurnefndri undirskriftasöfnun 10% kosningabæra íbúa í Reykjavík. Það er talsverður fjöldi og ég man ekki eftir að áður, að minnsta kosti ekki í minni tíð, hafi svo margir með skýrum hætti óskað eftir því að hafa eitthvað að segja skipulagsmál. Hér þarf því að leggja við hlustir og vanda næstu skref. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Þá hefur Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við eigum öll að sameinast það að þrengja ekki frekar að Elliðaárdalnum. Ef við förum í uppbyggingu í dalnum, þá verður fórnarkostnaðurinn sá að þrengt verður að einni helstu útivistarparadís Reykvíkinga. Það er ekkert sjálfbært eða grænt við það að þrengja að dalnum. Hvernig svo sem uppbygging þar verður útfærð. Nú í gangi kosningar sem gefa okkur tækifæri til að segja okkar skoðun og uppbyggingu á þessu græna svæði í borgarlandinu. Við ættum síðan að spyrja okkur á því hvort það er hlutverk þeirra sem stjórna núna að taka jafn afdrifaríka og óafturkræfa ákvörðun. Fyrir mitt leyti þá segi ég nei og hef tekið þátt í kosningunni. Ég vil að börnin mín hafi aðgang að svæði inn í miðri borg þar sem þau geta komist í ósnorta náttúru líkt og ég hef fengið. Og ég er ekki ein þessa afstöðu, það er fjöldi fólks, þvert á flokka að biðla til ykkar í meirihlutanum að endurskoða þessa ákvörðun. Með leyfi forseta þá langar mig til þess að lesa nokkrar línur af vefsvæði Reykjavíkurborgar. Elliðaárdalurinn er eitt stærsta græna svæði innan þéttbýliskjarna Reykjavíkur. Dalurinn einkennist af fjölbreyttu umhverfi, landslagi og gróðurfari, en þungamiðjan er Elliðaárnar sem dalurinn er kenndur við. Hátt í 320 tegundir háplantna hafa fundist í dalnum. Fuglalífi í Elliðaárdalnum er afar fjölbreytt og fá svæði í Reykjavík búið við jafnmiklum fjölda fuglategunda en alls hafa 25 tegundir vert í dalnum. Elliðaárnar eru laxveiða og mikilvæg hrygningastöð fyrir íslenska laxinn. Tilvitnun lýkur. Það er fátt mikilvægara í borgum en græn svæði. Þau veita okkur íbúunum ómælda gleði og lífsfyllingu. Ég vil að komandi kynslóðir geti áfram notið þess sem Elliðaárdalurinn hefur upp á að bjóða.
og það víða barist fyrir því að vernda græð svæði og þessi barátta mjög mikilvæg og með öllu óskiljanlegt að þurfa að standa í því að verja svæði líkt og Elliðaárdalinn fyrir ágangi meirihlutans í Reykjavík. Það ætti því að vera auðvelt fyrir meirihlutann að endurskoða þessa ákvörðun, enda segir í meirihlutasáttmálanum með leyfi forseta: Við ætlum að hlúa að grænum svæðum, fjölga matjurtagarðum og vernda líffræðilegan fjölbreytileika í borgarlandinu. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, hér erum við að ræða það svæði sem að okkur öllum Reykvíkingum þykir afar vænt um. Því að þar eigum við okkar náttúruperlur, minjar og sögusöfn sem vitna okkar eigin sérkenni og sögu. En þarna á að koma fyrir risavöxnum alþjóðlegum túristattraktsjónum með yfirbyggðum suðrænum pálmatrjám, börum og kaffistofum og með heilmikilli bílaumferð og þarna verður mikið landflæmi sem fer undir bílastæði og ljósadýrðin verður heilmikil. Við erum að tala byggingar á stærð við Perluna og Laugardalshöllina, hvorki meira né minna. Þannig á að ganga á þetta fallega náttúrusvæði, þannig á að ganga á Elliðaárdalinn. Borgarstjórnar meirihlutin breytti skipulagsskilmálum síðst í Elliðaárdalnum í nóvember síðastliðnum til að heimila þessar byggingar. Á sama borgarstjórnarfundi hafnaði borgarstjórnar meirihlutin þeirri tillögu okkar í minnihlutanum að Reykvíkingar fengju að kjósa þessar framkvæmdir. Og þetta því miður einungis byrjunin á aðförinni að græna treflinum sem nær frá Hljómskálagarðinum og upp í Heiðmörk. Í bígerð eru fleiri slíkar aðfarir með tilheyrjandi stórbyggingum, meðal annars við Suðurfell. Þó það hafi ekki verið viðurkennt hér áðan í umræðunni sem fór fram í upphafi þessa dagskrárlið. Það ekki að ástæðulausu að Umhverfisstofnun ríkisins lagðist gegn þessum áformum sem og formaður og stjórn Landverndar. Allir raunverulegir náttúruverndarsinnar vilja vernda Elliðaárdalinn þannig að við getum notið hans áfram og framtíðar kynslóðir. En svokallaðir umhverfissinnar Samfylkingarinnar og Vinstri grænna láta lítið fyrir sig fara þegar þessi mál ber á góma. Þeir hafa ekki staðið vörð Elliðaárdalinn í þessari atriðinu hér. Þeir tala hverfisvernd en leyfa túristabyggingar sem verða tröllauknar og fyrirferðarmiklar í dalnum. Þá ekki ljóst hvort að lóðaverðið kemur til með að svara kostnaði borgarinnar við að gera svæðið lóðarhæft. Og meirihlutinn hefur viðurkennt að þeir hafa ekki hugmynd það hver muni fjármagna þessa framkvæmd. Vanalega þegar að borgarbúar sækja lóðir hjá Reykjavíkurborg þá þurfa þeir að sýna fram á greiðsluhæfi og greiðslumat og greiða lóðina innan tiltekins tíma. En það ekki í þessu tilfelli gerðar kröfur það. Vanalega talað 350.000 gesti í dalinn. En í bréfi og í umsögn Umhverfisstofnunar þar talað 150.000 gesti. 150.000 gesti, það mikið misræmi. Þannig að ég kalla eftir því að borgarstjóri svari því hér hvers vegna talað í öðru orðinu að það muni koma 350.000 gestir í dalinn á ári en í bréfi Umhverfisstofnunar sem að kemur fram í kynningarmyndbandi varðandi verkefnið, með leyfi forseta ætla ég að lesa það bara orðrétt hér upp. Umhverfisstofnun hefur séð kynningarmyndband frá framkvæmdaraðila gróðurhvelfinga þar sem gert ráð fyrir að 150.000 manns á ári, þar með talið ferðamenn, muni heimsækja þeirra starfsemi. Ég óska eftir svörum frá borgarstjóra varðandi þetta misræmi. Þá
Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér til umræðu enn eina ferðina af gefnu tilefni umdeild uppbygging atvinnustarfsemi í Elliðaárdalnum. Íbúar hafa lýst sig andvíga skipulaginu, hollvinasamtök berjast gegn uppbyggingunni, Landvernd hefur lýst yfir áhyggjum, Umhverfisstofnun hefur gert fjölda athugasemda. Það nema von maður spyrji, hver vill eiginlega þetta skipulag? Í umræðum hið umdeilda skipulag hefur meirihlutanum öllum láðst að skýra hvers vegna það slíkt hjartans mál að raska þessu græna svæði. Hvers vegna það slíkt hjartans mál að hefja þar uppbyggingu atvinnustarfsemi. Hvers vegna ekki að staldra við og gefa gaum þeim áhyggjum sem fram hafa komið. Hvers vegna ekki? Því virðist erfitt að svara. Það eins vegar lítið mál að svara þeirri spurningu hvers vegna það slíkt hjartans mál að tryggja verndun Elliðaárdalsins alls. Þar mætti draga fram fjölmargar ástæður og röksemdir en ein sú mikilvægasta varðar lýðheilsuáhrif grænna svæða. Þéttbýlismyndun hefur vaxið á undanliðnum áratugum. Mikill meirihluti Evrópubúa nú búsettur í borgum. Búsetu í þéttu borgarumhverfi fylgja fjölmargir kostir en búsetan takmarkar gjarnan beinan aðgang að óspilltri náttúru. Hún veldur áreiti með aukinni hljóð- og loftmengun. Og það því hverjum þéttbýlingi nauðsynlegt að eiga greiðan aðgang að grænum svæðum. Þannig má stuðla að bættri andlegri og líkamlegri heilsu en ekki síður bættum loftgæðum. Þetta hefur Alþjóða heilbrigðisstofnun staðfest. Með hliðsjón af mannfjöldaspám og sífellt þéttari byggð mun hlutverk grænna svæða í borgarlandi Reykjavíkur því vega sífellt þyngra. Það ætti því að vera okkur öllum sérstakt kappsmál að vernda og efla þau grænu svæði sem við þó eigum hér í borginni. Erum ekki öll sammála það? Ég ekki viss. Hvað nýtt skipulag í jaðri Elliðaárdals varðar svo ótal mörgum spurningum ósvarað. Spurningum sem margsinnis hefur verið varpað fram en engin svör fengist. Hvers vegna var lóðinni úthlutað án auglýsingar? Með hvaða hætti var lóðarhafi sérstaklega valinn? Hefur verið sýnt fram á fjármögnun verkefnisins? Rekstrar grundvöllur tryggur? Og hvað ef reksturinn ekki gengur? Það veðmál sem við erum reiðubúin að taka á þessu verðmæta græna svæði? Ég veit ekki með ykkur en ég sé ekki margvísleg önnur not fyrir ógnarstórt suðrænt glerhýsi á þessum stað. Og hvers vegna máttu ekki kalla fram afstöðu íbúa? Hvers vegna höfnuðu Píratar hugmyndum íbúakosningu? Hvers vegna mátti hvorki ráðast í íbúakosningu né heldur kalla fram afstöðu íbúaráða þetta skipulag? Píratar, flokkurinn sem hverfist nær eingöngu hugmyndir íbúalýðræði. Það nema von maður spyrji, hvers kyns íbúalýðræði standa Píratar eiginlega fyrir? Hentistefnulýðræði eða bara sýndarlýðræði? Sjálfstæðisflokkurinn leggst alfarið gegn hvers kyns húsnæðisuppbyggingu og grænum svæðum borgarinnar. Það okkur hjartansmál að uppbygging svæðana snúi eingöngu að bættri aðstöðu til útivistar og afþreyingar. Elliðaárdalurinn gegnir veigamiklu hlutverki í borgarumhverfinu og við verðum að staldra við og tryggja að skammsýni ráði ekki för við skipulag þessa verðmæta græna svæðis. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Ég ólst upp í Hólahverfi, síðar í Seljakverfi og ég býr þar nú. Ég lék mér mikið í Elliðaárdal, bæði í sjálfum Hólmanum og ofar í dalnum nær Víðidal. Og þetta svæði dýrmæt náttúruperla. Mér finnst það mikilvægt málefni að vernda dalinn sem útivistarsvæði fyrir borgarbúa.
Mér þykja mannvirkin þar líka merkileg. Stíflan og rafveituhúsin, þau eru minjar þróun byggðar í borginni og eru orðin hluti af umhverfinu í dalnum. Ég man þegar til skamms tíma stóð til að byggja upp íþróttasvæði í miðjum dalnum. Ég man þegar var lagt til að byggja slökkvistöð í miðjum dalnum og ég man þegar til stóð að reisa hraðbraut í gegnum Fossvogsdalinn og færa Stekkjarbakkabrautina nær dalnum til að taka við þeirri umferð. Sem betur fer var Sjálfstæðisflokki þeim tíma ekki kápa úr þeim klæðum. Þegar Sjálfstæðisflokkur þess tíma gerði ráð fyrir að færa aksturinn á Stekkjarbakkann talaði hann ekki Stekkjarbakkasvæðis hluta dalnum. Það hentaði þá en annað nú. Það hefði sjálfur sér geta verið ýmislegt geta verið byggt þarna eftir að hætt var við þau áform. Húsnæðisuppbygging, verslanir eða annað. En þegar ákveðið var að breyta skipulaginu, þá var ákveðið að það skildi ekki vera akbraut, heldur grænni rekstur í sátt við náttúru dalsins. Ég get ekki að því gert að mér persónulega líst ágætlega á það, enda styð ég græna uppbyggingu, nýsköpun og sniðugar hugmyndir almennt. En þó ég eigi til að rífast með háflegum hugmyndum, þá styð ég alltaf heilsugar að borgarbúar knýi fram kosningar þau mál sem þeim eru hugleikin. Annað væri það nú, eins og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir kom stuttlega inn á. En ég styð ekki þá hugmynd að stjórnmálafólk ákveði eftir eigin dyntum hvenær eigi að hunsa slík viðmið. Þá er verið að taka þetta úrræðu sambandi. Þá eru skilaboðin, jújú, það er hægt að safna undirskriftum, en það er miklu fljótlegra að pressa bara á pólitíkina. Ég vil það ekki. Ég vil ekki að svona sé háð dyntum. Heldur vil ég skýra umgjörð sem fólk þekki fyrirfram og ekki sé hægt að víkja sér undan þegar hún er virkjuð. Það er þannig íbúalýðræði sem Píratar aðhyllast. Fyrirsjáanlegt íbúalýðræði með skýrum reglum þar sem frumkvæði er í höndum íbúa, ekki hendistefnu lýðræði popúlistan. Ég ólst upp í Elliðaárdalnum og ég get sagt það algjörlega skýrt að ég hef aldrei upplifað svæðið upp í Stekkjarbakkann sem hluta af þeirri náttúruperlu. Mér finnst mikilvægt að ræða málefni efnislega á byggðarréttum forsendum. Mér finnst það mikilvægt að þegar við rökræðum afleiðingarnar byggjum við á myndum sem eru lýsandi fyrir svæðin en ekki sérvaldar til að henta tilteknum málflutningi. Að við förum ekki með ósatt mál eða tölum viljandi óskýrt til að gefa í skyn að fjöldi bílastæða verði meiri en ráðgert er eða ljósmengun verði meiri en krafa hefur verið gerð og uppbyggingaraðilar hafa orðið við eða að byggingarnar verði stærri eða herri en samþykkt hefur verið. Sumir hafa meira sér gengið svo langt að segja að byggingarnar verði á stærð við heildarstærð reytana sem ræðir eins og það séu ekki gjörsamlega sikkur á stærðir. Mér finnst mikilvægt að halda því til haga að umrædd uppbygging er upp í Stekkjarbakka. Hún er ekki í miðjum dalnum eins og Sjálfstæðisflokkur fortíðarinnar hefur ítrekað lagt til að uppbygging verði. Að þeim sem styðja græna nýsköpun sé ekki gerð upp svo skoðun að vera á móti grænum svæðum og farið í langlokur það hvað græn svæði séu mikilvæg eins og það sé ekki allir algjörlega sammála það. Það er bara, það er óheiðarlegu málflutningur. Eða að þeim fólki sem að styðja græna uppbyggingu sé ekki gert upp að vera á móti Elliðaárdalnum. Það er ódýr stöðutaka. Mér finnst mikilvægt að umræðan sé út frá staðreyndum málsins. Það er ekki pólitísk skoðun, það er bara mín skoðun, sem manneskja sem aðhyllist sanngirni og sannmæli og sem finnst það lúalegt að fara illa með staðreyndir og gera fólki upp skoðanir. Sem íbúi, sem ólst upp á þessu svæði, fagna ég því að þarna verði eitthvað nýtt og fallegt. Mér finnst svo sem ekkert sérstaklega að þetta vera bíódóm, það er mér ekkert hjartans mál. Enda er það ekki framkvæmt á vegum borgarinnar, þó mér persónulega finnst það ágætt hugmynd. En mér finnst að þarna ég vera einhvern græn og náttúruvær nýsköpun sem styður við heildarupplifun á dalnum. Þá hefur Alexandra Briem borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað veita ansvar og það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, það er alltaf gott að kynna sér mál þegar maður fjallar mál. Ég ráðlegg borgarfulltrúanum Alexandru Briem að gera það. Vegna þess að hér fer hún og skautar dálítið léttilega yfir staðreyndir í málum varðandi slökkvistöðuna í Stekkjarbakka þegar að sjálfstæðismenn voru hér við völd. Þar var nefnilega ekki farið eftir dyntum íbúalýðræði eða hendustefni lýðræði eins og borgarfulltrúan Alexandra Briem kallar það. Þar var nefnilega einmitt farið að vilja íbúa og það var hætt við byggingu slökkvistöðarinnar. Við skulum bara hafa það hér á hreinu. Hér er farið margsinnis með rangt mál í þessum efnum. Ekki bara á þessu borgarstjórnarfundi, heldur mörgum öðrum. Og talandi íbúalýðræði, þá langar mér kannski til þess að
uppfræða borgarfulltrúan, Alexandru Briem, það að Píratar fengu 4.556 atkvæði í síðustu borgarstjórnarkosningum en nú þegar hafa tæplega 6.000 Reykvíkingar skrifað á undirskriftalista hjá hollvina samtökum Elliðaárdalsins til þess að knýja fram íbúakosningu. Hvað segir borgarfulltrúin Alexandra Briem við því? Er það henti stefnu, lýðræði og populismi eins og hún talaði hér áðan? Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og það svara ansvari borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, já. Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Briem lokið við að svara ansvari og veiti ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, það er lítilsvirðing við okkur, kjörna fulltrúar sem situm hér í sal og við borgarbúa að rökstyðja ekki mál sitt. Ég vil fá rökstuðning við þessu jái. Að hvaða leyti borgarfulltrúin Alexandra Briem kallar það dynti og henti stefnu lýðræði þegar að við föllum frá skipulagi þegar við erum við völd að ósk íbúa en þegar að borgarstjórnarmeirihlutin hér keyrir áfram skipulag í andstöðu við íbúa og þegar að fleiri Reykvíkingar hafa skrifað undir óskum íbúakosningu varðandi þegar mál en kusu flokk borgarfulltrúans Pírata í síðustu borgarstjórnarkosningum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, svo að sé skýrt þá finnst mér að henti stefnu lýðræði þegar það er ekki skýr viðmið fyrirfram hvað þurfi til að fella úr gildi ákvörðun eða hversu margar undirskriftir eða á hvaða forsendum er kosið eða hver ákveður hvenær er kosið heldur farið að vera dyngt hverju sinni og fólk ákveði eftir því hversu heitt er standa á málum eða hversu ósamálaðir undirskriftarlistunum hvenær þeir segja já ok, núna eru komin nógu margar undirskriftir. Það finnst mér vera henti stefnu lýðræði. Mér finnst að leikreglurnar þurfa að vera skýra fyrirfram, liggja fyrir og að frumkvæði þurfa að vera hjá borgarbúum og þess vegna segja þetta séu dyntur og henti stefnu lýðræði. En vissulega er ekki slökkvistöð á Stekkjarbakkanum núna og ég þakka þó Sjálfstæðisflokknum fyrir það. Þá hefur Alexandra Briem borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari öðruvísi og óska eftir að fara hér í stutt athugasemdir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi og ræðutími þá 1 mínúta. Borgarfulltrúar og forseti borgarstjórnar, ég er eiginlega alveg orðlaus yfir þessu málflutningi. Að borgarfulltrúin Alexandra Briem skuli ekki vita það að það er bundið í lög að tiltekinn fjöldi borgarbúa getur farið fram á íbúakosningu ákveðið mál. Það eru staðreyndir málsins. En hér talar hún eins og hún viti ekki af því. Það er mjög sérstakt. En ég þakka borgarfulltrúanum svona í lokin fyrir það að viðurkenna það að við sjálfstæðismenn virðum íbúalýðræði þó að meirihlutin gerir það ekki. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita stutta ansvar og næstur á mælendaskrá eða borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er merkilegt að vera hér í umræðum Elliðaárdalinn sem er látin snúast Stekkjarbakkann sem er í grennd við Elliðaárdalinn en telst ekki hluta af honum samkvæmt afmörkun í aðalskipulagi eða samþykktu borgarstjórnar. Gott og vel, látum gott heita, en ég vildi bara aðeins koma inn á þá forsögu að afmörkun dalsins sem hér hefur verið nefnd, bæði réttlega og ranglega. Þetta á sér býsna langa forsögu því að auðvitað til deiliskipulag af dalnum en það er alveg rétt sem að hér hefur verið nefnt að fyrir rúmum 5 árum að þá voru málefni Elliðaárdalsins tekin fyrir í nokkrum hópum. Í fyrsta lagi var skrifuð mastersritgerð sem setti fram þá hugmynd að Elliðaárdalurinn yrði þjóðgarður. Mér finnst þetta spennandi hugsun sjálfum og þess vegna var settur upp sérfræðihópur sem að fór yfir hvort að þetta væri góð hugmynd eða hvað væri hugsanlega betri hugmynd.
og þetta á sama tíma og það verið að ljúka við gerð aðalskipulags og niðurstaðan var svo eins og hér hefur verið rakið að leggja til að grænu svæðin í aðalskipulagi yrðu skilgreindir sem borgargarðar, sem ég var góð niðurstaða, og það var meðal annars stutt þeim rökum að borgin friðar og gerir betur en ríkið. Þegar ríkið að skilgreina friðuð svæði þá fylgja það engin fjármunir eða vöktun eða eitt eða neitt, en þegar við gerum þetta þá gerum við það með sóma. Eitt af álitamálunum sem eðlilega kom upp var afmörkunin, og til að ráða því til lykta að þá voru öll gögn málsins send til umhverfis- og skipulagssviðs sem fór yfir það og lagði til að afmörkunin yrði eins og afmörkunin og hefur verið í aðalskipulagi. Þannig að þegar ég flutti tillögu aukna friðun Elliðaárdalsins haustið 2014 þá fylgdi henni tillaga skýra afmörkun dalsins. Og það voru allir flokkar sem samþykktu þessa afmörkun og þessa tillögu, allir, líka Sjálfstæðisflokkurinn. Og þessa tilraunir núna til að nefna nýrri starfshópaskýrslur eins og frá 2016 sjálfbærni Elliðaárdalsins bendir til þess að þær hafi ekki verið lesnar af þeim sem það fjallar, vegna þess að það kemur skýrt fram í umfjöllun sjálfbæran Elliðaárdal og þess starfshóps að tekið undir afmörkunin í aðalskipulaginu og þar Stekkjabakkin ekki hluti dalsins. Þannig að rekur sig í gegnum allt þetta mál algjör samstaða þá afmörkun sem í aðalskipulaginu og þar Stekkjabakkin ekki undir. Það raun ekki fyrir en að Sjálfstæðisflokkin í borginni vantaði kosningamál fyrir síðustu kosningar að gerður ágreiningur þetta. Þó að það hafi verið í raun í restin og sama kjörtímabili og öll þessi vinna fór á stað. En á fimmtudaginn þá erum við að fara að samþykkja í auglýsingu aukna friðun á Elliðaárdalnum. Vinnunni sem fór fram í kjölfarið og samþykkt tillögunnar haustið 2014, núna hafa farið fram náttúrufarsrannsóknir allan dalinn og við erum að auka hverfisfriðun sem ég hef til áréttingar að því að skilja ekki allir það orð kallað borgarfriðun. Þetta hástig friðunar sem að sveitastjórn ræður yfir. Við erum að auka friðun í Elliðaárdalnum og eigum að vera stolt af því. Ég þeirra skoðunar að þetta verði eitt af betri verkum borgarstjórnar á þessu kjörtímabili. Ég hef reyndar, eins og þið heyrið, komið að mörgum skrefum í þessu ferli og það var eitt mitt fyrsta verk eftir ég tek við sem borgarstjóri að setja landsmót í Víðidalnum þar sem ég kynnti einmitt þessa sýn á okkar Central Park alveg frá Elliðaárósum og upp í Heiðmörk, svæði sem við myndum standa vörðum og það þessi vinna sem kristallast í deiliskipulaginu friðun Elliðaárdals sem að fara í auglýsingu. Það meiri sé að þannig að því að hér hefur mikið verið talað bíódóm og Stekkjabakkann að sú staðsetning var ekki talin koma til greina fyrir málið hafði farið fyrir Hverfisóð Breiðholts og fengið þar gríðarlega einróma jákvæða umsögn. Mjög jákvæða umsögn. Það var enginn á móti fyrsta lóðavilyrðinu sem veitt var vegna bíódómi í borgarráði. Enginn. Þar voru þó bókuð varúðarorð að þyrfti að fara varlega vegna þess að þetta væri viðkvæmt svæði. Ég bara draga þetta fram vegna þess að það að gera þetta að pólitísku bitbeini nýtt. Tengir síðustu borgarstjórnarkosningum en ekki þessum vandaða og ítarlega undirbúningi að friðun Elliðaárdalsins sem nú að fara í auglýsingu og nýju deiliskipulagi fyrir Stekkjabakka sem þegar samþykkt. Rétt aðeins formið. Það ekki hægt að fella deiliskipulag úr gildi með íbúakosningu en hins vegar þetta
kalla eftir endurskoðun á deiliskipulagi. Það verður hins vegar alltaf að fara eftir lögformlegum ferlum skipulagslaga. Þetta veit ég að þeir sem standa undirskriftarsöfnunni vita og skilja og það kemur fram í tengslu við þeirra undirskriftarsöfnun. Mér finnst bara mikilvægt að þessa misskilnings gætti ekki hér í umræðunni. En ég vil bara hvetja borgarstjórn og aðra sem að hafa áhuga á þessu máli að kynna sér nýja tillögu að deiliskipulagi alls Elliðaárdals sem fer í auglýsingu á fimmtudaginn. Hún byggir á 5 ára vinnu sérfræðinga í náttúrufari, skipulagsmálum og þar birtist sýn á varðveislu dalsins til langs tíma. Þetta er sýn sem ég brenn fyrir. Þetta byggir á tillögu sem ég flutti sjálfur meira segja. En hefur verið sameiginleg sýn allra borgarstjórnar og ég frábið mér það að hér sé verið að halda því fram statt og stöðugt að þessi meirihluti eða öll borgarstjórn á síðasta kjörtímabili hafi ekki nákvæmlega staðið fyrir friður og verndun Elliðaárdalsins. Vegna þess að allir flokkar í borgarstjórn á síðasta kjörtímabili gerðu það og samþykktu tillöguna aukna friðun Elliðaárdals í gegnum deiliskipulag. Og ég hygg að allir flokkar í borgarstjórn núna séu sammála það. Það sem hins vegar nýtt að það sé verið að gera ágreining það að Stekkjabakkinn falli ekki undir afmörkun Elliðaárdals. En það ágreiningur sem í raun 2 ára gamall en undirbúningur málsins hefur staðið í 6 ár bráðum. Þannig að þessu vildi ég halda til haga hér. Því að ég held að það skiptir bara mjög miklu máli að fólk gerir sér grein fyrir því að Elliðaárdalurinn ekki bara að fara að vera kjörr á sínum stað, heldur erum að fara að gera honum til góða með endurbótum á stígakerfinu, gera honum til góða með betrumbótum og aðstöðu til útivistar, gera honum til góða með aukinni borgarvernd og gera honum til góða með skýrri sýn á þessa perlu í skipulagi. Og þegar svona, ef ekki að segja að ríkið hefur sest úr þeirri umræðu sem hefur verið til hér að undanförnu, að þá held ég að það sem eftir standi sé verk sem öll borgarstjórn getur verið stolt af, aukin friðun Elliðaárdalsins í gegnum nýtt deiliskipulag og má þó ekki skilja orð minn svo að ég sé á einhvern hátt að draga úr því eða efast rétt íbúa til að geta safnað undirskriftum fyrir hverju sem en við skulum bara gera þann eðlilega greinamun sem á Elliðaárdalnum og skipulagi hans annars vegar og Stekkjabakkanum og skipulagi hans eins og öll borgarstjórn var sammála að gera fyrir örfáum árum síðan, byggt á yfirferð og ráðum okkar helstu sérfræðinga í skipulagsmálum og núna byggt á greiningum á náttúrufari og öðrum atriðum sem varða náttúru dalsins. Þá hefur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri lokamáli sem hafa 2 borgarfulltrúa óska eftir að veita ansvar, Eyþór Laxdal Arnalds og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi fyrstur veita ansvars, Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Borgarstjóri fer hér mikinn og talar að þetta sé bara eitthvað mál sem allt í einu hafi komið upp núna í andstöðu. Það alveg rétt að þetta var rætt árið 2018, það reynda 2 ár síðan í kosningunum, það alveg rétt. Vegna þess að þá vöruðum við því að það væri verið að fara inn á þennan reit. Og það ágætt að rifja það upp að þessi vilyrði sem voru veitt hérna á síðasta kjörtímabili, þau voru allt önnur heldur en síðan varð, miklu minni. Þannig að það ekkert sem hægt að ræða hér. Hér verið að ræða deiliskipulag með 4 lóðum og bara þessi eina lóðvarandi bíódóm, hún miklu stærri í dag heldur hún var fyrst og til þess að leiðrétta misskilning því að borgarstjóri í að því að einhverjir hérna inni væri ekki að lesa skýrslunar, þá vil ég bara vitna hér í skýrslu starfshóps sjálfbæran Elliðaárdal, blaðsíðu 13, þar sem einmitt komið inn á þessi svæði
Þar segir með leyfi forseta, þetta er akkurat þar sem er verið að birta myndina af Stekkjabakkanum, þar sem hann er hluti af Elliðaárdalnum og þar segir með leyfi forseta, hvort skilgreindir þróunarreitir í Elliðaárvægi við Suðurfell og við Stekkjabakka tilheyrir Borgargarð og eftir að koma í ljós. Tilvitnun lýkur. Það er að segja, í þessari skýrslu er verið að benda á að fyrri starfshópur taldi þetta Stekkjabakkin að vera innan svæðisins, en hann er alls ekki, þessi starfshópur, að segja að hann er utan. Það er einmitt okkar hlutverk hér í borgarstjórn að taka afstöðu þess. Og þó svo að umhverfis- og skipulagssvið hafi veitt umsögn, þá erum við hér að tala um 2 starfshópa. Annars vegar starfshópur Borgargarð í Elliðaárdal, sem var sá fyrri, og með starfshópum sjálfbæran Elliðaárdal með aðkomu Orkuveitunnar sem var svo seinni. Í þeim skýrslum þá er ekki annað að sjá heldur en að Stekkjabakkin eigi að vera innan. Það var sannarlega í fyrra skiptið og í seinna skiptið er það á myndum ekki hægt að sjá annað á blaðsíðu 13. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjóri Dagur B. Ákason. Borgarstjórn, ég get staðfest það að borgarfulltrúum vísa rétt í blaðsíðu 13. Og þá hvet ég hann til að lesa líka blaðsíðu 14 vegna þess að þar eru dregnar saman niðurstöður og tillögur starfshópsins og þær eru eftirfarandi. Með leyfi forseta. Starfshópurinn telur að fylgja skuli aðalskipulagi Reykjavíkur 2010-2030 varðandi skipulag Elliðaárdalsins. Þær tillögur sem starfshópurinn Borgargarð setti fram með mörk dalsins er að flestu leyti ágætar en þó skal taka tilliti þeirra breytinga sem lagðar eru til í umsögn umhverfis- og skipulagssviðs tillögurnar. Breytingarnar í umsögn ÖSK eru lagðar fram í ljósi aðalskipulagsins, vinnum við hverfaskipulag, hugmyndum uppbyggingu vogabyggðar og áætlaða uppbyggingu og þróunarritum við Stekkjabakka, Suðurfell, Ártúnshólt sem og svæði við Elliðaárvog. Tilvitnun lýkur. Það er með öðrum orðum alveg skýrt í skýrslunum frá 2016 sem samt er alltaf verið að veifa á borgarfulltrúunum öðrum að starfshópurinn tekur skýra afstöðu til þess að Stekkjabakkin skuli vera utan afmörkunarinnar. Þannig að það er ekki nóg að lesa reifunin á blaðsíðu 13, það þarf að lesa tillögurnar á blaðsíðu 14 og þær eru alveg skýrar. Þá hefur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri lokið við að svara ansvar og óskars borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds eftir að veita ansvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, það er ágætt að við lesum bara sem mest úr þessari skýrslu og það verið kannski best að lesa bara úr fyrri starfshópnum líka því að hann var alveg skýr, þar vildi hann hafa þetta og myndin á blaðsíðu 13 sýnir einmitt að Stekkjabakkin er í niðurstöðu fyrirhópsins innan Elliðaárdals. En á blaðsíðu 14, þar sem að borgarstjóri var að vitna, segir líka fleira. Þar er til dæmis talað um það að það eigi að vera skarpari tenging við útvegustarsvæði með leyfi forseta í Elliðaárdal, þar sem nokkurs konar hlið inn á útvegustarsvæðið með tilheyrandi innviðum og góðri tengingu í hjólastíg og almenningssamgöngur. Starfshópur mælir með því að þetta verði útfært nánar í hverju skipulagi Breiðholts. Tilvitnun lýkur. Ekki veit ég til þess að það hafi verið unnið mikið í því og ekki veit ég til þess að þetta mál hafi verið unnið í samræmi við aðalskipulag Reykjavíkurborgar þar sem er einmitt ekki talað um að það hefur verið atvinnustarfsemi þarna og skipulagsstofnun gerði einmitt athugasemdir borgarstjóri við það að deiliskipulagið umdeilda við Stekkjabakka væri ekki í samræmi við aðalskipulagið. Þannig að við erum nú bara á byrjun reitt. Við skulum bara lesa þetta allt saman og aðalskipulagið líka. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég heyra borgarfulltrúin getur ekki neitað því þetta er afar skýrt í niðurstöðum starfshópsins. Það er líka rétt hjá honum að fyrri starfshópurinn var að velta fyrir sér annarra afmörkun en það var nákvæmlega þess vegna sem að fengið var umsögn umhverfis- og skipulagssviðs á sínu tíma og hún var alveg skýr að miða við afmörkunni í aðalskipulagi og það er það sem að starfshópurinn 2016 tekur undir. Það að skilgreina þetta sem hlið og gæta stígatengingum inn í Elliðaárdalinn af Stekkjabakkanum, því hefur líka verið fylgt. Það er einmitt einn af styrkleikunum við deiliskipulagið í Stekkjabakka að það er hugsað sem hlið þó þessi utan dalsins og stígatengingarna falla þar vel að. Svæði garðyrkjufélagsins,
matjurtagarðar fyrir fjölskyldur og svo framvegis. Þetta mjög græn sýn á þennan jaðardalsinn sem hefur verið lítið notaður. Að vísu notuðum við Stekkjabakkann þegar við mistum að strætó eftir lúðrasveitaæfingar þegar ég bjó í Árbænum og lúðrasveitin æfði í Breiðholtsskóla. En það voru fáir á ferli þar, þeir eru fleiri núna, en aðalatriði þetta, afmörkun Elliðaárdalsins skýr. Við erum að auglýsa deiliskipulag aukna friðun, borgarfriðun strax á fimmtudaginn og við skulum ræða allt, en við skulum ekki blanda þessu tvennu saman, Elliðaárdalnum og friðun hans annars vegar og Stekkjabakkanum og deiliskipulagnum þar hins vegar. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni og veitir þá ansvar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, það komið nokkuð mikið vörn hér í borgarstjóra vegna þessa atriða í skýrslunni sem að finna má á blaðsíðu 13 og 14 sem að hefur verið farið hér í andsvörum. En það hins vegar líka athyglisvert að borgarstjóri vísaði hér í bréf frá hverfaráði dagsett 22. ágúst 2016 varðandi umsögn vegna Stekkjabakka þ 73 sem sent frá hverfasamtökunum. Það náttúrulega farið fram á það að það sé verið að eigi að vera gott samráð við hollvinasamtök Elliðaárdalsins, en það mjög mikill vafi á því hvort að til þessa fundar hafi yfir höfuð verið boðað. Hollvinasamtökin eru búin að standa í bréfaskriftum við umboðsmann borgarbúa með litlum árangri til að fá eitthvað þessi mál, því að þegar var verið að kanna málið þá kom það í ljós að í það minnsta sat engin fulltrúi frá hverfunum þarna í kringum Stekkjabakkann þennan fund. Þessi umsögn mjög ívilnandi fyrir biodómið og þetta 2016 og þetta ein lofræða þetta verkefni, þannig að ég ætla nú að ráðleggja borgarstjóra það að vera nú ekki mikið að flagga hér þessu erindi, því að það tæpast hægt að nota það sem gagn í málinu vegna uppruna þess. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara ansvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, í gögnum borgarinnar kemur nú fram að málið hafi verið rætt á fundi hverfisráðsins og framkvæmdastjóra þess og formann ef ég man rétt falið að senda umsögn ráðsins og hún svohljóðandi, dagsett 22. ágúst 2016. Með leyfi forseta. Ráðið fagnar mögulegri nýtingu á svæðinu við Stekkjabakka undir starfsemi, byggingar og þróun á borð við verkefnið Biodóm Reykjavík. Ráðið telur að uppbygging á þessu svæði muni efla sjálfbærni, fjölga atvinnutækifærum og styrkja þjónustu í hverfinu og styður því við hugmyndina sem felur í sér sóknarfæri fyrir Breiðholt og íbúa þess vel að henni staðið. Einnig bindur ráðið voni við að tækifæri skapist varðandi samstarf Biodóm Reykjavík við til dæmis menntastofnanir, félags- og frístundastarf, frjáls félagasamtök og ýmsar stofnanir í Breiðholti í samræmi við framtíðarsýn og stefnumið fyrir Breiðholti sem hverfisráðið setti fram á þessu ári varðar sjálfbærni í hverfinu. Hverfisráðið lýsir jafnframt yfir ánægju með að vera virkur þátttakandi í kynningarferli verkefnisins og óskar eftir að vera upplýst þróun þess máls allt til enda, tilvitnun lýkur. Eftir þessu áliti var leitað á frumstigi áður en veitt var vilyrði og ég held að þessi grunntónn sem þarna sleginn á hverfisráði Breiðholts hafi skipt máli þegar að enginn lagðist gegn vilyrðinu í borgarráði skömmu síðar. Því að þarna hafði á frumstigi verið leitað til fulltrúa íbúanna. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara ansvari og þá veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, já, það merkilegt að
borgarstjóri skuli leggja svona þunga vikt á þetta bréf sem kom frá hverfisráði Breiðholts þarna árið 2016 og þess ber að geta að samflokksmaður hann skrifar undir bréfið. Það mjög merkilegt í ljósi þess að þessi sami borgarstjóri og þessi sami meirihluti að aukinni Viðreisn hefur hafnað því að taka þetta verkefni núna fyrir nýju íbúðaráðin. Eins og allir munu voru íbúðaráðin, hverfisráðin réttar að sagt lögð niður í 1,5 ár og nú búið að endurvekja þau á nýri kennitölu og nýju nafni heitir nú íbúðaráð og þetta máli bara ekki til umræðu þar. Að nýtt íbúðaráð fá að segja eitthvað málið. Mjög merkilegt. En hér áður fyrir áramót á síðasta ári þá spratt hér upp mikil deila á milli mín og eins borgarfulltrúa sem að endaði þannig að mér var hótað málsókn. En það var á þeim grunni að ég hafði af því fregnir að viðkomandi aðili, hann sat fund með aðila með sér sem að mjög samhljóða lýsingunni þessu bréfi, fundur með fyrirtækinu Spor í sandinn, lagði upp mjög jákvæðar spurningar, eini aðilinn pluss sessunautur sem færði fram jákvæðar spurningar og jákvæðar svona víbrur gagnvart þessu verkefni. Engin annar, allir aðrir sem á fundunum voru, þetta hefur kannski verið íbúðaráðsfundur eða almennur íbúafundur í Breiðholti og mér sagt að þessi jákvæða umsögn hafi sprottið upp úr því. Þannig að þetta var svona nokkurs konar pöntun. Enda þegar maður skoðar þetta bréf þarna frá 2016 þá þetta alveg uppskrift af pöntuðu bréfi. Þvílík jákvæðnin og þetta ekki neinum takti við stefnu Reykjavíkurborgar sem ég fór yfir í ræðu minni það að Elliðaárdalurinn ætti að vera sem mest laus við uppbyggingu og væri fyrst og fremst útivistarparadís. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og borgarstjórinn Dagbjörn Eggertsson svara ansvari öðru sinni. Forseti ágæta borgarstjórn, eins og fyrir daginn þá býsna erfitt að eiga í orðastað við borgarfulltrúan sem að lætur sér sæma að vera bara með eitthvað dylgjur og bull og henda bara alls konar fram. Ég var að fara yfir það hér að eftir umræður í hverfisráði þá við formanni og framkvæmdastjóra þess verið falið að taka saman umsögn og þó að þau séu bæði besta fólk þá veit ekki til þess að hvort hafi nokkuð tíma verið í Samfylkingunni. Endur það ekki höfuðmálið, heldur það að ef að hverfisráð ekki á þeirri skoðun sem borgarfulltrúnum þóknanlegt þá hlýtur það auðvitað að vera pantað álit. Akkurat, já. Ég held að þessi fugl fljúg ekki mikið en hann flýgur eins og hann fiðraður og ég bara gerir líka athugasemd við það að borgarfulltrúinn segja að ég geri þetta einhverju aðalatri í mínu máli. Ég nefndi þetta í mínu máli, það var greinilega viðkvæmt fyrir borgarfulltrúinn þannig ég las alla samþykktina. Í raun að beiðni borgarfulltrúans. Og ég held að sé þá bara fínt að forsaga málsins liggi alveg fyrir. Þetta var álit hverfisráðs Breiðholts áður en þessi ferill þessa máls hófst. Þá hefur borgarstjóri Dagbjörn Eggertsson lokið við að svara ansvar öðru sinni og næst á mælendaskrá það Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Ég alin upp í Elliðaárdalnum, bókstaflega milli trjánna í Elliðaárdalnum. Þar býr fjölskyldan mín enn og þangað fer ég mikið. Aldrei myndi ég styðja það að leggja þetta dýrmæta útivistarsvæði í hættu. Aldrei. Mér blöskrar þessi umræða, kannski vegna þess að ég þekki nokkuð vel til. Það tala fram og tilbaka einhver mörk eins og það þýði að við ætlum nú hér í meirihlutanum bara að stela öllu græna útivistarsvæðinu í Elliðaárdalnum að borgarbúum. Ykkur alvara? Hvílíkt svínari?
Sjálfstæðisflokknum er svo í mun að ná sínu fram hvað varðar uppbyggingu á Stekkjarbakka að hann hefur tekið þátt í að dreifa ósannindum og myndum sem gefa gjörsamlega falska mynd af fyriráætlunum. Hann reynir af yfirlögðu ráði að telja fólki trúum að það liggi fyrir áætlanir að byggja í miðjum dalnum en ekki á niðurnýttu svæði við jaðar svæðisins. Þykja þetta réttlætanleg vinnubrögð. Hvað sem fólki finnst svo sem þessa uppbyggingu, þá er það engum í hag hvernig Sjálfstæðisflokkurinn hagar sér. Markmiðið er alltaf að skapa usla, vantraust og reiði, enda flokkurinn falskur vinur sem snýst ekki annað en sjálfan sig. Það er vel hægt að hafa skiptar skoðanir á uppbyggingunni og ræða þær á málefnilegum grunni. Það er vel hægt. En þessi vinnubrögð eru svo ósmekkleg, svo ólýðræðisleg, svo típisk vinnubrögð Sjálfstæðisflokksins að ég á eiginlega ekki orð. Eða jú, enn einu sinni gleður það mig að minn flokkur, Píratar, neituðu að vinna með Sjálfstæðisflokknum en það væri það ekkert að sækjast eftir hjá flokki sem kann hreinlega ekki að koma fram af heiðarlega. Sem kann það ekki. Þetta er vandræðalegt. Borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir spyr hvers vegna Píratar styðji ekki þeirra aðferð við að breiða yfir spillingarmál oddvitans með því að taka frá borgarbúum þeirra umboð til að krefjast íbúakosningar á þeirra forsendum frekar en á forsendum Sjálfstæðisflokksins. Ég skal svara því. Ég hef sómatilfinningu. Borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir hvetur aðra borgarfulltrúa til að kynna sér mál. Ég segi bara frábært. Við erum þá sammála að Marta skelli sér í smá lestur. Er ykkur alveg sama staðreyndir? Er ekkert mál þess eðlis að ekki sé þess virði að dreifa ósannindum eins og faraldri? Hafið þið ekkert fram að færa nema svona ömurlega þvælu? Er ekkert mál þess eðlis að þið geti rætt það eins og fullorðið fólk með snefil af virðingu fyrir ábyrgðinni sem ykkur hefur verið falin. Snefil af virðingu og sandkorni af heiðarleika. Trump er víða, hann er hér mættur í fjölriti einu sinni enn. Þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir óskað eftir að fara í ansvar og einn borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur óskað að fara með stutta athugasemd en fyrst þá Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir kom hér upp og sagði alls konar órökstutt fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Ég ætla ekki að vera mikið að svara því eða pæli því, en það er þetta allt órökstutt eins og ég sagði. En hins vegar langar mig að spyrja hana það sem að fulltrúi hennar flokks kom og sagði hérna áðan fyrirsjáanleg mörk vegna íbúasamráðs deiluskipulag sem að eins og ég skilda sé þá að ekki verði hlustað á íbúa nema fyrir liggi 18.200 undirskriftir inn á heimasíðu Þjóðskrár. Hvað með öll hin tilvikin? Hvað með þegar íbúar segja mér líkar ekki við þetta og hvað ef það eru 12.000, hvað ef það eru 5.000? Er þetta bara allt ógilt? Hvernig er þetta róf hjá Pírötum? Takk. Þá hefur Jórunn Pála Jónasdóttir lokið við að veita ansvar og ætla þá veita stutta athugasemd Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. 1 mínúta. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég ætla að koma með stutta athugasemd vegna þess að borgarfulltrúi Pírata kom hérna upp og talaði með Sjálfstæðisflokkurinn væri hérna að koma með alls konar órökstudda hluti. Ég ætla bara að fá að vitna með leyfi forseta hérna í annan aðila sem er ekki Sjálfstæðisflokkurinn, þetta er Umhverfisstofnun og gera hennar orð að okkar. Með leyfi forseta, Umhverfisstofnun telur ofangreidda áætlun yfirtaka stóran hlut af útivistarsvæði sem nú er fyrir almenning og þrengja að vatnasvið Ellána
og telur stofnunin að áætlaðar framkvæmdir munu þrengja mjög að aðkomu almennings að svæðinu. Eins og fram hefur komið hér að ofan í áætlun þróunarsvæði í núgildandi aðalskipulagi áætla minna svæði til þróunar en nú sýnt í tillögu að deiliskipulagi. Einnig telur stofnunin að stór hluti dalsins muni lokast af og ekki verða aðgengilegu fyrir almenning ef áætlaðar framkvæmdir ganga eftir. Einnig munu áætlaðar framkvæmdir breyta upplifun þeirra en sækja útivist í dalinn. Að mati stofnunarinnar minnkun útivistarsvæði almennings það mikil að gera þar grein fyrir minnkuninni og sýna fram á önnur svæði í staðinn. Einnig bendir stofnun á að í stefnu borgarinnar þéttingu byggðar ekki gert ráð fyrir að ganga á græn svæðinnar borgarinnar eins og hér áætlunin að gera. Tilvitnun lýkur, þetta var ekki orð Sjálfstæðisflokksins, heldur umhverfis stofnunar. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið stutta athugasemd og næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, já, borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir, henni fer fram í leikrænni tjáningu því að hún tekur hér upp á því á hverjum borgarstjórnarfundinum á fætur öðrum að vera hér með einhvers konar sjó, en það sem verra við þetta sjó að því fylgir því alls konar ósannindi, eins og því að við séum að dreifa einhverjum ósannindum í þessu máli. Mér langar svona máli minni til stuðnings það að við erum alls ekki að dreifa neinum ósannindum, heldur bara bláköldum staðreyndum sem koma frá stofnunum utan borgarkerfisins, frá umhverfisstofnun, og með leyfi forseta þá ætla ég að fá að vitna í það bréf sem frá 4. mars 2019 að mati umhverfisstofnunar eru þær áætlanir sem framkom í tillögu að breyttu deiliskipulagi Elliðaárdals ekki í samræmi við markmið í gildandi aðalskipulagi Reykjavíkur hvað varðar umfang og útbreiðslu. Þá segir enn fremur: í nýju tillögunni gert ráð fyrir að framkvæma nær Elliðaánum en áður hefur verið gert ráð fyrir. Einnig bendir stofnunin á að áætlaðar framkvæmdir falla ekki allar að áætlunum þróunarsvæðið þar sem hún tengist ekki útivist, íþróttastarfsemi eða samfélagsþjónustu. Þetta voru ekki okkar orð, þetta voru orð umhverfisstofnunar, svo því sé til haga haldið. Varðandi það sem að borgarstjóri sagði hér í ræðu sinni áðan, að við höfum lagt fram tillögu friðlýsingu Elliðaárdalsins fyrir kosningar, það alveg rétt. Það var sú sem hér stóð sem gerði það, en á þeim fundi minnist ég þess að borgarstjóri hafi staðfest það að Elliðaárdalurinn væri friðlýstur. En við vitum það að hann var það ekki á þeim tíma og ekki enn friðlýstur. Heldur gildir hann þessi margumtalaða hverfisvernd sem ekki sama og friðlýsing. Ég óskaði eftir svörum áðan hvort að meiri hlutinn og borgarstjóri hefði kallað eftir upplýsingum það hvernig eigi að framkvæma þessa gróðurhvelfingu og hvort að það hefði verið aflað einhverja upplýsinga til þess, og ég hef ekki fengið enn svör við því, þannig að ég ítreka þessa spurningu minna til borgarstjóra. Og eins varðandi misræmið á tölunum 150.000 gestir í dalinn sem talað í bréfi Umhverfisstofnunar versus það sem talað vanalega 350.000 gesti. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sinni og hafa 3 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvararæðutíma stutt í 1 mínútu. Fyrst það Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, svo Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi og svo Alexander Björn, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér spurt hvað felist í núgildandi friðlýsingu Elliðaárdalsins. Og þá vil ég vísa í gögn núna í tengslum við deiliskipulagið sem að fara í auglýsingu að það hverfisvernd allvíða í Elliðaárdalnum og það sú hverfisvernd sem við erum að auka núna á grundvelli náttúrurannsóknanna sem að fram hafa farið og hægt verður að glöggva sér betur á þessu þegar gögnin verða komin á vefinn, en þó þetta að kynna sér gögnin undir fundagerð
skipulags- og samgönguráðs ef ég veit rétt, en hverfisvernd hástig verndunar í deiliskipulagi og hástig verndunar sem að sveitastjórnir ráða yfir og þess vegna hef ég stundum kallað það borgarfriðun. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita ansvar og veitir þá ansvar Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst þessi umræða friðlýsingar mér stund áhugaverð og mér finnst að við eigum að ræða hvaða svæði í Reykjavík geta svo sannarlega verið friðlýst. Ég hef áður spurt Sjálfstæðisflokkinn að því hvernig hann myndi hugsa sér frekari friðlýsingu Elliðaárdalsins. Er þetta þjóðgarður eða friðland? Var þetta náttúruvætti? Er þetta fólkvangur? Ég hef ekki fengið svör við þeim spurningum, en hins vegar langar mig mjög mikið til þess að opna á það samtal sem við þurfum að fara í, að hér eru fjölmörg tækifæri innan Reykjavíkur til friðlýsinga og það er bara óskandi að borgarstjórn komi með mér í þá vegferð. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara ansvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mikið var ég ánægð að sjá loksins formann umhverfisráðs og umhverfis- og heilbrigðisráðs Reykjavíkur taka þátt í umræðunni hérna. Ég var reynda farin að sakna hennar. Ég hélt að málið væri henni skylt, enda er þetta sá málaflokkur sem að hún ber ábyrgð á fyrir meirihlutann hér í borginni. Varðandi friðlýsingu, þá felst í orðum hennar að hún viðurkennir það að Elliðaárdalurinn er ekki friðlýstur. Það er þó skref fram á við. Þar sem hún spyr okkur sjálfstæðismenn það, í hverju það felst að við viljum láta friðlýsa Elliðaárdalinn. Við viljum láta friðlýsa fyrir ágangi bygginga og átróningi, óþarfa átróningi, bílaumferða og massatúrisma. Það er það sem við viljum. Og við viljum gera það í samráði við umhverfisráðuneytið eins og náttúruverndarlög gera ráð fyrir. Þetta ætti borgarfulltrúunum að vera ljóst og ég vona að formaður umhverfis- og heilbrigðisráðs láti málið til sín taka og fara að setja á dagskrá ráðsins. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar og veitir ansvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum auðvitað að tala tiltekið svæði í útjaðri dalsins sem við kallum Stekkjabakka og þetta var það deiliskipulag sem við erum að ræða hér í borgarstjórn og mig langar að vita með hvaða hætti Sjálfstæðisflokkurinn sjáu fyrir sér að friðlýsa það svæði á hvaða forsendum. Ég hef ekki fengið skýr svör frá Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa hér í þessum ræðustóli hvernig Sjálfstæðisflokkurinn sér fyrir sér friðlýsingar á þessu svæði og hvað borgarstjórn eigi að biðja og sína frumkvæði að varðandi friðlýsingar. Eins og ég taldi hérna upp áðan, þá eru fjölmörg atrið, það eru náttúruvættir, það eru plöntugerðir, það er dýralíf og svo framvegis. Vill Sjálfstæðisflokkurinn sjá þetta fyrir sig sem fólkvang? Ég er alveg til í það, en þá komum við aftur að þrasinu mörkun dalsins. Og við getum verið ósammála það, en það væri vel skoðandi að Elliðaárdalurinn yrði einhvers konar fólkvangur, en það þyrfti að ríkja samstaða það hér í borgarstjórn og mér heyrist það ekki vera þannig. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá svara ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég hélt að ég þyrfti ekki að stafa það ofan í borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttur að við erum að tala friðlýsingu Elliðaárdalsins í heild, ekki einstök svæði. Þar með fellur undir Stekkjabakkinn að sjálfsögðu. Og ég hélt ég þyrfti heldur ekki að stafa það ofan í borgarfulltrúan en ég ætla að lesa það öðru sinni hvað stendur í bréfi Umhverfisstofnunar frá 4. mars 2019. Að mati Umhverfisstofnunar þær áætlanir sem framkom í tillögu að breyttu deiliskipulagi Elliðaárdals ekki í samræmi við markmiði gildandi aðalskipulagi Reykjavíkur. Og þá segir þar ennfremur, í nýju tillögunni gert ráð fyrir að framkvæma nær Elliðaánum en áður hefur verið gert ráð fyrir.
Einnig bendir stofnunin á að áætlaðar framkvæmdir falla ekki allar að áætlunum þróunarsvæðið þar sem hún tengist ekki útivist, íþróttastarfsemi eða samfélagsþjónustu. Getur þetta nokkuð verið skýrara, borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir? Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá veitir ansvar Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, ég vildi koma þessu upp og svara þeim orðum borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur að ræða Dóru Bjartar með ákúrum á Sjálfstæðisflokknum að fara með ósatt mál væru órökstuddar og úr lausu lofti gripnar. Fyrir það fyrsta þá leyfi ég mér að vísa í orð borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur á fundi borgarstjórnar 18. febrúar 2020 þegar hún talaði að uppbygging á Stekkjabakkasvæðinu myndi hafa í för með sér mikið ljósasjó og mjög stórt bílastæðaflæmi sem að stenst ekki miðað við þær kröfur sem eru gerðar ljósmengun og bílastæðafjöld á svæðinu. Eins vil ég rifja upp grein sem að Björn Gíslason, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, skrifaði í Morgunblaðið 4. júlí 2019 og les með leyfi forseta. Það með ólíkindum að borgarstjórinn sem slær sér upp með verðlaunum fyrir umhverfisvernd skuli leggja allt kapp á eyðileggingu Elliðaárdalsins. Ætla borgarstjórinn og formaður umhverfis- og heilbrigðisráðs virkilega að standa að því að taka 43.000 fermetra lands í miðjum Elliðaárdalnum undir þessa uppbyggingu. Ætli þið að halda því fram að þarna sé ekki verið að fara með rangt mál og ljúga til staðreyndir málsins. 43.000 fermetra uppbygging náttúrulega í engu samræmi við það sem lagt til og í miðju Elliðaárdalsins í engu samræmi við það sem lagt til. Þá hefur Alexandra Brím, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar. Ræða borgarfulltrúans Alexandru Brím minnir mann svona eins og í spurningaþáttum má hringja í vin. Dóra Björt Guðjónsdóttir sem hér borgarfulltrúi og kom hér upp og fór með ræðu hér áðan sem að borgarfulltrúin Alexandra Brím vitnar til, krefst þess að samherji hennar í Pírötum hér í borgarstjórn þarf að koma upp og svara fyrir hana. Af hverju kemur hún ekki og gerir athugasemdir sjálf? Þarf borgarfulltrúin Alexandra Brím að koma upp og verja borgarfulltrúan Dóru Björk Guðjónsdóttur? Er hún ekki sjálfbær til þess? Getur hún ekki staðið sjálf fyrir máli sínu? Fyrir nú utan annað að borgarfulltrúin Alexandra Brím fer hér út og suður og í eitthvað samhengislaust blaður það hvað hver og hinn sagði á þessum og hinnum fundi eða í hinnum og þessum greinum. Reyndar var sumt af því sem að borgarfulltrúin las hér upp, voru það allt staðreyndir sem eiga fullan rétt á sér og eru rök í málinu hvers vegna eigi ekki að fara í þessa miklu uppbyggingu í Elliðaárdalnum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari og næst á mælendaskrá eða þá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég ætla að fara hér í aðra ræðu en ég hætt við það. Það ekkert hægt að eiga orðastað við þetta fólk þetta svæði og hvernig verið að skemma okkar stæðstu náttúruperlu og auðlind. Þannig ég ætla að hætta hér, sá vægir sem vitið þau meira. Borgarbúar sjá hver stefnan hvað á að gera þarna, auðvaldið talar. Og auðvaldið hefur fengið þessa lóð og auðvaldið andlitslaust. Það ekki hægt að segja okkur hver það sem stendur á bak við verkefnið raunverulega og það ekki hægt að segja okkur hvað þetta kostar útsvarsgreiðendur að fara í þessu uppbyggingu þarna þessu svæði. Þess vegna, forseti, ég komin hingað til að lesa upp bókunina mína og hefst nú lesturinn með leyfi forseta. Það mjög sláandi að við deiliskipulag fyrir Elliðaárdal taki skipulagið skarpa beygju fram hjá þróunarreit Stekkjabakka þ 73 þar sem fyrir huguð gróður hvelfing bíódóma og rísa. Fjármagnsöflin þurfa sitt.
Fyrri hugmyndir geng út á að reiturinn væri innan þessa mikilvæga útivistara náttúrusvæði sem Elliðaárdalurinn er. Mörk deiluskipulagsins á öðrum stöðum miðast við útlínu dalsins. Elliðaárdalurinn er eitt mest sótta útivistarsvæði í borginni og býr yfir afar fjölbreyttu lífríki og því ljóst að ljósmengunni frá gróðurhvelfingunni mun hafa gríðarleg áhrif á allt nær umhverfi dalsins. Verið er að fórna stærstu náttúruperlu Reykvíkinga á altari fjármagnsaflana sem birtast eða réttara sagt birtast ekki andlitslaus enn á ný. Hér birtist einbeittur vilji meirihlutans að úthluta óskilgreindum aðilum gæðum í formi borgarlands á kostnað náttúrunnar og lífsgæða Reykvíkinga. Ríkið ætti að friðlýsa svæði strax og taka Elliðaárdalinn úr höndum Reykvíkinga til þess eins að koma dalnum úr klóm meirihlutans. Með friðun er tryggður réttur komandi kynslóða til að njóta ósnortinnar náttúru. Ósnortin náttúra er takmörkuð auðlind, Elliðaárdalurinn er ein stærsta auðlind Reykvíkinga, henni er fórnað. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það er Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum hennar ræðu og hennar innlegg inn í umræðuna. Mér langar að spyrja hennar einnar spurningar í ljósi áhuga hennar á því að ríkið taki yfir dalinn með friðun. Ég vil spyrja hvort hann hefur kynnt sér grein eftir samflokksmann hennar sem heitir Umsátur sveitarfélögin og er birt á heimasíðu Miðflokksins. Það er Karl Gauti, þingmaður Miðflokksins sem skrifa þar. Þar segir meðal annars í stjórnarskránni sveitarfélögin tryggður sjálfkjörinn réttur með leyfi forseta í sínum málefnum eftir sem lög ákveða. Því er mikilvægt að ríkisvaldið gangi ekki gegn vilja sveitarfélaga að minnstakosti fari varlega í slíkum efnum. Nú að undanförnu hafa sveitarfélögin ítrekað kvart yfir ágangi ríkisvaldsins hvaða málefni varðar sem skiptir þau miklu. Nýleg dæmi um þetta eru tillögur þjóðgarð á miðhaldinu og tillögur lögþinga sameiningu sveitarfélaga og þar mætti kannski hugsanlega bæta við og tillögur það að ríkið taki yfir sér friðun á borgargarði. Mér langar bara að spyrja því fullri einlægni. Er að mati borgarfulltrúa Miðflokksins eða Miðflokks alls friðun ríkisins á ákveðnum landsvæðum góð hugmynd eða slæm hugmynd? Er það góð hugmynd að ríkið taki yfir sér ákveðna landsvæði friðu eða slæm? Vegna þess að mér segir svo hugurum að Miðflokkurinn mun síðar á þessu ári fara í málþóf til að koma í veg fyrir miðhálendisþjóðgarð. Ég veit ekki hvort það verði, ég get mér þess til að Miðflokkurinn muni gera það mál að sínu stóra máli í því skyni að koma í veg fyrir miðhálendisþjóðgarð og þá bara enn og aftur spyr ég, er friðun landsvæða á vegu ríkisins góð hugmynd að mati Miðflokksins eða vond hugmynd? Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, þetta er víst eitthvað alveg nýtt að fara í andsvar þegar maður les upp bókun en bara skemmtilegt umræðuefni. Hér er borgarfulltrúinn að spyrja mig út í skoðun þingmanns Miðflokksins og er mjög ánægjulegt að svara fyrir það. Þó að ég sé í stórum stjórnmálaflokki þá þarf ég ekki endilega vera sammála öllum þeim sjónarmiðum sem þingmenn setja fram og það er alveg vitað að ég til dæmis hef verið meðflutningsmaður á frumvarpi þegar ég satt sem þingmaður það að ríkið taki skipulagsvaldið af Reykjavíkurborg varðandi flugvöllinn í Vatnsmýrinni, jafnframt því að taka skipulagsvaldið af Egilsstaðabæ varðandi millilandaflugvöll á Egilsstöðum og svo framvegis. Þannig að ríkið hafi yfir umsjón með öllum millilandaflugvöllum á landinu til að samhæfa þetta. Borgarfulltrúinn spyr hér hvort það sé skynsamlegt að ríkið taki skipulagsvaldið af Reykjavíkurborg hvað varðar Elliðaárdalinn? Já, ég tel að það sé mjög skynsamlegt því þetta er gróðurvin í miðri borg sem allt Stór-Reykjavíkursvæðið á að hafa aðgang að og hafa það ósnortið og landsmenn allir eins og ég sagði í ræðu minni. Hins vegar er það mjög skiljanlegt að þingmenn Miðflokksins komi til með og ég gef mér það, þeir komi til með að vera á móti miðhálendisþjóðgarði þegar það frumvarp kemur fram, því það snýr að eignarrétti.
Það eru komna fram tillögur frá Vinstri grænum varðandi það að koma hér með miðhálendis þjóðgarð sem að skerðir afrétti og beitalönd bænda. Slíkt ekki í Elliðaárdalnum. Slíkt ekki í Elliðaárdalnum. Þannig ég gef mér það og mæli með því að þingmenn Miðflokksins seti sig upp á móti þeirri friðlýsingu allavega í stóra samhenginu. Svo það hitt sem annað mál. Þegar Kárahnjúkavirkjun var að byggjast, þá voru hér 101 aðilar að hlekkja sig fasta við vinnuvélar upp á Kárahnjúka, en gáðu ekki að því að það var verið að bora alla Hellisheiðina í sundur sem var þó hér í túngarðinum hjá Reykjavík. Eins það nú með stefnu Vinstri grænna, það á friðlýsa hálendið en ekki Elliðaárdalinn sem hér í túnjaðrinum okkar. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari. Forseti ætla að ítreka að borgarfulltrúin fór hér upp í ræðu þótt ræðan var vissulega stutt, þannig að það ekkert óeðlilegt að fara í ansvar og hefur borgarfulltrúi Páll Bartošek óskað eftir að veita ansvarið. Virðulegur forseti, ég veit ekki hvort að ég lengi eitthvað meira, en mér fannst það enga síður rétt að benda á þetta misræmi, vegna þess að annars vegar í ræðum þingmanna Miðflokksins ávarpað það sem friðunar sem fyrirbæri sé árás á sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaga og hins vegar slík friðun eitthvað sem kemur til að frá Miðflokkunum. Ég þekki alveg afstöðu Miðflokksins til skipulagsmáls flugvalla. Mér langaði hins vegar að fá bara örlítið skýrari sýn á það hvort að friðun sem fyrirbæri væri góð hugmynd. Það að segja, borgarfulltrúinn þeirra skoðunar ef að sannarlega eigi að varðveita ákveðna landsvæði og tryggja gæði náttúru þar, þá sé að góð hugmynd að ríkið komi inn og friði þau svæði, eða það vond hugmynd? Og ef það góð hugmynd, hvað mælir því að móti hugsanlega að ríkið, og ég getur kannski spurt aðra á því, en hvað mælir það með því að ríkið takja sér slíka friðun þegar eru sannarlega ósnortin víðerni að ræða? En ef það vond hugmynd, að friða ákveðin landsvæði til þess að tryggja þar, ég veit ekki, náttúru gæði, af hverju þá borgarfulltrúin mæla með slíku hér í Reykjavík? Af hverju þá borgarfulltrúin að leggja til að ríkið fari í þessa umsátus aðgerð Reykjavíkurborg? Borgarfulltrúi Páll Bartošek hefur lokið við veita ansvar öðru sinni og þá svara ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla að gera lokaorð borgarfulltrúa mínum. Sátursherferðin stafar af meirihlutanum sem í Reykjavík. Það umsátrið sem að Elliðaárdalurinn og íbúar allt í kringum hann og Reykvíkingar allir og aðilar á Stóru-Reykjavíkursvæðinu að reyna að sporna við. Reykjavíkurborg með Elliðaárdalinn í umsátri. En úr því að borgarfulltrúinn Páll Bartošek hefur svona miklar áhyggjur af því hvað skoðun Miðflokksins í borgarstjórn eða á þingi, þá held ég ætti pínlítið að hafa áhyggjur á sínum eigin flokki og bara snúa sér að innanflokksmálum heldur en að vera að hafa áhyggjur af því hvað Miðflokkurinn að gera. Ég fór yfir þetta. Þetta snýst eignaréttin. Þetta snýst eignaréttin varðandi miðhálendisþjóðgarðinn. Ég sagði það hér áðan, þetta snýst afrétti og beitilönd bænda. Svo stórtækar hugmyndinar. En enn og aftur, Vinstri grænir hafa aldrei nokkurn áhuga á því sem snýr hér að ykkur í Reykjavík eða umhverfisverndarsinnarnir sem að heyrist ekkert í núna. Hvar umhverfisverndarsinnarnir? Út af hverju ekki eitthvað búin að hlekkja sig fasta við vinnuvél núna úr því að það á að fara inn í Elliðaárdalinn? Úr því að var hægt að gera það á Kárahnjúkavirkjun. Ég bara spyr. Á sama tíma og fólk var að hlekkja sig fast við vinnuvélar þegar var verið að byggja Kárahnjúkavirkjun út af umhverfisspjöllum, þá var verið að bora Hellisheiðina í sundur fram og tilbaka. En það var nálagt. Það var ekki nógu smart að vera þar í umhverfismótmælum. Eins það er örugglega ekki nógu smart að vera í umhverfismótmælum hérna upp í Elliðaárdal. Bakgarðurinn nefnilega oft sá sem mesta illgresið í. Ekki það sem fjær. Það málið. Og ég hvet þingmann til að hafa áhyggjur á sínum eigin flokk en ekki Miðflokknum. Þá
Þá hefur Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, svarað andsvari öðru sinni og þá næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Það svo kalt hérna að maður að kvefast. Já, ég er búin að fylgjast með þessari umræðu. Hún er búin að fara út á suður og ætti að segja það með tilheyrandi öllu mögulegu, alls konar, einhverju, skrýtnum ræðum og skýtkasti. Þannig allt í góðu, þetta er hitamál. Það sem ég nú helst hugsi við núna er kannski ekki við meirihlutann að sakast, en það þessi sveitarstjórnarlög sem að kveða á að 18.000, rúmlega 18.000 Reykvíkingar þurfa að skrifa undir til þess að fá að hafa einhver smá áhrif, þau áhrif að það verði kosning. Ég held að þetta sé örugglega allt rétt sagt hjá mér. Þetta er náttúrulega gríðarlega stór hópur af fólki sem þarf til að bara fá það eitt fram að það verði kosning, og ég er hugsið við þessu myndi mig langa að breyta. Þetta er óraunhæft, þetta er rafrænt og það er nú eins og þannig að það eru bara ekki allir sem eru komnir á þann stað að greiða atkvæði sitt í gegnum tölvurnar. Ég óttast að þetta sé að fara fram hjá kannski dágóðum hópi, kannski verður ekki gott að vita svo sem hvað stór sá hópur er sem er að nokkurn veginn að missa af þessu, þar að segja, veit ekki að þessu að það sé í gangi rafræn undirskriftasöfnun, eða hvort að það sé bara fólk sem hefur ekki áhuga á að taka þátt. Við hefum náttúrulega kannski aldrei eftir að vita það. En ég skil vel hitann í þessu máli. Ég held það sem að vaki fyrir mér meira og flokki fólksins er auðvitað bara þetta samráð við fólkið í borginni. Það er það sem við viljum, að sé tala við fólkið. Ég er ekki sjálf verkfræðingur eða einhver sérfræðingur í svona húsum. Ég reyndar óar við þessu glerhýsi og hversu hátt það er og allt það, en ég veit ekki, þetta geti vel verið að ef verði hlustað á skipulagsyfirvöld og ljósmengunar og það allt sem búið að vara við, að þetta geti litið eitthvað flott út. Ég bara þori ekki að segja neitt um það og er ekki sérfræðingur á því sviði. En það sem kannski ég skil ákveðin ótta, og það er að sko hvað næst ef að þetta verður nú á raunveruleika, þá er verið að tala um að það eigi eftir að hugsanlega setja þarna fleiri mannvirki og enda með því að þessi kannski dalur verði ekkert í líkingu við það sem að fólk vil sjá hann, svona einhvers konar útivistarsvæði fyrir bara íbúna í nágrunnu og aðra Reykvíkinga. Og ég get vel svona einhvern veginn sett mig í þau spor að hér sé byrjunin á einhverju meira. Það er svo oft þannig að ef við byrjaðir á einhverju þá bara er ekki hægt að stoppa, og við höfum séð að þessi meirihluti hann er nokkuð óútreiknanlegur í skipulagsmálum. Þannig að það er svona uggur sem að ég get algjörlega skilið og er líka hjá sjálfur mér. Ég býð þarna líka ekki langt frá og mér finnst, ég óttast að þarna verði bara orðin ein stór steinsteypa áður en langt líður. En ég vil kannski bara með leyfi forseta fá að lesa mína bókun, Flokks fólksins, og þar með ljúka mínu máli. Hún er einhvern veginn svona: málefni Elliðaárdalsins er viðkvæmt enda einstakt svæði að ræða. Sá hluti hans, Stekkjabakki, er ekki þar undanskilinn. Verndun svæðisins alls hefði verið besta ákvörðunin og í framhaldinu unni með Reykvíkingum að mögulegu framtíðarskipulagi á svæðinu. Nú er nýtt hverfi Vogabyggð að byggjast upp með 3200 íbúðum. Einnig er fyrirséð að Ártúnshöfði muni byggjast upp sem íbúðabyggð með 3-4.000 nýjum íbúðum. Gera má ráð fyrir að íbúar þessa nýju hverfi og annara hverfi í Reykjavík njóti þessa stunda útvist í dalnum. Þeir sem láta sér andum þetta svæði er uggandum að bygging þessa Aldin Biodóm sé aðeins upphafið að fleiri sem á eftir að gera þetta svæði að allt öðru en það er. Samkvæmt aðalskipulagi eru nokkrir aðrir þróunarreitir í dalnum sem til stendur að byggja á. Hvað fleira er í bígerð hjá skipulags yfirvöldum borgarinn á þessu svæði er ómögulegt að segja til um. Það er erfitt fyrir fólkið í borginni að hafa áhrif á þetta þar sem 18.000 undirskriftir þarf til að fá íbúakosningu. Nú er í gangi undirskriftasöfnun sem kannski aðeins brota Reykvíkingum vita um.
En dágóður hópur í Reykjavík sem ekki nota tölvur til að greiða atkvæði og getur vel verið að hluti þessa hóps ekki kunnugt þessa undirskriftasöfnun. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, búin að loka máli sín og næst á mælendaskrá það Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég komin hér upp til að lesa bókun okkar sjálfstæðismanna. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja ríka áherslu á verndun grænna svæða í borgarlandinu og leggjast gegn hvers kyns húsnæðisuppbyggingu í Elliðaárdalnum. Umsagnir við deiluskipulagið bera með sér mikla andstöðu við uppbyggingaráformin. Landvernd, Hollvinasamtök Elliðaárdalsins og Stangaveiðifélag Reykjavíkur hafa öll gert athugasemdir við skipulagið. Enn fremur hefur Umhverfisstofnun og Skipulagsstofnun gagnrýnt áformin. Það yrði óafturkræft fyrir ósnortna náttúru ef gengið yrði á dalinn með umfangsmikilli gróðurhvelfingu fyrir verslunarrekstur og atvinnustarfsemi. Gert ráð fyrir 12.027 fermetra lóð til Alden Biodóm, að gróðurhvelfingin verði 4.500 fermetrar, auk þess verði teknir aukalega 4.432 fermetrar undir bílastæði. Þar ekki öll sagan sögð en heildarskipulag svæðisins hljóðar upp á 45.000 fermetra. Kostnaður við verkefnið sagður vera 4.500 milljónir króna eða 1 milljón á hvern fermetri. Algjör óvissa ríkir fjármögnun þess hjá borgaryfirvöldum. Hér er borgin að útdeila gæðum í eigu Reykvíkinga, lóð á besta stað, án auglýsingar og án þess að greitt sé fyrir þau á fullu. Skattgreiðendur þurfa að leggja út í mikinn kostnað sem gæti hlaupið á milljarði. Ef illa fer er borgin búin að leggja út í mikinn kostnað við skipulag. Ef eitthvað mál á heima í íbúakosningu þá ætti það einmitt að vera þetta mál, enda þetta umhverfismál sem varðar alla Reykvíkinga og ætti að vera hafið yfir pólitíska flokkadrætti. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, máli sínu og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur, það margt sem hægt að segja þessi mál en ég hér með bókun sem kannski svona nær utan ýmislegt sem við sósíalistar viljum koma á framfæri varðandi þetta. Sósíalistaflokkurinn leggur áherslu á náttúran í og við Elliðaárdalinn sem á önnur græn svæði fái að njóta sín án ágengni kapitalista. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og ekki hafa fleiri ljós. Þannig að það eru bókanir, fleiri bókanir sem eru tilbúin. Já, takk. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að lesa bókun meirihlutans við þennan lið. Hún hljóðar svo: til stendur að auglýsa nýtt deiliskipulag fyrir dalinn sem festir í sessi stöðu hans sem borgargarðs, vernda og varðveita á náttúrufar í dalnum leið og tækifæri til útivistar batna enn frekar. Ekki gert ráð fyrir nýjum byggingum á svæðinu nema á rafstöðarsvæðinu og þá aðalega í tengslum við mögulega sögu og tækni sýningu. Endurveitt stígakerfi mun fjölga fjölbreyttum göngu- og hjólaleiðum og bæta þannig möguleika borgarbúa til að njóta dalsins á umhverfisvænan hátt. Búið að lesa alla bókanir. Þá telst umræðu undir þessu lið lokið og göngum við til næsta máls á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna heimavist fyrir framhaldsskólanema á höfuðborgarsvæðinu og fyrst á mælendaskrá Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Hér lagt til að borgarstjórn samþykki að beita sér fyrir stofnun heimavistar fyrir framhaldsskólanema á höfuðborgarsvæðinu í samvinnu við menntamálaráðuneytið og leggja þannig grunn að auknu jafnrétti til náms óháð búsetu. Mögulegar staðsetningar verði í nálægð við framhaldsskóla og góðar almenningssamgöngur og ýti þannig undir fjölbreytta ferðamáta og mannlíf í borginni. Vegna þess að við stöndum með jafnrétti til náms, óháð stöðu, óháð efnahag, óháð búsetu og öðrum breytum.
Minni áhyggjur af fjármálum og húsnæðisöryggi skiptir nemendur máli. Hér lögð til leið til að mæta því að sum ungmenni fara ekki í nám á fjárhagsástæðum. Það segir sér sjálft að nemendur sem koma af lágtekju heimilum eru líklegri til að hika við að stunda framhaldsskólanám þegar það þýðir að fara ung út á hinn dýra leigumarkað höfuðborgarsvæðisins. Heimavist líka ódýr leið til þess að létta af þrýstingi á leigumarkaði. Ef vel til tekst leysir þetta vanda hóps nemenda sem í dag á almennum leigumarkaði þrátt fyrir ungan aldur. Leið losnar húsnæði á almennum markaði. Það getur þar að auki verið ógnvænlegt og óþægilegt að búa síns liðs 16 ára. Það getur jafnvel verið hár og óyfirstíganlegur þröskuldur. Það ungmennum gott að njóta stuðnings fullorðins fólks og búa í samneyti við jafnaldra í sömu stöðu eins og staðan á heimavistum. Jafnrétti til náms þýðir að skapa öllum sem jöfnust tækifæri til að rækta hæfileika sína og sækja sér aukna þekkingu. Jafnrétti til náms ein grunnstoð lýðræðisins. Upplýsingar eru forsenda upplýstrar ákvarðanatöku og í öflugu lýðræði hafa borgarar næg tækifæri til að geta veitt yfirvöldum, aðhald og tækifæri til að þróa með sér góða og gagnrýna hugsun. Við viljum styðja við að fólk allstaðar að hafi tækifæri til þess að velja sína menntun þar sem þeim hentar. Jafnvel þó þau hafi engan til að búa hjá á höfuðborgarsvæðinu. Jafnvel þó þau hafi ekki efni á því að greiða markaðsverð fyrir eigin búsetu. Jafnvel þó þau þurfi stuðning fullorðins fólks og félaga á sama reiki til þess að líða vel og ganga vel. Þetta viljum við leggja okkar að mörkum til að geta veitt ungu fólki með því að gera það sem við getum til þess að heimavist á höfuðborgarsvæðinu geti orðið að veruleika. Ég vil veita sem flestum tækifæri til að sækja sér menntun. Með því að samþykkja að borgarstjórn beiti sér fyrir stofnun heimavistar á höfuðborgarsvæðinu í takt við þá þingsályktunartillögu sem lögð hefur verið fram á Alþingi þetta mál, þá erum við einu skrefi nær því að skapa raunverulegt jafnrétti til náms, óháð búsetu og efnahag. Ég vona að við getum öll verið sammála þetta. Borgarfulltrúi Dóra Björk Viðarsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það mætti halda og þetta sannar að borgarstjórnarmeirihlutin fylgist ekki með öðrum landshlutum á þessar eyju. Því að svo virðist vera að það sé einungis hér í Reykjavíkurborg sem eru menntaskólar. Það búið að eyða miklu fjármagnum frá ríkinu að byggja upp menntaskólastofnanir sem næst byggðar kjörnum út á landi til að þessir ungu krakkar sem eru að komast á menntaskólastigi geti verið sem næst sinni heimabyggð. Hér verið að vísa í frumvarp eða þingsályktunartillögu sem liggur fyrir þinginu ósamþykkt og þá komið með þessa tillögu hér inn í borgarstjórn að byggja upp heimavistir fyrir menntaskólana í Reykjavík. Hvaða ábyrgðarleysi hér í gangi? Þeir sem að stunda nám í menntaskólum í Reykjavík þá eru þeir yfirleitt hjá sínum ættingjum eða hjá vinafólki, foreldrana eða annað slíkt. En nú skulum við láta það reyna hvað meirihlutin búin að skoða þessa tillögu vel. Hvað eiga þetta að vera mörg heimavistarhús? Hvað þetta áætlað fyrir marga nemendur? Og hver kostnaðurinn sem útsvarsgreiðendur í Reykjavík að leggja út í þessari hugmynd? Því hér greinilega verið að byggja fyrir þá sem að lengra eigað heiman eða hvað? Fyrir krakka af landsbyggðinni sem hafa nú oft á tíðum flest öll tækifæri til að mennta sig í heimabyggð þar sem þau vilja vera. Eða á að fara að útvista 16 ára krökkum úr foreldrahúsum hér í Reykjavík.
Þetta enn eitt dæmið það á hvaða leið þessi meirihluti En nú látum við reyna á það. Hvað kostar pakkinn? Hvað kostar pakkinn, borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir? Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég vil bara benda á það að það ekki allir nemendur utan á landsbyggðinni sem að eiga ættingja á höfuðborgarsvæðinu til þess að gista hjá eins og borgarfulltrúinn vildi láta eins og væri staðan. Það eru 1500 nemendur sirka, eða einhverjar tölur frá Hagstofunni sem ég séð hvað það varðar, sem að byggu árið 2018 í borginni sem að höfðu lögheimili annars staðar frá. Þó þetta sé ekki alveg nákvæmt, þá það samt staðreynd að það eru nemar utan af landsbyggðinni sem að velja að koma hingað til Reykjavíkurborgar eða til höfuðborgarsvæðisins til að mennta sig, vegna þess að hér þrátt fyrir allt fjölbreytnin í námi meiri og ég tel ekki að sé okkar hlutverk að gera þeim þetta erfiðara en nauðsynlegt Ég tel hins vegar að sé okkar hlutverk að vera tiltölulega svona samvinnu þýð varðandi það verkefni að koma á svona fót sé vilji til þess. Í þessari tillögu lagt til að beita sér fyrir þessari stofnun í samvinnu við menntamálaráðuneyti og samvinnu við þá ríkið og auðvitað önnur sveitarfélög ef að niðurstaða væri svo að þetta yrði ekki í borginni þó að það væri auðvitað jákvætt að hafa þetta hér. Og því þetta nú ekki svo að borgin myndi ein greiða fyrir þetta, við myndum nú bara skoða hvernig þetta skipulagt, en í þessari tillögu sérst lagt til að samþykkja það að við viljum vera liðleg við það að skapa þær forsendum sem nauðsynlegar eru til þess að þetta megi verða með skipulagsbreytingum og öðru slíku. Og því tel ég ekki tímabært að fara að tala einhverja krónur hvað það varðar og að sjálfsögðu það ekki þannig að við færum ein okkar liðs að greiða fyrir þetta. Og ég tek ekki undir þau sjónarmið að ég vilji koma gera ungmennum erfitt fyrir að koma hingað út af því að út af ríki búið að fjárfesta í skólum út á landi. Eigum við þá að banna ungmennum að koma hingað? Ég skil ekki alveg hvað borgarfulltrúinn að fara. Þá hefur Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, já, þetta var ekkert svar. Sýnir hvað hugmyndin algjörlega ónýtt. Byrjað á vitlausum enda, slegið fram hugmyndum, rætt ykkur 1500 ungmenni sem frá 2018 sem hafi verið hér líklega í Reykjavík. Varðandi kostnaður og fjárhagsáætlanir, þá alltaf fyrst reiknað hvað hlutirnir kosta. En forseti, sama gamla stefið, við ætlum nefnilega að fá pening í þetta frá ríkinu. Meiri pening frá ríkinu. Reykjavíkurborg að kollvarpa jöfnunarsjóði sveitarfélaga til dæmis með 6 milljarða kröfu. Jú, einhvers staðar verða peningarnir að koma frá í gæluverkefnin. Einhvers staðar verða þeir að koma frá. Þá leitað að stóra bróðir, það leitað til ríkisins. Þetta alveg hreint með ólíkindum. Ekki nær að Reykjavíkurborg myndi setja núna smá trukk í það að byggja hér og standa frekar að því að skaffa ódýrar lóðir og komað uppbyggingu íbúða fyrir unga fólkið okkar sem að verða þrítugt og jafnvel fertugt og kemst ekki heiman frá foreldrum sínum áður en borgin fyrir að byggja íbúðir eða húsnæði fyrir ungmenni utan að landi. Ég bara spyr. Þarna fann borgarstjóri og meirihlutinn glufu til að ná pening frá ríkinu í gegnum menntamálaráðuneytið að byggja upp heimavistaskóla í Reykjavík fyrir 16 ára ungmenni. Þetta dæmalaus vitleysan sem borin á borð hér fyrir okkur í þessum borgarstjórnarsal. Útsvarsgreiðendur Reykjavíkurborgar og menntamálaráðuneytið, ríkið og hér allt í volli varðandi það að í sambandi við framboð ódýra íbúða
fyrir ungmenni sem nú þegar búa í Reykjavík. Þetta er til skammar. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég held að borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir sé að misskilja þessa tillögu. Ég er alveg til í að útskýra hana betur hér við tækifærið. Af því ég skildi ekki alveg þessa athugasemd. En takk. Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá er andsvörum lokið og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Þórdís Pálsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það hefði verið eðlilegra að borgarstjórn hefði beðið með að leggja fram tillögu þetta mál þar sem á 149. löggjafarþingi var lögð fram sú þingsályktunartillaga að fela mennta- og menningarmálaráðherra í samráði við Samband íslenskra sveitarfélaga að beita sig fyrir stofnun heimavistar á höfuðborgarsvæðinu fyrir framhaldsskólanema. Með það í huga ætti að vísa tillögunni til Sambands íslenskra sveitarfélaga, ræða málið þar og komast að niðurstöðu. Borgin gæti þannig í samvinnu við önnur sveitarfélög tekið þátt í að byggja upp heimavist. Auðvitað viljum við öll vinna að jafnræði til náms, en gerum það í samvinnu við önnur sveitarfélög. Og svo auðvitað veltir maður fyrir sér kostnaði sem að geti lent á borginni. Óska eftir svörum þar. Borgarfulltrúi Þórdís Pálsdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til, það er einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, Dóra Björk Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, takk fyrir þessa athugasemd. Ég vil bara vekja athygli á því sem kemur fram í greinargerðinni. Greinargerð tillögunnar, þar stendur markmiðið með tillögun sem hér er lögð fram er að borgarstjórn lýsi vilja sínum til að hefja virkt samtal þetta mál við viðeigandi aðila og vilja sínum til að stuðla að þeim mögulegu skipulagsbreytingum tengdu atriðum sem kunna vera nauðsynleg forsenda stofnunar slíkra heimavistar sem samstarfsverkefnis ríkis og sveitarfélaga. Þannig ég tel að það sem að borgarfulltrúi nefni sé algjörlega hluta þessari tillögu. Þannig ég held að við séum bara nokkuð sammála. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá er andsvaru lokið og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Já, ég er eiginlega mest miður minn yfir að það skulle vera að bera svona tillöguborð fyrir okkur hérna í borgarstjórn. Þetta er borgarstjórn og hérna, það var alveg ábyrjandi hvaðan þessi hugmynd kom og maður sjá það nú bara á stílinum, en borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir, annarkvort er í gangi hjá ykkur einhver málaþurrð eða þið er að reyna að dreifa athyglinni eitthvert eða bæta ímyndina, ég veit ekki eiginlega hvað þetta er, en þessi tillaga eða þetta mál á bara ekkert heima hérna. Við höfum dálítið mikið annað að gera og ræða heldur en svona lagað og þetta er bara svo sérkennilegt að koma með svona tillögum heimavist. Ég meina, við erum sennilega fæst hérna eitthvað á móti heimavist, en það er ekkert sem leggur skylda á Reykjavík að koma á fót heimavist og það er heldur svo sem ekkert sem bannar Reykjavík að gera það. Þetta er jú samtal við ríkið og þetta á ekkert heima hérna í borgarstjórn. Þannig að mér finnst það eiginlega bara miður að vera að taka tími að fara að þrasa yfir þessu og ég held að við ættum bara að snúa okkur að alvarlegri málum. Það er nóg að þeim, nóg að taka. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Virðulegi forseti, já ég verð að segja að mér finnst kannski tónninn í umræðinni hafi komið mér eiginlega óvart. Ég hefði alveg vel hugsað mér að geta jafnvel
talaði fyrir þessu máli og þetta kviknaði áhug minn persónulega á því fyrir nokkrum vikum þegar að ég horfði á annars ágæta sérstaka umræðu á þingi húsnæðismál framhaldsskólanema sem tekin var að beiðni Vilhjálms Árnasonar þingmanns Sjálfstæðisflokksins og þó að sérstakar umræður sé oftast ekkert sérstakar, ef við bara segjum það svo, þá var þessi umræða frekar fróðleg og gaman að fylgjast með henni og þó svo að sjónum hefur verið ólík, þá hafi nú fulltrúar nokkuð marga flokka komið því þeim sjónum að fjölgun heimavista, sérstaklega við svona sérstakar iðnnámsbrautir sem ekki að finna í hverri heimasveit væri góð hugmynd. Því að þó sé vissulega rétt að það hefur verið farið í mikla og góða vinnu við það að byggja upp framhaldsskóla vítt land og ég tek ekki á því að það ágætis markmið í sjálfu sér að sjá til þess að margir nemendur geti stunda nám í sinni heimabyggð á þess að þurfa að flytjast búferlum, þá það enga síður staðreynd að í okkar litla landi þá munum við aldrei geta byggt upp til dæmis fullkomna bifvélavirkjunarbraut eða sjúkrahúslega braut og svo framvegis á hverjum einasta stað. Þannig að það getur verið skynsamlegt að stuðla því að hafa nokkrar fáar öflugar brautir, sérstaklega það kemur starfs- og iðnnámi og leyfa fólki síðan þá að njóta þess framboðs þar. Staðreyndin auðvitað sú að slíkt framboð langbest hér á höfuðborgarsvæðinu. Það eru til námsbrautir sem fyrst og fremst hægt að stunda hér, ekki annars staðar. Ég meina, sérhæfingin töluverð, menntaskólinn í Kópavogi til dæmis með mikla áherslu á hótel- og veitinganám. Ég held að svona gæðum og stærðargráðu sem ekki auðvelt að finna á öðrum stöðum á landinu og svo framvegis. Borgarholtsskólinn með afburðabraut þegar kemur að bifvélavirkjun og málum og greinum, þannig að þó að séu vissulega staðir sem hægt að læra slíkt, þá hins vegar hvítu götin á landakortinu töluverð. Þannig að ég held að það sé bara hið prýðilegasta mál að velta því upp hvort við ættum ekki að styðja við uppbyggingu heimavistar. Svo spyrja menn hér að þetta sé einhvern veginn yfirlýsing Þórdísar Pálsdóttur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins hafi einhvern hætt að sé einhvern veginn ekki tímabært fyrir okkur að velta þessum málum fyrir sér því að þingsályktunartillagan hefur ekki verið afgreidd. Mér finnst það aðeins svo mikill ótti hjá sveitarfélögum að hugsa málið með þessum hætti. Einhvern tímann þingsályktunin lögð fram, samtalið hafið, þá þurfum við að móta okkar skoðun því hvaða skoðun við höfum á því sem þingið ætti að gera og við ættum geta haft tvenns konar skoðun. Við getum annaðhvort sagt að þetta sé bara ruglhugmynd, við höfum ekkert með heimavist fyrir börn og framhaldsskólanema í Reykjavík að gera, eða það sé fín hugmynd, við viljum taka vel í hugmyndina og hvar á öðru staði við að taka þá umræðu heldur einmitt hér í borgarstjórn. Skoðanir eru skiptar, einhver fólk hefur bara ekkert með það að gera að börn komi hér og læri og dvelji í heimavist og svo eru aðrir á annar skoðun sem telja að slíkt getur bara verið til bóta. Þannig að í fyrsta lagi þá finnst mér kannski tónninn full neikvæður, í öðru lagi ósammála því að við eigum ekki að ræða þetta vegna þess að einhvern veginn ríki hefur ekki ákveðið sjálft hvað að gera, við eigum að koma að því. Og svo má líka nefna það að bara lesa þau lög sem þar lútandi og þar eru heimildir til þess að byggja upp slíka heimildir og það rétt að við gætum gert slíkt örugglega án sérstakar lagabreytingar, en það ágætt fyrir ríkisvaldið að veita okkar hug í þessu máli. Þó svo að það sé rétt sem við erum nefnt að hinga til þá hefur verið hægt að redda því þegar einhver vill læra í Reykjavík en býr ekki hér. Þá verðum við aðeins að passa okkur á því að vera ekki alltaf föst í þessari mynd að allir hljóti að hafa einhvers konar ættingjatengsl í Reykjavík. Það stór hópur fólks til dæmis í börn og íbúar af erlendu uppruna sem búa á Íslandi og búa ekki á höfuðborgarsvæðinu og hafa kannski ekki þetta tengslanet sem hægt að bara hlaupa í og nota til þess að leigja íbúð einhvers staðar. Þannig að við verðum, myndi ég segja, að reyna að hugsa þetta aðeins víðar en svo. Það ekkert mín sérstök skoðun að þetta þurfi endilega að vera bara rekið af hinu opinbera einu öllu. Það eru prýðilegir einkareknir framhaldsskólar hér í bænum og opinberir sem gætu vel tekið að sér að þjóna fólki sem hefur áhuga á því og taka þátt í slíkri uppbyggingu. Þetta fyrst og fremst viljayfirlýsing og þess vegna liggur ekki fyrir kostnaðaráætlun, enda erum við ekki að taka ákvörðun það að úthluta lóðum eða byggja eitthvað eða ná í deiliskipulag og fara að grafa. Við erum einfaldlega að lýsa því við erum áhuga á því
ef að borgarstjórn sammælist það að fá slíka starfsemi hingað inn. Ég held og ég bæti því við að ég held að geti verið mjög spennandi að byggja upp heimavist, ekki síst að skipulagsforsendum. Þar augljóslega komin möguleiki að það geta boðið fólki upp á tímabundið húsnæði þar sem það getur ferðast á umhverfisvænan hátt, nálægt stofnleiðum almenningssamgangna, þurfi kannski augljóslega ekki að vera með eitt bílastæði íbúð af þeim einföldu ástæðum, fólk sem aldrei oftast ekki með bílpróf. Þannig ég þetta mjög jákvæður í garð þessa máls og hvet fleiri borgarfulltrúar til að sýna því jákvæðin einnig, enda heyrist mér nú að jákvæð fyrir hugmyndi sé vaxandi í flestum landshlutum, hvort sem á þingi eða öðrum sveitarfélögum, og ég mun allavega greiða henni atkvæði mitt og hvet fleiri í borgarstjórn til að gera slíkt saman. Þá Pavel Bartósek, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Þórdís Pálsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, greinilega einhver misskilningur á þessum orðum mínum, alls engin ótti, endilega að sem flest börn eða öll börn hafi aðganga að því námi sem að þau vilja. Ekki að þetta einskorðist við skólana þeirra svæði, ef þau vilja fara í borgarhaldsskóla, þá á það að vera þannig og þá gera þeim að kleift. En það sem ég var nú eiginlega að tala það er það ekki endilega við ættum að eiga frumkvæði að því sem borgarstjórn, þá ætti að vísa þessu í til sambands íslenskra sveitarfélaga, þar sem að þar tekið á þessu máli og auðvitað ef væri borgin til í að vinna með. En að hugmyndin og allt sem komið héðan verður þá allur kostnaðurinn á okkur, þetta ekki eitthvað sem að sveitarfélögin þurfa að ræða, samband íslenskra sveitarfélaga, ekki við sem aðalaðilarnir. Takk. Þórdís Pálsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, gott og vel. Hugmyndin þá að við myndum fela sambandi íslenskra sveitarfélaga að skoða svona hluti. Hver ætti skoðun fulltrúa Reykjavíkur í slíku samtali að vera? Ég einhvers bara að kalla eftir að mér finnst ekkert óeðlilegt að við höfum skoðun á þessu. Ég meina, myndum við vísa þessu til sambandsins með þeim markmiðum að við bara leyfum öðrum sveitarfélögum ákveða það? Myndum við vísa í þeim skilningi að þau myndu vonandi svæfa málið, eða myndum við fara með það til sambandsins og vera jákvæð fyrir því? Þetta náttúrulega bara þrír valkostir. Erum við bara tilbúin að láta aðra það að taka ákvörðun þetta, eða höfum við skoðun á því sjálf? Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið við að svara andsvari, þá andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti, borgarstjórn, mér langar að fagna þessari tillögu og umræðum heimavist framhaldsskólanema í Reykjavík. Hún fær mig til þess að hugsa eina sögu sem ég las í sögunni lánasjóðinn og þar reifið ein svona dæmisaga nema sem að gekk alla leiðina úr Þingvallasveit, fátækur nemi og til Reykjavíkur og hitti þar fyrir menntaskólanema í menntaskólanum í Reykjavík og það kom á daginn þegar þeir fóru að spjalla við hann að hann gat rekið ættir allra þessara nema sem hann hitti og nemanum í MR fannst ótækt að þessi drengur væri ekki í námi, hann hefði alla burði til þess þrátt fyrir hann hefði ekki fjármagnið og eftir mál þess urðu hann fékk sem sagt fjárstyrk til þess að stunda nám við MR og þetta einn af svona fyrstu heimildunum að einhver hljóti námstyrk og þannig stuðlaðar jafnrétti til náms óháð fjárhag og mér langar að lýsa bara yfir jákvæðri afstöðu til þess að við skoðum þetta betur og hér ekki verið að biðja fjármagn og svo stöddu, þannig að ég sé ekki á móti því að þetta verði bara samþykkt. Takk.
Borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir tekur þá næstu máls. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég hér ætla að lesa hér úr bókun. Með leyfi forseta, það fáránlegt að Reykjavíkurborg sé farin að huga því að byggja upp heimavistir fyrir ólögráða börn. Borgarfulltrúi Miðflokksins bendir á að borgin á engan hátt að halda í við að útvega lóðir fyrir uppbyggingu stúdentaíbúða þrátt fyrir að í borginni séu 2 stærstu háskólarnir. Þvílík útópía. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Þetta er borgarstjórn, ég kem bara hér til þess að lesa bókun í þessu máli. Það er sérkennilegt að meirihlutanum að komi tillögu heimavist fyrir framhaldsskólanema á höfuðborgarsvæðinu. Það er ekkert sem leggur skyldu á Reykjavík til að koma á fót svona heimavist en það er heldur ekkert neitt sem bannar Reykjavík að gera það. En ekki er séð að þessi umræða eigi heima í borgarstjórn. Flokkur fólksins hefur sannarlega ekkert á móti heimavist og finnst miður ef borgarstjórn ætlar að fara að eyða tíma í að þrasa það hér í borgarstjórn. Segir í tillögunni að mögulegar staðsetningar verði í nálægð við framhaldsskóla og góðar almenningssamgöngur. Hvaða framhaldsskóla og borgarstjórn að fara að ræða það? Enn og aftur málið á ekki heima í borgarstjórn. Lög framhaldsskóla gera ráð fyrir því að ríki og sveitarfélög geti staðið saman að stofnun skóla, meðal annars með því að ríki greiði hluta stofnkostnaðar. Flokkur fólksins hvetur ríki og sveitarfélög endilega til að gera það. Ákvæðin í lögum framhaldsskóla fjalla ekki beint hvort þau taki einnig til þegar sveitarfélag vill byggja heimavist án þess að það tengi stofnun skóla. En þar sem ákvæðin gerir ráð fyrir samkomulagi milli ráðherra og sveitarfélags getur ráðherra án efa gert samning aðkomu ríkis að rekstri slíkrar heimavistar. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og þá hafa ekki fleiri. Óskar borgarfulltrúin Páll Bartósek eftir að taka til máls. Ganga frá bókunum í lokin þá eða? Þá göngum við, ekki eru fleiri á mælendaskrá, þannig að gengi verður til atkvæðagreiðslu. Þá eru allir borgarfulltrúar mættir í salinn, þannig að við göngum til atkvæða tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna heimavist fyrir framhaldsskólanema á höfuðborgarsvæðinu. Ég óska eftir því að þeir gefi merki sem samþykki tillöguna. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera. Þá er tillagan afgreidd með 21 atkvæði, 2 hjásautum og 1 mótatkvæði. Þá telst þessum dagskrárlið lokið. Borgarfulltrúar óska eftir að lesa upp bókun og þá tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur, vil bara gera grein fyrir atkvæði okkar sjálfstæðismanna. Það kom fram í máli hér borgarfulltrúa hér áðan að ekki væri verið að samþykkja kostnaðarauka. Ég tel líka að það hafi verið
gott að þessi umræða að þetta varðar önnur sveitarfélög heldur en Reykjavík hafi komið fram og í ljósi þess að tveggja atriða þá samþykkju þetta á bókum eftirfarandi. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins samþykkja tillöguna með því fororði að ekki sé útgjaldaauka að ræða og máli verði unnið áfram í samráði við önnur sveitarfélög. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, ég vil upphafi benda á að ég held að eitthvað hafi skolast inn í samlagningunni því að ég taldi þetta upp í 24 atkvæði, það var 21, 2 og 1 hjásenda. En ég ætla að lesa upp hér bókun borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Þessi tillaga snýst að styðja við auki jafnrétti til náms óháð búsetu og efnahag. Margir framhaldsskólar af landsbyggðinni sækja sér menntun til höfuðborgarsvæðisins enda framboð á námi hér meira en annars staðar á landinu. Við teljum rétt að Reykjavík og vísir við skýrum vilja til að liðka fyrir og taka þátt í stofnun heimavistur fyrir framhaldsskólanemendur á höfuðborgarsvæðinu og fjölgi þannig húsnæðisvalkostum fyrir ungt fólk sem stundar nám í borginni. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið máli sínu og þá telst þessum dagskrárlið nánast lokið því að borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur óskað eftir að taka til máls og lesa bókun. Forseti borgarstjórn, hér er bókun Sósíalistaflokksins. Tillagan gengur út á að borgarstjórn samþykki að beita sér fyrir stofnun heimavistar fyrir framhaldsskólanema á höfuðborgarsvæðinu í samvinnu við menntamálaráðuneytið og leggja þannig grunn að auknu jafnrétti til náms óháð búsetu. Í greinargerð stendur að í gæsalöppum það getur reynst ungu fólki erfitt og kostnaðarsamt að finna sér örugga búsetu við flutningin. Ekki er hægt að gera ráð fyrir að þau geti öll búið hjá ættingum eða kunningum sem leiðir til þeirrar stöðu að þurfa að búa einsýnsliðs frá því 16 ára aldurinn sem er mun fyrir en hjá flestum ungmennum sem alin eru upp á höfuðborgarsvæðinu og geta búið í foreldrahúsum meðfram námi. Koma gæsalappir aftur. Tillagan er góðra gjalda verð en fulltrúi sósíalista vill nefna að borgin þarf á sama tíma að líta inn á við og bæta húsnæðisstöðu þeirra sem búa hér í borginni og eru hluti af fjölskyldum sem eru að eiga við sligandi leiguverð og eru á lágum tekjum þó að margt ungt fólk í borginni geti dvalið í foreldrahúsum endurgjaldslaust á meðan á námi stendur. Þá á slíkt ekki alltaf við, sumir þurfa að greiða heim vegna erfiðara fjárhagsstöðu foreldra. Fulltrúi sósíalista leggur áherslu á að ef heimavist verða veruleika verði hún ekki einkarekin. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og þá telst þessum dagskrárlið lokið þar með. En forseti hefur ákveðið að gera matarhlé og við slítum funda með það. Gerum hlé á fundi. Afsakið, gerum hlé á funda með það.
Ég segi þessa. Þá fundi í borgarstjórn Reykjavíkur framhaldið klukkan 18:35 og við göngum til næsta dagskrárliðar, númer 4 á dagskránni sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að fjölga stöðugildum hjá íþróttafélaginu Leikni. Til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, flytja hérna tillögu Flokks fólksins að fjölga stöðugildum hjá Leikni 1,5 stöðugildi til að það geti haldið út öflugu starfi í hverfi 111 en þar býr hæsta hlutfall fjölskyldna á fjárhagsaðstoð. Flokkur fólksins leggur til að borgarráð, það var að vera borgarstjórn, samþykki að þjónustusamningur sem tilstendur að endurnýja við Leikni feli í sér fjölgun stöðugilda 1,5. Leiknir með aðeins eina deild og því ekki skilgreint sem hverfisfélag. Félagið hefur ekki fjárhagslega burði til að fjölga íþróttagreinum til að geta kallast hverfisfélag. Eini starfsmaður Leiknis gengur í öll störf. Sérstaða Leiknis að félagið í hverfi 111 en það hverfi með hæsta hlutfall fjölskyldna á fjárhagsaðstoð og hæsta hlutfall borgara af erlendum uppruna. Æfingagjöld Leiknis lág og að upphæð krónu 50.000 fyrir yngstu iðkendurnar. Forsenda þess að hægt sé að efla starfið að fjölga stöðugildum og öll börn án tillits til efnahags foreldra getur notið rétt sinn til frístundakortsins samkvæmt upphaflegum tilgangi þess. Ein af ástæðum fyrir fáum iðgjöldum hjá Leikni að frístundakortið nýtist illa í hverfi 111. Fátækir foreldrar hafa þurft að nota frístundakortið til að til dæmis greiða fyrir frístundaheimili, tungumálakennslu, auk þess sem það sett sem skilyrði fyrir að sækja fjárhagsaðstoð, skuldaskjól og afskriftir skulda. Börn þessara foreldra hafa því ekki sömu tækifæri og önnur börn að nota rétt sinn til frístundakortsins til að niðurgreiða íþróttaiðkun. Flokkur fólksins hér að horfa til hagsmuna barna í Efra Breiðholti. Sérstaða Leiknis mikil. Til að Leiknir geti haldið lágum æfingagjöldum, haldið úti öflugu starfi hlúð að iðkendum sínum og fundi leið til að stækka og vaxa þarf að bæta við 1,5 stöðugildi. Leiknir ekki félag sem getur treyst á það að æfingagjöld borgi launakostnað þjálfara yngri flokka. Æfingagjöldin dekka ekki launakostnað. Hækki gjöldin líkur á að færri börn stundi íþróttir í Efra Breiðholti. Leiknir einfaldlega í allt öðru umhverfi en öll önnur félög. Eins og áður segir, Leiknir ekki hverfisfélag samkvæmt skilgreiningu borgarinnar þótt það sé einungis eitt félag í Efra Breiðholti. Ef Reykjavíkurborg vill að Leiknir verði hverfisfélag samkvæmt skilgreiningu borgarinnar félagið tilbúið til þess. Leiknir sem dæmi tilbúið til að stofna blagdeild. Félagsgjöld Leiknis 50.000 fyrir þau yngstu og upp í 70.000 krónur fyrir þau elstu. Gjöldin ekki lotuskipt. Ávallt einnig einhver börn sem mæta en geta ekki greitt félagsgjald. Í hverfinu búa mörg börn sem langar að taka þátt í starfi Leiknis en geta það ekki vegna bágs efnahags foreldra. Oft koma krakkar inn sem ekki tala neina íslensku og vita að hjá Leikni hitta þau önnur börn sem í sömu sporum. Engum vísað frá og reyndir að taka alla með í starfið þótt þeir séu ekki formlega skráðir í félagið. Samningur sem nú í gildi milli borgarinn og Leiknis tók gildi 22. janúar 2008. Drög að nýjum samningi liggja á borðinu frá ITR sem býður félaginu hækkun upp á 56.000 krónur á mánuði. Það mat borgarfulltrúa Flokks fólksins að þetta sé ekki í neinum takti við þá launaþróun sem hefur átt sér stað á síðasta áratug. Þetta heldur ekki í neinu samræmi við þær kröfur og lágmarksskyldur sem félaginu gert að sinna. Í drögum að nýjum samningi auk þess gerðar nýjar kröfur til félagsins.
Þar segir: Leiknir skal kaupa ábyrgðartryggingu vegna starfsmanna hússins og ber ábyrgð á því skaðabótaskyldu tjóni sem gestir kunna verða fyrir og rekja má til vanrækslu á viðhaldi sem á ábyrgð félagsins eða umsjón félagsins á mannvirkjum. Slík trygging sem hér ræðir kostar mikið. Í raun má því segja að ekki sé verið að hækka þennan samning 56.000 á mánuði þar sem skuldbindingar koma á móti. Þannig að það mat Flokks fólksins að sífellt sé verið að setja meiri skuldbindingar á Leikni án þess að nokkuð koma á móti. Sem dæmi bættust einnig við sorpgjöld á félagið árið 2018. Sjálfsagt að félagið greiði slíkt en það þarf þá að fylgja því fjármagn. Að öðrum kosti kemur það niður á starfinu. Vegna þess að Leiknir berst í bökkum fjárhagslega eru laun þjálfara lægri en gengur og gerist hjá öðrum íþróttafélögum. Það orðið alveg ljóst að Leiknir getur ekki rekið félag með einungis einn starfsmann og getur heldur ekki haldið úti starfi í því fjárhagslega umhverfi sem Reykjavíkurborg býður upp á. Til að geta sinnt lágmarksskyldu þarf Leiknir að bæta við að lágmarki 1,5 starfsskyldi hjá félaginu svo það geti sinnt þessari skyldu sinni. Með hagsmuni barna í hverfinu að leiðarljósi sem mörg eru börn efnaminni foreldra mikilvægt að styðja og styrkja Leikni sérstaklega. Mestum vert að fjölga stöðugildum eins og áður sagði. Með öðrum starfsmanni ekki öll viðvera á herðum eins starfsmanns og hægt að skipta með sér þrifum og annarri ábyrgð. Með fleiri stöðugildum hægt að bjóða upp á meiri sveigjanleika og vinna markvisst að því að fjölga iðkendum en halda áfram lágum iðgjöldum. Svo virðist sem Leiknir eigi engan talsmann í stjórnkerfi borgarinnar og það mat borgarfulltrúa að enginn sé þar sem berst fyrir lífi þessa félags. Tími komin að gera betur fyrir lítið félag sem með lægstu æfingagjöldin og í hverfi þar sem ríkir mest fátækt af öllum hverfum borgarinnar. Þar sem einnig hæsta hlutfall erlendra borgara og þar sem félagsleg blöndun þeirra hefur í raun mistekist. Og ég vil nota tækifærið til þess að ræða málefni sem mér afar kært og það þetta ótrúlega frístundakort og afbökun þess frá upphaflegum tilgangi þess. Því að þetta með Leikni tengist því. Flokkur fólksins vill nota tækifæri hér og ræða málefni frístundakortsins enn einu sinni. Enda réttlætismál að ræða fyrir börnin, ekki síst börnin í hverfi 111, þar sem hæsta hlutfall fjölskyldna á fjárhagsaðstoð býr. Komið hefur fram í fyrri svörum borgarinnar við fyrirspurni Flokks fólksins að fjöldi þeirra sem sækja fjárhagsaðstoð mestur í hverfi 111 og þar einnig frístundakortið minnst nýtt af öllum hverfum. Fulltrúi Flokks fólksins telur líklegt að það sé vegna þess að frístundakortið skilyrði þess að foreldrar geti sótt fjárhagsaðstoð. Notkun frístundakortsins í hverfi 111 innan við 70% og notkun þess minnst í íþróttir í samanburði við önnur hverfi, eða 21% stúlkna og 43% drengja. Í hverfinu 35% barna af erlendu bergi brotin. Uppalegt markmið frístundakortsins var að öll börn gætu tekið þátt í tómstundaiðkun, óháð efnahag eða félagslegum aðstæðum. Kortið átti að auka jöfnuð og fjölbreytileika í iðkun íþrótta, lista og tómstundastarfsemi. Árið 2009 var af tilstuðlan Vinstri grænna reglunum breytt fyrst þannig að hægt var að nota það til að greiða frístundaheimili. Nú kortinu ætlað að dekka fleira, svo sem tungumálakennslu og einnig nota sem gjaldmiðil upp í skuldir, skuldaskjól og sem aðgangsmiði til að sækja fjárhagsaðstoð. Hægt að fara aðra leiðir og hefur borgarfulltrúi Flokks fólksins bent á styrki á grundvelli 16. grein A. Það ábyrgð velferðarsviðs að upplýsa foreldra sem þess þurfa möguleikan á styrk á grundvelli 16. greinar til að greiða frístundaheimili. Börn á frístundaheimili til þess að foreldrar geti unnið úti. Það óeðlilegt að taka réttinn til frístundakortsins að foreldrum sæki þeir fjárhagsaðstoð, skuldaskjól eða afskriftir. Hér verið að brjóta á börnum, gefa þeim tækifæri með hægri hendi en hrifsa það tilbaka með þeirri vinstri.
Og þessi 16. grein, þetta svo ótrúlegt að það ekki hægt að sækja hana nema á fjárhagsaðstoð. Og það ekki hægt að vera á fjárhagsaðstoð nema að gefa upp réttin til frístundakortsins. Þannig að þetta allt svona eitt bandormur einhver stór undarlegt fyrirbæri. En að lokum, Leikni berst fyrir að fá fleiri iðkendur og vilja þess vegna halda æfingagjöldum sem lægstu. Verði reglum frístundakort breytt til upphaflegs tilgangs þess, myndi nýting þess verða meiri og betri. Fleiri börn fengju tækifæri til að skrá sig ef þau gætu nýtt frístundakortið til að niðurgreiða félagsgjöldin. Það myndi breyta miklu fyrir börnin í þessu hverfi ef þau gætu nýtt frístundakortið sitt til að skrá sig hjá Leikni. Með fjölgun iðkenda mun Leikni eflast og geta stækkað. Í gangi starfshópur frístundakort en ekki vitað framvindu þeirrar vinnu. Borgarfulltrúi Flokksfólksins skorar á stýrihópinn að breyta reglum frístundakort þannig að það hafi aðeins sitt upphaflega markmið sem að öll börn og unglingar í Reykjavík 6 til 18 ára geti tekið þátt í uppbyggilegu frístundastarfi óháð efnahag eða félagslegum aðstæðum. Munum að frístundakortin var ætlað auka jöfnuð og fjölbreytileika og til að aðstoða efnalitla foreldra með gildi á frístundaheimili og í málanám aftur minnt á styrk á grundvelli 16. greina A. Ég á eftir að lesa eina setningu. Afnema á alfari allt sem tengir frístundakorti við fjárhagsaðstoð, skuldaskjól eða afskrifti foreldra, enda með því verið að ganga á rétt barna til að hafa jafna stöðu og stunda íþróttir og tómstundir. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þá hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Pavel Bartósek, Bersvöl. Virðulegi forseti, mér langaði bara að ávarpa það að hér var í að því að það væri í gangi stýrihópur sem lítið væri vitað hver staðan á vinnu væri á. Mér ljúft að skilta upplýsa borgarfulltrúan Kolbrún Baldursdóttir að ég formaður í þeim stýrihóp. Hópurinn hefur nú fundað 3 svar og vinnunni vindur ágætlega fram. Það mun fara í gang hugmyndasöfnun meðal helstu hagaðila leiðir til þess að tryggja enn fjölbreyttari og enn meiri nýtingu á frístundakortinu. En ég verð hins vegar aðeins að, ég veit ekki, kannski ekki gera athugasemdir heldur bara ávarpa þann, kannski hugsanlega skoðanamun, að ég ekki endilega viss að rétta leiðin til þess að auka nýtingu á frístundakorti sé að takmarka notkun þess. Auðvitað getum við skoða alla þær útgangspunkta en vissulega væri það þannig að hugsanlega við myndum meina fólki að nýta frístundakort í annarkvort frístundaheimili eða tungumálanám í þeirra móðumáli, þá myndi það auka nýtingu hjá einhverjum íþróttafélögum vegna þess að fólk myndi þá neyðast þess að nýta frístundastyrkinn eitthvað annað en það kýs að nýta hann helst í. En ég ekkert endilega viss að ég sé sammála þeirri nálgun. Pavel Bartósek hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn, það akkúrat þetta sem borgarfulltrúi Pavel Bartósek var rétt að segja, sem kannski stóri misskilningurinn í öllu þessu máli. Neyða foreldra til að nota frístundu. Hvað á borgarfulltrúum við? Frístundakortið hafði upphaflega ákveðin tilgang og það átti að fá að vera í friði. En eftir að Vinstri græn komist með puttana í það til þess að láta bjóða foreldrum upp og gera eitthvað annað við það, þá þetta einmitt orðið hugsunin að neyða foreldra. Hvað enginn að neyða foreldra til neins? Kortið fyrir börnin til þess að fá jöfn tækifæri. Og þetta 50.000 króna styrkur sem einmitt passar ágætlega inn í Leikni sem með lægstu gjöldin. Ef að foreldri í fjárhagsvandræðum með að greiða eitthvað annað eins og frístundaheimili eða tungumálakennslu, þá á það ekki að vera tekið af þessu korti, heldur af einhverju öðru. Þá ekki vera tekið, sá réttur að vera tekin af barninu, frístundaheimili náttúrulega tilkomið vegna þess að öðru sem getur foreldri ekki unnið úti. En hér verið að tala að kortið fái að halda þeim tilgangi sínum, þannig að barnið fái að velja sér tómstund og íþrótt við hæfi, en þetta neyða einmitt akkúrat vandamálið. Það eins og meirihlutin skilji ekki út af hvað þetta gengur.
Hvernig væri bara aðstoða fólk sem í fjárhagsvandræðum, ef það vantar peninga fyrir frístundaheimili eða hvað eina, láti frístundakort barnanna í friði. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, leitt hver hugmyndafræði ákvörðun okkur veitur miklum, ég veit ekki reiði hjá borgarfulltrúunum, en ég veit ekki hvort það sé rétti skilningur láta kortið í friði að takmarka möguleika á notkun þess, eins og ég skildi borgarfulltrúa. Það er að segja, í dag hægt að nota frístundakortið í A, B og C og borgarfulltrúinn vill að það sé nú hægt að nota það bara í A og hugsanlega B en alls ekki C og það sé einhvern veginn leið til að auka möguleika barna á að taka þátt í frístundastarfi. Það er þetta hægt að hafa ýmsar leiðir á því. Ein leiðin væri að segja bara, við skulum bara láta frístundaheimili og það sem við teljum að frístundakortið eigi ekki vera ókeypis. Það má taka þá nálgun, það kostar auðvitað. En ein og sér sú aðgerð að segja að það sé óheimilt að nota frístundakortið í frístundaheimili eða að það sé óheimilt að nota í tungumálanám eða það sé óheimilt að nota eitthvað annað sem foreldrar hafa kosið að nota í, munu þetta ekkert auka nýting á frístundakorti. Þetta minnka nýting á frístundakorti. Það hljóta allir að sjá það. Upplögin tilgangur var ekki einungis að styðja við íþróttastarf, heldur alls konar frístundastarf. Frístundastarf með frístundaheimili getur verið til það hlutar því, tungumálanám þar einnig. Þannig að ég held að við ættum aðeins að geyma umræðunum upplögin tilgang kortsins og leita frekar leiða til það nýtist sem best. Við erum í dag með nýtingu upp á jafnvel upp undir 70% í sum hverfum, en við ættum að finna leið til að ýta því ofar, en ég held að leiðin til það sé ekki að segja þú mátt ekki nota kortið í þetta, þú mátt ekki nota í hitt og þess vegna neyðust þess að nota í eitthvað sem við viljum að þú notir það í. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Þetta borgarstjórn, ég get nú ekki sagt því sé bjartsýn á þá vinnu sem framfyrir í þessum stýrihópi eftir að hafa hlustað á borgarfulltrúa Pavel Bartósek. Styðja við frístundastarf, sagðan, ég sé þetta fyrst og fremst sem tækifæri barnsins að nota þetta kort sem inngöngumiði inn í frístund, allavega upp í frístund, upp í tómstund eins og til dæmis fótbolta eða hvað eina. Það oft kostar nú meira að fara á námskeið heldur en nokkuð tíman þessa upphæð en allavega leiknir með það lág gjöld að þetta gæti dugað. En sko, hvað með öll þessi börn sem hóp barna sem að koma inn hjá leikni en getur ekki tekið þátt af því að kortið annars þar. Kortið notað í annað og foreldrar eiga ekki meiri pening til þess að kosta þessi gjöld fyrir barnið sitt og verður að nota kortið til þess að greiða frístundaheimili eða tungumálakennslu eða foreldri sem á fjárhagsaðstoð og þar kortið tekið upp í sem inngöngumiði inn í fjárhagsaðstoð og þar að leiðandi þetta barn ekki að geta stundað fótbolta hjá leikni en kemur þar inn, langar að vera með og jáfnvel tekið með vegna þess að engum vísað frá þar en á meðan að sjálfsögðu ekki vera að styðja við það íþróttastarf. Þannig að Pavel Bartósek borgarfulltrúi þarf ekki að hafa áhyggjur af því að ef að kortið fær að vera fyrir börnin til þess að velja sér tómstund og frístund að eigin vali að kortið verði ekki nýtt. Það verður akkurat þá fyrst almennilega nýtt og til þess einungis að uppfylla löngun og þarf barnsins til þess að komast í tómstundastarf. En hvernig akkur eigum við að refsa foreldrum sem eru í fjárhagserfiðleikum á kostnað barnsins? Akkur eigum við að taka því sem var hugsað fyrir barnið að nota til þess að foreldri geti fengið fjárhagsaðstoð eða 3 mánaða skuldaskjól eins og skóla- og frístundaráð búin að lýsa. Þá þarf að nota fyrst rétt kortsins eða til þess að fá afskriftir skulda. Börn foreldra sem þurfa afskriftir skulda getur ekki nýtt kortið í fótbolta hjá leikni. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvari Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi.
Borgarstjórn, forseti ágæta borgarstjórn, ég ætlaði reyndar ekki að ræða leikni en þar sem að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir ræddi mikið fjárhagsaðstoð og reglur hana, þá langaði mig að koma aðeins inn í það. Sem sagt, það að frístundakortið sé á einhvern nátt inngöngumiði í fjárhagsaðstoð og refsing fyrir foreldra, ég skil það ekki alveg en ég skil hins vegar að í reglum fjárhagsaðstoð til þess að styðja við börn tekjulágra foreldra, þá hefur verið miðast við það að skoða hvort að fyrst búið að nota frístundakort. Það hins vegar ágætis ábending að það þarf ekki endilega að vera þannig og skiptir ekki endilega máli hvort þú nota fyrst frístundakortið eða fyrst stuðningin sem þú getur fengið samkvæmt þessum heimildagreiðslum og þess vegna erum við að skoða það í þeirri endurskoðun sem að núna á sér stað á fjárhagsaðstoð. En þetta, hvort þú notar á undan, skiptir ekki endilega máli ef þú ætlar að nota þetta, ef þú þarft stuðning til þess að koma barninu þínu í virkni. Og þetta ekki útbreitt vandamál en þetta vissulega bara fín ábending sem að Kolbrún Baldursdóttir hefur sannlega komið til skila inn í velferðarráði og við höfum unnið með. Mér langaði að segja ykkur að á síðasta ári þá aðstoðaði velferðarsvið 265 börn, það voru 265 börn sem að fengu stuðning á grundvelli 16 greinar A sem eru þá að fá stuðning til þess að vera í frístundastarfi og þá eru 249 börn sem fengu sérstakan stuðning á grundvelli 16 greinar A vegna jólahalds eða skólabyrjunar og 16 grein B voru það 143 börn. Þannig að við erum að styðja við mörg börn í Reykjavík og ég þora fullyrða að almennt hefur verið bara fundin farsæl lausn á þessu hingað til en það sjálfsagt mál að skoða þetta í reglunum núna þegar við erum að endurskoða þar og ég veit líka að stýrihópur sára fátækt sem að borgarfulltrúi Elín Oddný stýrir hefur verið að skoða þetta. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir sagði að frístundakort ekki nota sem refsing fyrir foreldra. Nei, það hefur heldur enginn sagt og ekki ég og hvergi sé það. Þetta ekki refsing fyrir foreldra. Þetta fyrst og fremst kemur þetta niður á barninu ef foreldri þarf að nota þetta kort vegna fjárhagserfiðleika til þess að greiða nauðsynjar. Til þess að greiða frístundaheimili sem nauðsyn, yndislegt að vera á frístundaheimili og gott en það yfirleitt nauðsyn. Til þess að fá fjárhagsaðstoð, til þess að geta keypt í matinn sem nauðsyn og þá kort sem hugsanlega og upphaflega var ætlað barni til þess að stunda tómstundir tekið fyrst og notar á undan skipti ekki máli. Málið að þegar búið að taka þessi kort í eitthvað annað, svona nauðsynjar, þá oft þetta barnið mitt akkurat ekki að fara í neina tómstundir og það börnin sem standa fyrir utan félagins og leikni og langar til þess að vera með en get ekki greitt og 16. grein A til þess að fá aðstoð þaðan þarftu fyrst að láta kortið ganga upp í og hvað kemur á undan og hvað kemur á eftir oft verður nefnilega barnið bara á eftir það verður síðast, það verður aftast í röðinni og kemst aldrei neitt og þess vegna ekki mörg þeirra að stunda þær íþróttir eða tómstundir sem þeir myndu gjarnan vilja velja sér fyrir þessa upphæð. Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég held ég skilji núna misskilningin og gott að fá tækifæri til þess að leiðrétta hann að notkun á frístundakorti að sjálfsögðu ekki skilyrði til þess að fá fjárhagsaðstoð til framfærslu og í rauninni algjörlega óháð fjárhagsaðstoð til framfærslu. Það hefur einungis verið þannig að ef foreldri sem tekjulátt foreldri kemur og óskar eftir stuðningi til þess að aðstoða barn sem á þeirra framfæri til þess að vera í frístundum eða íþróttum eða einhverjum tómstundum, þá hefur hingað til verið farið skoða hvort að búið að nota frístundakort. Það var talið líka til þess að styðja foreldra og hjálpa þeim að nýta frístundakortið. Hins vegar höfum við veltið fyrir okkur núna hvort að það þurfi endilega að gera þá kröfu, hvort að
en þetta á bara við fjárhagsaðstoð til stuðningsbarna til þess að þau geti nýtt þetta. Og kjósi foreldrar að nota frístundakorti til þess að fara á frístundaheimili, þá finnst mér ekkert að því og kjósi að leita til okkar með aðstoð við að greiða það, þá finnst mér heldur ekkert að því. Fólk bara þarf að skoða þetta hjá sér. En það kemur algjörlega rétt fyrir, þannig ég fái bara að lesa síðustu setninguna í fyrsta kaflanum í 6. greininni, þá stendur fyrir skilyrði fyrir aðstoð samkvæmt þessum lið að umsækjandi nýti sér fyrst rétt sinn samkvæmt frístundakorti og þjónustu tryggingu og leikskóla. Það er bara þessi liður, það á ekki við neitt annan lið í reglunum, að sjálfsögðu ekki. Heiða Björk Hilmarsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, að sækja fjárhagsaðstoð samkvæmt þessum lið, já, þá þarftu fyrst að það var nákvæmlega svo last og líka til þess að fá skuldaskjól, 3 mánaða skuldaskjól og til að fá að afskrifa skuldir. Þannig að þetta er allt saman krafan sem fyrst þarf að uppfylla og kjósi foreldrar að nota kortið í frístundaheimili er ekkert að því, sagði borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir. Hvar er barnið í þessu? Foreldri er kannski ekki að kjósa að nota kortið í frístundaheimili vegna þess að það þykir bara svo gaman að nota kortið í það og það er aldrei vegna þess að þarf að gera það hefur ekki fjárhagslega burði til þess að borga frístundaheimili öðruvísi. En kortið var upphaflega hugsað fyrir barni til þess að velja sér tómstund. Af hverju má þetta kort ekki bara hafa sem upphaflega tilgang? Af hverju getið þið ekki bara látið þetta kort vera fyrir börnin eins og því var ætlað til að auka jöfnuð? Af hverju þarf að vera að taka þetta í þetta? Af hverju má ekki bara hjálpa fólki án skilyrða? Og af hverju getur fólk ekki skilið það hér? Að einu sinni var allan að hugsunin rétt og hún stendur ennþá inn á heimasíðu Reykjavíkurborgar. Markmið og tilgangurinn með kortinu. Síðan byrjaði ballið 2009 þegar Vinstri græn voru hérna og í einhverju neyðarúrræðum hérna þegar það var virkilega erfitt í borginni fjárhagslega og hrunið og allt. En við erum bara ekki þar lengur. Þetta korti fyrir börn til þess að velja sér tómstund. Annað verðum við bara að mæta öðruvísi. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, mér þykir eiginlega dapurlegt að tillöguflytjandi sé að tala niður unga starfsstétt tómstunda og félagsmálafræðinga og gera lítið úr frístundaheimilum og því góða starfi sem að það er unnið. Að því að sum börn velja sér, þau verða að hafa fjölbreytt val og velja frekar að vera á frístundaheimilum að því að það hentar þeim. Ekki fótbolti, ekki karate, ekki sund, ekki tónlist. Og þar eru þau undir handleiðslu fagfólks. Og við Vinstri græn, við áttuðum okkur á þessu og því góða starfi sem að þar er unnið og á þeim tíma fannst okkur þá einboðið að víkka út notkun frístundakortsins og opna þá fyrir notkun þess á frístundaheimilum. Ég held að þessi fullt tilefni að halda því til haga og hvetja borgarfulltrúan að kynna sér starfsemi þessara ungu fagstéttar sem vex fiskur hrygg og starfa meðal annars með börnum í skipulegu frístund- og tómstundastarfi og meðal annars eftir að skóla lýkur. Og ég held að borgarfulltrúar ættu frekar að dýpka og auka skilning sinn á þeirra störfum í stað þess að úthúða því starfi sem þar er og sem er sinnt á frístundaheimilum borgarinnar. En að því sögðu erum við ekki að tala um að fylgja stöðugildum hjá Leikni. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir.
Forseti, borgarstjórn, það enginn sem kemur með svona andsvar annar en borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Og gjörsamlega á skjön við alla faglega umræður sem hér á sér stað og allt í einu ásakar hún borgarfulltrúa sem hér stendur að hafa verið að úthúða fagstétt. Ég var að úthúða frístundaheimilum. Ég stóð hér áðan og var að úthúða frístunda. Hvers slags eiginlega bara þetta? Það var náttúrulega enginn að setja neitt út á frístundaheimili. Og ég sem hér stend veit alveg nákvæmlega hvernig þau virka. Ég fyrst og næst verið unnið í skóla, ég er kennari, ég er sálfræðingur í 10 ára skóla, ég á börn og barnabörn á frístundaheimili, ég er mannskjan sem sækir á frístundaheimili. Þannig að ég bara segi við borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttir, hættu þessu bulli og reyndu bara að halda þig við það sem við erum að tala hér um. Frístundaheimili eru náttúrulega alveg yndisleg og bráðnauðsynleg og fólk nýtir þau og börnin njóta þess að vera þar en það er líka vegna þess að foreldrarnir eru eðlilega úti að vinna og ég held að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir viti alveg nákvæmlega hvernig þetta virkar og þetta hér er að bera þetta saman. Hér erum við að tala um að börn fá að velja sér þess utan fyrir að vera á frístundaheimili eitthvað til þess að sinna sem tómstundaíþróttir. Það er bara að biðja borgarfulltrúana að halda sig við málefnið. Jú, við erum að tala um leikni og auka stöðugildi þar. Það er verið að þurrmjólka þetta litla íþróttafélag sem er nákvæmlega í því hverfi þar sem þessi börn langar virkilega til þess að stunda íþróttir en geta það ekki vegna þess að fjárhagsmál foreldrana eru bara þessleg því miður. Þarna er bara heilmikil fátækt. Erlendir innflytjendur sem hafa ekki komist neitt kannski út úr þessu hverfi. Fellaskóli er meir og minna fólk af erlendu bergi brotin og þetta fólk berst í bökkum. Þannig að það er verið að þurrmjólka mannauðinn þarna, það er verið að ganga frá þessu litla félagi og það þarf að líta til þessa félags og það skömma þessum þjónustusamningi sem er á borðinu fyrir þetta félag. Það hangir allt saman og ég bara óskaði núna að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir sitji bara í sætinu sínu fyrir að koma þér upp og bulla. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá er andsvörum lokið og næstur til máls varstu að beðum að frá mælendaskrá. Það er ekki hægt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Forseti og ágæta borgarstjórn. Þessi umræða frumælanda fór út í svolítið skrýtnar áttir verði ég að segja í umræðum frístundakortið og ásakanir bull og svo framvegis og mér finnst það heldur leiðinlegt og óskiljanlegt satt að segja hér í borgarstjórnarsal. En ég ætla að halda mér við efnið sem snýr að leikni og tillögu það að fjölga þar stöðugildum og þá ber að hafa því í huga að íþróttafélagið Leiknir að það starfrækir aðeins eina íþróttagrein, það er í rauninni sérgreina félag. Rétt eins og það eru til fullt af slíkum félagum hér í sundi, karate og allskyns íþróttagreinum og það ágæta félag fullnægir ekki þeim kröfum sem eru gerðar til þess að íþróttafélag, til þess að það íþróttafélag teljist hverfisfélag. Þetta kemur fram í greinagerð tillögu flytjanda en svona til fróðleiks fyrir þá sem hér eru má kannski rifja það upp að skilgreining Íþróttabandalags Reykjavíkur og hverfisfélagi er svo og ég styðst hér við upplýsingar frá ITR að hverfisfélag það er sem sagt svæðisbundið félag sem ætlað er að þjóna tilteknu svæði í Reykjavík og stundar meginhluta starfsemi sinnar þar. Og það gert ráð fyrir að félagið eigi að hafa aðgang að íþróttasvæði og íþróttahúsi í hverfinu. Félagið það á að stunda að minnstakosti 3 íþróttagreinar, þar að minnst 2 hópíþróttir. Allar íþróttagreinarnar skulu vera öllum opnar í samræmi við aldurs- og kynflokkun og að auki skulu hverfisfélög tryggja framboð og einstaklingsíþróttum ýmist sjálf eða í samstarfi við aðra.
Og hverfisfélag það sinnir barn- og unglingastarfi, grunnskólabarna, að minnstakosti 3 íþróttagreinum og það sem sagt það eru lagðar ýmsar skyldur á herðar hverfisfélags og það þarf að virka starfsemi allt árið. En með virkri starfsemi, og þá grip ég aftur niður í skilgreiningar ITR, með virku starfi átt við að sérstaklega sé boðið upp á aðstöð og þjálfun fyrir alla aldurshópa á grunnskólaaldri og tekið þátt í opinberum mótum og viðburðum í viðkomandi grein, að boðið sé upp á sambærilega aðstöð og þjálfun fyrir bæði kyn, að starfsemi allra aldurshópa sem í boði að minnsta 6 mánuði á ári og að innheimt séu æfing og félagsgjöld af iðkendum. Munur á aðstoð borgarinnar við íþróttafélög sem að teljast hverfisfélög og þeim sem eru ekki hverfisfélög, heldur sérgreinafélög, sá að hverfisfélög fá styrk fyrir íþróttafulltrúa og þau fá aðgang að ákveðnum íþróttahúsum endurgjaldslaust. En félög sem að teljast ekki hverfisfélög eru sem sagt sérgreinafélög fá hvorugt enda eru ekki gerðar jafn miklar kröfur til slíkra félaga. Og eins og ég kom inn á hérna áðan þá eru þetta í Reykjavík fjölmörg íþróttafélög sem að bjóða upp á eina íþrótt, fjölmörg sérgreinafélög. Og ég held að það sé ráðlegt að breyta þessu fyrirkomulagi, ég held að það sé nauðsynlegt að gera greinarmun á hverfisfélagi og sérgreinafélagi. Og ég tel alveg augljóst að ef á að breyta þessu í gagnvart einu sérgreinafélagi þá hlýtur sú breyting að verða almenn og gilda þó öll sérgreinafélög. Og þess vegna hef ég mikla efasemdir það að samþykkja þetta. Ég minni líka á út af ræðu frummælanda að í Breiðholti starfandi mjög öflugt hverfisfélag, eitt öflugasta hverfisfélag borgarinnar og sem að býður upp á fjölda íþróttagreina, nefnilega Íþróttafélag Reykjavíkur, IR. IR hverfisfélag Breiðholts. Nú, svo langar mig að rétt að nefna hér á lokum vegna þess sem að hér kom fram og það var held ég talað ég held að frummælandi hafa talað að Leiknir ætti engan talsmann í borgarkerfinu. Ég held að það sé nú talsvert ýkt og það kemur hér fram í upplýsingum greiðslur til Leiknis að þá það árið 2020, þá gert ráð fyrir að Leiknir fái greiddar rúmlega 18,3 milljónir í króna og breyting, þetta rauninni sífellt hækkun og að auki fær Leiknir greitt frá ITR í gegnum IBR rúmlega 6 milljónir vegna rekstur skrifstofu og þjónustu ásamt rúmri milljón fyrir sumarstarf. Þessi 2 síðastliðnu liðir eru alls rúmlega 7 milljónir, 7,2 milljónir, en alls gert ráð fyrir að Leiknir fá þessu ári 25, eða tæplega 25 og 600.000, við getum sagt milli 25 og 26 milljónir króna. Og svona til marks hvernig hlutirnir hafa breyst að þá var það þannig árið 2011 fyrir 10 árum að þá fekk Leiknir 10,5 milljón en í sem sagt þetta ár fær Leiknir 25,5 milljón, hefur sem sagt hækkað 70% á þessum 10 árum frá 2011. Nú að auki þá greiðir ITR fyrir ýmsan rekstrakostnað, heitt og kalt vatn, rafmagn, öryggisgæslu og eitt og annað sem eru 1.600.000 og þá má geta þess líka að Reykjavíkurborg eigandi húsnæðisinn sem að Leiknir hefur til afnota og sér rekstur á og þar af leiðandi kemur Reykjavíkurborg að öllu meiriháttar viðhaldi og það greitt fyrir slátt, söndun, sáningu, áburð og kaupa vegna
valla og einnig greiðir ITR allan rekstrakostnað af gervigrasvelli. Og það er rétt að taka það líka fram að ITR greiðir engu félagi í borginni fyrir framkvæmdastjóra eða þjálfara og þetta er allt talið upp hér meðal annars vegna þess að hér var eiginlega fullyrt að það var ekki hugsað hag Leiknis hér í borginni og ég held að þessar tölur sýnu nú mjög ljóslega að svo er ekki. Leiknir fær mikinn stuðning frá borginni en ég tel vegna þess sem ég hefur talið hér upp að Leiknir er ekki hverfisfélag, þá tel ég ekki ástæðu til þess að samþykkja tillöguna og tel reyndar að það gæti orðið varasamt fordæmi. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn. Þakka Hjálmari Sveinssyni fyrir að vera með fræðsluerindi fyrir okkur Leikni. Hann var bara nánast kannski að lesa greinagerðina með tillögunni aftur en þetta var ekkert sem hann þurfti neitt að kenna mér. Ég er alveg vel meðvituð eðli þessa félags. Talandi að fara út á suður, þá var þetta dálítið að fara einmitt allavega suður. En við skulum aðeins skoða út á hvað tillagan gengur. Hún gengur út á að fjölga stöðugildum. Þarna er aðeins einn starfsmaður og hann er nánast að gera alla hluti. Ef það er eitthvað frameftir það kvöldi, halda húsinu opnu, þrif eða hvað annað, að þá er bara hinn eini og sami starfsmaðurinn sem þarf að gangi í öll verk og þetta er eiginlega ekki bjóðandi. Og við erum að tala að fjölga stöðugildum til þess að hægt sé þó í það minnsta að skipta með sér verkum og líka bara að víkka út þessu starfsemi, vera meira kannski frameftir eða hvernig sem það er, vera til taks meira, taka á móti börnum og þetta í svona litlu félagi þá gengur ekki að setja það á herðar eins starfsmanns. Og fyrst og fremst er þetta spurningin að fjölga stöðugildum og auðvitað að reyna að breyta frístundakortinu þannig, eins og ég var að segja á hann, til þess að fá fleiri iðkendur þarna inn. Það myndi muna strax það, bara vegna sérstöðs að félags í þessu hverfi. Það er enginn að tala endilega, þó að þeir kannski hugsanlega vilji stækka og bæta við blaki, þá gengur tillagan ekki út á það. Þannig að við erum að tala að styrkja þetta félag til þess að geta tekið betur utan þennan hóp og til hliðar við það og tengingin við það var frístundakortið sem eins og ég er búin að segja nota öll tækifæri sem ég get til þess að tala það vegna að mér finnst það mál mjög ósanngjarnt gagnvart börnum. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Ég ætla kannski bara að svara því að með bókun að ég hef tilgangslaust að þrasa þetta. Bókunin er svona: Íþróttafélagið Leiknir telst ekki vera hverfisfélag heldur sérgreinafélag. Félagið fær styrki gegnum IBR í samræmi við það ásamt því að vera með samning við borgina meðal annars vegna reksturs íþróttaaðstöðu. Mörg félög í borgin eru í sambærilegri stöðu. Þótt fullur hugur sé á að gera vel við allt íþróttastarf í borginni þykir þó rétt að geta samræmis og ef til dæmis ætti að tryggja Leikni sérstakan íþróttafulltrúa þá þyrfti að gera svipað eða þá þyrfti svipað að gilda fyrir fjölmörg önnur sérgreinafélög. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, það vont til þess að vita að meirihlutinn svona hræddur við að skapa eitthvað fordæmi, að þá komi bara allir hinir á eftir og allt fari bara á hvínandi hvolf. Og það er auðvelt að koma hérna fyrir borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson og tala milljónir til þess að láta þetta nú líta rosalega vel út, eins og þarna bara flæði inn peningar sem er náttúrulega bara engan og ein raunin. Og já, ég vil bara endurtaka það að þetta litla félag á sér engan talsmann hérna í meirihluta. Ég heyri hvert þessi tillaga er að fara, hann verður vísa frá eða örugglega frekar en felld.
Þannig enda var svo sem ekki við öðru að búast. Það engin vilji og engin hugur í sem meirihluta að gera neitt fyrir hverfi 111 hvað þetta varðar. Hvað varðar frístundakortin í að styrkja þetta litla félag. Þannig með leyfi forseta, ég má bara lesa bókun. Meirihlutin að ganga á íþróttafélaginu Leikni dauðu á sama tíma hann montar sig af félaginu sem býður lág æfingagjöld. Það ljóst að þetta litla íþróttafélag sem nú berst í bökkum hefur ekki átt neitt talsmann í borginni. Sérstaða félagsins mikil enda mitt í hverfi þar sem félagsleg blöndun hefur mistekist. Í hverfi 111 býr hæsta hlutfall fjölskyldna á fjárhagsaðstoð og hæsta hlutfall borgara erlendum uppruna. Þar einnig lægsta hlutfall barna sem stunda íþróttir. En í þessu hverfi jafnframt frístundakortið minnst nýtt af öllum hverfum eða innan við 70%. Leiknir ekki félag sem getur treyst á að æfingagjöld borgi launakostnað þjálfara yngri flokka. Hækki gjöldin líkur á að færri börn stundi íþróttir í Efra Breiðholti. Ávallt einnig einhver börn sem mæta en geta ekki greitt félagsgjöld. Til stendur að endurnýja 12 ára samning en í nýjum drögum viðbótin aðeins 56.000 á mánuði. Það ekki í samræmi við kröfur lágmarksskyldu félags sem nú einnig gert að kaupa ábyrgðartryggingu og greiða sorpgjöld. Sjálfsagt að félög greiði slíkt en það þarf þá að fylgja því fjármagn. Mannauður Leikni sem mjólkaður að borginni og haldi sem horfi, bæði hvað varðar stöðugildi og frístundakortir verður gengið að því endanlega dauði. Þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá telst andsvörin lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Alexandra Brím. Þú ferðu frá orðinu. Þá telst umræði þennan lið lokið og við göngum til atkvæða. Þá allir borgarfulltrúar mættir í salinn og við greiðum þá atkvæði tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins að fjölga stöðugildum hjá íþróttafélaginu Leikni. Þeir sem samþykkja tillöguna gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum gegn 3 og 8 hjásveitum. Þá telst þessum lið lokið og þá gengið til næsta dagskrárliðar sem umræða skýrslu Borgarskjalasafns frumkvæðisathugun á skjalastjórnskrifstofu eigna- og atvinnuþróunar í tengslum við Nauthólsveg 100 að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir tekur til máls. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Enn ein skýrslan, enn einn áfellisdómurinn, enn einn bömmurinn, enn ein framúrkeyrslan, enn ein spillingin. Ég ekki búin að sitja 2 heil ár í borgarstjórn, en það sem ég hef orðið vitni af síðan kom hérna í Ráðhúsið, það hreint með ólíkindum. Ég verð að segja það alveg eins og að mér aldrei órað fyrir því hvað færi fram í rekstri borgarinnar fyrir ég sá það hér með eigin augum. Hérna ræðum við núna nýjustu skýrsluna sem var gefin út rétt fyrir jól í fyrra. Henni var ekki komið fyrir sjónir kjörnarfulltrúi í minnihlutanum fyrir en ég kallaði eftir því þegar var lítill fugl í Ráðhúsinu sem sagði mér að þessi skýrsla væri komin í hús. Við lítinn fögnuð meirihlutans og við lítinn fögnuð framkvæmdastjóra borgarinnar þannig að hún birtist okkur í síðustu viku fyrst. En áður en ég fer að ræða þá skýrslu þá óhjákvæmilegt annað en að ræða skýrsluna sem kom út líka rétt fyrir jól 2018. Það var skýrsla innri endurskoðenda sama mál. Þar var upplýst mikil lögbrot og sú skýrsla var mjög svört
og meirihlutin tók því að mikilli léttúð sem að í skýrslunni kom. Þessna spyr ég, til hvers eru eftirlits aðila borgarinnar ef að meirihlutin og framkvæmdastjóri borgarinnar Dagur B. Eggertsson fer ekki eftir því sem stendur í skýrslunum. Aðeins svona til að rifja upp með fólki, þá verð ég forseti að fá að lesa hérna aðeins upp það sem kom fram í skýrslu innri endurskoðanda sem að við tókum svo fyrir í janúar byrjun í fyrra, 2019, eftir jólin. Með leyfi forseta stendur þar. Skipulagsskrifstofa eign- og atvinnuþróunar hefur frá upphafi verið býsna laust í reipunum. Skrifstofunum var ætlað að vinna hratt að því að afla borginni tækifæra og það hefur komið niður á skipulagi og innra eftirliti. Jafnvel hefur það orðið til þess að skrifstofa eign- og atvinnuþróunar hefur ekki farið að setja leikreglum, til dæmis hvað varðar innkaup. Fyrrum skrifstofustjóri hafði þann stjórnunarstíl að úthluta verkefnum til starfsmanna sem síðan lögðu metnaði að leysa þau sjálfstætt og hann hvorki hafði eftirlit með framvindu verkefnana né kallaði eftir upplýsingum stöðu þeirra. Samkvæmt skipuriti er borgarritari næsti yfirmaður skrifstofu eign- og atvinnuþróunar en þó hafa mál skrifstofunar ekki verið á hans borði heldur farið beint til borgarstjóra og því hefur ekki verið unnið samkvæmt réttri umboðskeðju. Mikil samskipti hafa verið milli fyrrum skrifstofustjóra og borgarstjóra allt frá stofnun skrifstofu eigna og atvinnuþróunar. Svo kemur rúsínupils á endanum með leyfi forseta en þeim ber saman að borgarstjóra hafi alls ekki verið kunnugt framvindu framkvæmda Nauthólsvegi 100. Engar skriflegar heimildir liggja fyrir upplýsingagjöf frá skrifstofu eign- og atvinnuþróunar til borgarstjóra varðandi framkvæmdirnar. Hugsið ykkur. Tölvupóstum var eitt. Það var sannað í skýrslu innri endurskoðanda. Tölvupóstum var eitt. Þegar þetta kemur hér fram í skýrslu innri endurskoðunar frá því í desember 2018 að engin samskipti hafi verið milli skrifstofu SEA og borgarstjóra, þá trúir því náttúrulega ekki nokkur maður hvað var það braggamálið. Ekki nokkur einasti maður. Ekki nokkur einasti maður. Þar sem að umboðskeðjan var brotin og hlaupið þarna yfir eitt stöðugildi, þá voru þeir mjög nánir samverkamenn alla tíð. Nú segir borgarstjóri, kviss og bæng, það eru allir hættir sem höfðu afskipta bragganum þannig að hann hlýtur að geta haldið stjórnartauman áfram. Þið fyrirgefið, afsakið mig. Það er einn maður greinilega sem er ekki hættur sem var á kafi í braggamálinu. Hann situr hér mér á hægri hönd. Það er framkvæmdastjóri borgarinnar. Það er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Hann hélt stjórnartaumana allan tíman. Ég ítreka það aftur, hann komst upp með það að rannsaka sitt eigi pósthól sjálfur og fann bara alls ekki neitt athugavert þar inni. Hugsið ykkur. Ég fór að grúska í gömlu fréttum þegar þessi seinni skýrsla kom upp. Og þar var mjög athyglisvert að það kom fram að það voru samskipti milli starfsmann skrifstofu SEA, eins og það kallað, skrifstofu eign- og atvinnuþróunar og einhver starfsmann sér í ráðhúsinu sem við verðum að fá að vita hver var. Var það borgarstjóri? Var það skrifstofustjóri SEA? Var það borgarritari? Var það einhver undirmenn? Hver var það sem var að senda þessa pósta? Það sem að skeyti fór á milli sem var hræðslum það að fjölmiðlar gætu farið fram á upplýsingar. Það voru skeytasendingar þar á milli að það ætti að leyna upplýsingum og hafa skjölin læst og vistaði með ákveðnum hætti og dreifa þeim á ýmsa staði svo að það væri erfitt að finna þau. En það var mjög áberandi að mínu mati hvað snýra fjölmiðlum þessa lands og upplýsingarétt þeirra að þegar ég fór að grúska í fréttum frá þessum tíma að þá er það starfsmaður arkibúlunar sem er að skrifast á við eitthvað til ráðhúsinu þegar ég fann þessa frétt. 2000 klukkutímar vegna braggans. Fram kemur að arkibúlan hefur skrifað 2000 klukkutíma til borgarinnar vegna braggans. Þetta er eins og í lygasögu. 2000 klukkutíma. Það var sami verktaki sem að fékk greitt
hátt í 140 milljónir fyrir smíðavinni bragganum, annars vegar í gegnum fyrirtæki sitt og hins vegar í gegnum sín eigin kennitölu. Tæplega 140 milljónir. Fólk hefur spurt mig, býtum við, hvar eru Bárujárnshús í bænum? Hvar var verið að byggja og hvar var verið að lagfæra og hvar var verið að smíða? Það er ekki hægt að koma þessu öll á braggan. Það er ekki hægt. Öllu alvarlegast þó það að meirihlutinn ætlar sér að komast upp með það að brjóta sveitarstjórnarlög hvað varðar þær 73 milljónir sem að aldrei var fengin fjárveiting fyrir, aldrei. Við stóðum hér í stappi, fund eftir fund, að benda á það væri verið að brjóta sveitarstjórnarlög vegna þess að það var hvorki þessar 73 milljónir inn í fjárhagsáætlun né viðauka við fjárhagsáætlun. Að endingu snaraði framkvæmdastjóri borgarinnar sér fram og sagði þessar 73 milljónir verða samþykktar þegar borgarfulltrúar skrifa undir ársreikninga. Hugsið ykkur bullið. Þetta framkvæmdastjóri borgarinnar sem staðhæfir svona steypu. Eins og ég sagði þá rökum á móti hversin ríkið að setja sér fjárlög ef að það bara allt saman samþykkt í ríkisreikningi alla fjárheimildir sem eru settar inn í fjárlög. Þetta eru opinber fjármál á báðum stöðum, bæði hjá ríki og borg. Og það mál stendur opið ennþá. Innri endurskoðandi og ytri endurskoðandi borgarinnar og endurskoðandanefnd borgarinnar sögðu allir það vantar fjárheimildir fyrir þessu og þetta brot á sveitarstjórnarlögum. Svona staðan. Það alvarlegi hluturinn í þessu. Þar ber pólitíkin mikla ábyrgð og því hefur ekki enn verið svarað. Svo mikið há upphæð að með minni milli 70 og 75 milljónir voru skrifaðar á verkið sem minjavernd. Löngu búið að rekja það að það voru engar minjar í bragganum, engar. Innri endurskoðandi gerði ekki athugasemdir við það, við höfum kallað eftir því að tæmandi talið. Bendið á minjunar sem voru í bragganum. Það hefur enginn getað svarað því. Það stendur opið. Svona staðan, virðulegi forseti. Þetta mál, ég mjög fegin að þetta mál sé komið upp aftur því að það var búið að gleymast nokkuð mikið. En þetta var afgreitt á þann hátt að ég og Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi Flokks fólksins, fórum fram hér með tillögu í borgarstjórn að borgarstjórn myndi samþykkja að vísa þessu máli til þar til bæra opinbera aðila til frekari rannsóknar. Sú tillaga var felld. Ég tel að sú leið sé rétt núna eins og var þá því að nú hefur komið í ljós stórfelld hylming jafnframt og brot á lögum skjalasafn sem varðar alltaf 3 ára fangelsi. Þetta orðið sakamál. Það fer ekki á milli mála og hefur náttúrulega alltaf verið. Þannig að málið mjög slæmt fyrir meirihlutann en ykkur til upplýsingar þá skal það áréttað því að hér hefur oddviti Viðreisnar skrifað greinina Braggablús að nú eigi að senda ákveðna skjölun til borgarlögmanns. Því hafna ég. Það engin lausn. Það heitir að hylma yfir áfram. Ég bið orðið aftur, virðulegi forseti, ég var ekki nærri búið með ræðuna. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur óskað eftir að taka máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já. Við erum hér að ræða skýrslu borgarskjalavarðar, frumkvæðisathugun í kjölfar skýrslu innriendurskoðunar á Nauthólsvegi 100. En það ekki laust við að það fari svona nostalgíubylgja kroppinn þegar maður heyrir gömlu góðu ræðu borgarfulltrúa Vigdísar Hauksdóttur. Ég ætla að staldra við nokkur atriðinni. Í fyrsta lagi þá sagt að þessi skýrsla við komið fram við lítinn fögnum þessum hér stendur sem alrangt. Við
höfum þvert á móti fagnað allri eftirfylgni með skýrslunni Nauthólsveg 100 og höfum reglulega lagt fyrir borgarráð ítarleg yfirlit yfir hverja og eina ábendingu í skýrslunni sem að borgarráðsfulltrúar og allir aðrir hafa geta kynnt sér, þar á meðal öll þau atriði sem að borgarfulltrúum fullyrti hér að væri ólokið. Það búið að fara kerfisbundið yfir þetta. Þessi skýrsla snýr að skjalastjórn. Þið munið það að skýrslu innri endurskoðunar var skilað 20. desember eins og borgarfulltrúinn rakti réttilega í lok árs 2018 og ein af ábendingunum var að öllu gögn sem að innri endurskoðun hafði aflað sér við skoðun málsins að mörg þeirra höfðu ekki verið vistuð í skjalakerfi borgarinnar og ein af ábendingunum var að það væri bæði ófullnægjandi og það þyrfti að bæta þar úr. Eins og borgarráðsfulltrúum allavega ljóst að þá það eitt af því sem að fór í gang að skjala það sem skjala þurfti verkefnin á Nauthólsvegi 100 en jafnframt ákvað Borgarskjalasafn að fara í þessa frumkvæðisathugun. Einhverjir hafa velti fyrir sér hvers vegna sum skjölin voru skjöluð eftir að frumkvæðisathugunin hófst, en það sem vegna þess að ábendingin endurskoðunar kemur 20. desember. Viðkomandi starfsmenn fara að vinna því að skjala öll þessi gögn og frumkvæðisathugunin hefst í raun svipað leyti, eða miðjan janúar sama ár. Málið var auðvitað ennþá opið, þar að segja því að ekki verið lokað í skjalavistunni, þannig að reglan sú að það eigi helst að skjala allt jafnóðum en eigi síðar en þegar málinu lokið. Hér var nefnt að það eru ýmsar ábendingar í skýrslunni hvernig best að haga skjölun og flokka skjöl og þær að gagni. Og ég held við eigum nákvæmlega að nálgast það þannig að Borgarskjalasafnið í raun að grípa tækifæri til þess að miðla mikilvægum upplýsingum hvernig eigi best að standa að skjölun vegna þess að úttekt á skrifstofu sem hefur verið lögð niður ekki praktísk gagnvart þeirri skrifstofu eins og gefur að skilja og þess vegna það sérstaklega tekið fram í skýrslu Borgarskjalasafns að úttektin sé gerð til þess að aðrir geti lært af henni en fjalli ekki verk einstakra starfsmanna. Ég tók eftir í við lestur skýrslunar að það voru þarna setningar, meðal annars og tölvupóstur sem vöktu spurningar og en það að setja eitthvað yfir á PDF-form þarf ekki að valda tortryggni því að það þýðir ekki að loka því í skjalavistunar skilningi heldur að það sé ekki hægt að breyta skjalinu. Af hverju segi ég þetta? Jú, vegna þess að GoPro sem kerfi sem hér verið að tala ekki rafrænt skjalavistunarkerfi. Öll skjöl sem fara inn á GoPro eru prentuð út og skilað á pappír til skjalavistunar. Þannig að það ekkert það að ræða að eitthvað sem skjalað hjá Borgarskjalasafni sé lokað vegna þess að það allt prentað út. Síðan fer það eftir ákvæðum upplýsingalaga hvort að eitthvað sé undanþegið því að allir eða aðrir geti fengið aðgang að því. En skjal hjá Borgarskjalasafni, skjal sem hefur verið vistað í skjalasafni Reykjavíkurborgar opið í eðli sínu og það prentað út. Vegna þess að, og það hluti kannski vandans í skjalamálum, að það eru mjög fá rafræn gagnasöfn sem hafa fengið vottun sem rafræn skjalaver. Orkuveitan hefur tilkynnt inn
ákveðna hluti til sem rafræn skjalaver, en það er ekki búið að klára þetta. Þetta er gríðarlega stórt verkefni í þessu sem á eftir að botna. Þannig að það að fjalla að eitthvað sé sett á PDF breytir því ekki að allt er prentað út og skjalað á pappír sem hluti af þessu máli og opið sem slíkt nema ákvæði laga kveði á annað. Þess vegna falla stórirði eins og stórfelld hylming og eitthvað slíkt sjálf sig í þessu. Ég held að skýrslan beri með sér að þau skjöl sem voru til Nauthólsveg 100 hafa núna verið að skila sér til skjalavistunar og það er ekki fjallað það að það séu áhyggjur að nein af þeim séu glötuð og raunar er það svo að Ríkisútvarpið sendi innri endurskoðun fyrirspurn það hvort að þessi skýrsla gæfi tilefni til að taka upp skoðun á málinu Nauthólsvegur 100 aftur. Og það er hægt að lesa svar innri endurskoðanda í frétt RÚV frá í dag. En svarið er nei. Svarið er nei vegna þess að þó að það sé gott að fá skýrslu Borgarskjalasafns til viðbótar öðrum gögnum, þá breytir hún ekki meginniðurstöðunni og þvert á móti ber hún með sér að ábendingum innri endurskoðunar varðandi skort á skjölun hefur verið fylgt. Þeir sem hafa fylgst með öðrum fréttum helgina tóku hins vegar eftir því að þar var því hreyft að það gæti verið ástæða til þess að fara yfir þetta og greina þetta lögfræðilega af hálfu borgarlögmanns út af meðal annars þeirri niðurstöðu innri endurskoðunar sem í raun tekin upp í skýrslu borgarskjalavarðar að lög skjalavörslu hafi verið brotin í upphafi málsins. Og á undirbúningsfundi borgarráðs í morgun að þá var einmitt óska eftir því að borgarlögmaður myndi gera lögfræðilega greiningu á skýrslunni og við myndum þá fá niðurstöðu þess inn í borgarráð til yfirferðar þegar hún liggur fyrir og vegna þess að sú tillaga var komið fram að þá taldi ég bara rétt að verða við því og mér finnst það bara í anda þess sem borgarstjórn reyndar öll og meirihlutin hefur unnið í kjölfar hins svokallaða braggamáls og þessar ítarlegu greinagerðir eftirfylgnina bera með sér. Við höfum stokkað upp stjórnkerfið, breytt því, við höfum verið að skýra og skerpa á mjög mörgum ferlum. Við höfum verið að kalla eftir umbótaáætlunum frá öllum sviðum í skjalamálum og þær lágu fyrir síðastliðið vor, en þannig er hægt að rekja sig lið fyrir lið eftir ábendingunum úr úttekt innri endurskoðunar, þannig að ef ég var ósammála einhverju mest í ræði borgarfulltrúans hér áðan, þá var það svo fullyrðing að skýrslu innri endurskoðunar hafi verið tekið af léttúð. Því að það var öðru nær, þvert á móti hefur verið unnið skipulega, markvisst en líka mjög umfangsmikið umbótastarf til þess að bregðast við stóru og smáu úr þeirri úttekt. Og af því getum við bara öll verið býsna stolt og ég vil þakka öllum sem hér eru og starfsfólki borgarinnar og sviðunum fyrir gott samstarf í því stóra verkefni. Davíð B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Fyrst þeirra er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Tilheyrendur, já, RÚV er farið að gefa, búin að senda fyrirspurn innri endurskoðanda og spyrja hvort það þurfi ekki að taka upp rannsóknina. Innri endurskoðandi segir nei. Enda
er það þannig að hann benti sjálfur á að það væri stórfelld skjalabrót þarna en borgarskjalavörur kemst bara að því að þau voru meira en áætlað var og bendir jafnframt á það að þegar innri endurskoðandi gerði skýrslu sína þá var verið að hilma yfir með gögnum og innri endurskoðandi hafði ekki aðgang á öllum þeim gögnum sem til var. Eftir stendur samt að innri endurskoðandi eldi ekki reikningana sem eru upp á 450 milljónir, verkefnunir í Nauthólsvík ekki lokið, Náðhúsið ennþá fókælt, þrátt við að borgarstjóri segi að því sé lokið, þannig að þá eftir að elda reikningana, þar liggja brotin, þar liggja þessir umfram tímar og verk og annað sem að felst í bragganum. Engin skriflegur samningur var gerður þegar braggi var byggður, einungis við HR, það var eini skriflegi samningurinn, restin voru munnlegir samningar, engin verðfyrirspurn, engin útboð, ekki neitt. Þetta var skrifað á Ráðhús Reykjavíkur og Borgartún, alveg blind, fyrrverandi starfsmaður borgarinnar, honum var falið þessi verkefni að sjá braggan, valdi var útvistað á Ráðhúsinu, þar liggja brotin. Og brotin hjá meiri hlutunum og Degi B. Eggertssyni sem framkvæmdastjóra borgarinnar liggur í því að hafa greitt út úr borgarsjóði 73 milljónir án heimildar. Þetta píp, þessi ræða sem að borgarstjóri fór með hérna áðan píp vegna þess að engin haldbær rök í því. Og hver tekur mark á hvítþvotta skýrslu, hvítþvotta minnisblaði sem kemur frá borgarlögmanni. Borgarlögmaður skrifar það sem borgarstjóri biður Ég bið ykkur, Reykjavíkurborg til, heyrir íslenskri stjórnsýslu. Hvað í gangi hérna í Ráðhúsinu? Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar, svara það andsvari borgarstjóri. Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, í stuttur ræðu ekki hægt að eltast við allt sem borgarfulltrúin segir en í vísa til niðurstaðana skýrslu innri endurskoðunar og ég frábið mér að borgarfulltrúin vegi að starfsheiðri hans eða borgarlögmanns hér úr ræðustól þar sem þau eru ekki til svara og ég tel enga ástæðu til á grundvelli þeirra góðu vinnu sem að liggur fyrir í þessu máli og hérna miklu eftirfylgni að tala eins og þetta sé allt óljóst og óklára. Það það ekki. Og ég held að vitið allir sem í þessum sal og sérstaklega þeir sem að sitja fundi borgarráðs. Þar sem að við erum að fjalla hér það sem nýtt, sem skýrsla borgarskjalasafns og ég var að verða við ábendingu eða tillögu oddvita Sjálfstæðisflokksins að það fengið lögfræðileg rýni á henni. Það ekki rétt sem hér var fullyrt að hún beri með sér að innri endurskoðun hafi ekki haft öll gögn málsins. Þvert á móti þá þannig að innri endurskoðun hafði mikið af gögnum sem áttu heima í borgarskjalasafni og núna búið að skjala þau. Það kjarni málsins. Bara ansvari og veiti þeirra ansvar öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Skjölunin fór fyrst á stað eftir að borgarskjalavörður fór á stað með frumkvæðisrannsókn sína. Þá fór Ráðhúsið að skjala og það gagnrýnt mjög hvernig það var gert og þá lá skýrsla innri endurskoðanda fyrir. Og það var mjög brogað sem að var farið í sú vinna. Það var hilming. En það eru hérna nokkrar spurningar fyrir framkvæmdastjóra borgarinnar. Hvaða starfsmenn Reykjavíkurborgar eru hættir sem komuðu að braggamálinu? Ég skora á borgarstjóra nú hér í ræðu að gefa upp þann nafnalista. Svo set ekki alla starfsmenn Ráðhússins undir sök. Sumir hafa kannski hætt að sjálfstáðum og sumir hafa verið fluttið til í starfi. Borgarstjóri, ég skora á þig að gefa það upp. Hver eru hættir sem koma að braggamálinu? Allir nema framkvæmdastjóri borgarinnar. Það ekki hægt að láta starfsmenn borgarinnar liggja undir grun nema þetta sé gert úr því að borgarstjóri lét þetta hafa eftir sér. Og svo að lokum, ég kem svo hér í ræðu og eftir og kannski 2 ræður. Hvers vegna
fannst borgarstjóra, framkvæmdastjóra borgarinnar nauðsynlegt að taka málfrelsið af borgarskjalaverði því að fjölmiðlamenn segja mér að viðkomandi aðili bendi á nýjan sviðsstjóra sem að embætti var sett undir. Akkur fær borgarskjalavörður ekki að kynna sína skýrslu og fylgja henni eftir eins og aðrir sem vinna skýrslu á vegum borgarinnar. Þetta er jú skrifstofa á vegum borgarinnar. Innri endurskoðun hefur alltaf fengið að koma inn í borgarráð og kynna sína skýrslur. Hvað er að í Ráðhúsinu? Nöfnin og málfrelsið þér, takk. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir er lokið að veita ansvarið sinni, svara þá ansvarið öðru sinni. Dagur Bjargeirsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér dettur ekki í hug að taka málefni einstakra starfsmanna til umræði í sölum borgarstjórnar umfram það að vísa borgarfulltrúanum á skýrslu innri endurskoðunar. Mér dettur heldur ekki í hug að fara ræða hér aðstæður einstakra embættismanna eða tækifæri þeirra til að tala í fjölmiðlum, en ég ætla að segja það og ítreka það sem ég sagði áðan að skýrsleinu endurskoðunar með ábendingum að ætti eftir að skjala umtalsvert af skjölum tengt Nauthólsvegi 100 kom 20. desember. Síðan komu jól og það var byrjað að setja í gang vinnu við að fylgja öllum ábendingum strax eftir áramótin. Frumkvæðisathugun borgarskjalavarðar hófst miðjan janúar, 16. janúar, og það er ástæðan fyrir því að ekki var búið að skjala öll skjölin. Og þess vegna var þessi athugun og skjölunin unnin samhliða og ekkert tortryggilegt við það. Þvert á móti er gott að sjá að það var farið kerfisbundið í það að skjala það sem átt að skjala. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, til að veita ansvar. Seti borgarstjórn. Það er ekki að reykja skýrsluna hérna sem er til umræði fyrir bara eftir. Mér þykir hins vegar vont að heyra það sem að óttaði strax í morgun myndi ske að af áeggjan eða hvatningu sjálfstæðismanna þá hefur borgarstjóri náttúrulega fengið þvílíkan feng upp í fangið að geta núna sagt já við ætlum að samþykkja þetta og lögfræðilegt rýni á skýrslunni verður semst gerð af borgarlögmanni með allri virðingu fyrir henni sem fagaðila, en það er bara tíðkast vilt ekki að mann rannsaki beinlínis sjálfan sig. Fyrir mér er þetta bara svipað og Dagur Bjargeirsson myndi sjálfur rannsaka þessa skýrslu. Og allt sem er innan hús í Ráðhúsinu, það gengur ekki að þessi skoðun eigi sér stað hér. Þetta verður að komast út fyrir. Við vorum lengi að samþykkja innri endurskoðanda á sínu tíma vegna þess að hann jú satt í borgarráði og var svona sem hluti af ráðhúsfólkinu hérna, en við gerðum það og það hefur bara verið til bóta, hann sitt ekki lengur í borgarráði, svona aðeins til þess að skilja sig frá. En ég man ekki eftir á þessum tæpu 2 árum að hvorki borgarritarinn í borgarlögmaður hafi nokkuð tíma verið með einhverja efasemdir eða gagnrýnis hugsun varðandi skýrslu innri endurskoðanda og ekki þessa skýrslu sem var til umræði í borgarráði daginn. Þannig að það er engin gagnrýnin hugsun komin frá embættisfólki Ráðhússins og það er þess vegna útilokað þó þetta sé allt saman flinkir fagaðilar að það er útilokað að hægt sé að treysta niðurstöðum þegar maður tækir þess að rannsaka sjálfan sig nánast. Þetta er nánast það sama og þetta er mjög ófaglegt og ótraustveikjandi að ætla sessunaut sínum til margar ára samstarfsmanni aðila úr kerfinu embættismanni sem aldrei hefur gagnrýnt neitt af þessu ætla að rannsaka málið. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið að veita ansvar og setur minnir á að trúnaðarríkjum það sem fer á lokuðum fundum. Þá hefur óskað eftir að svara ansvari Dagur Bjargeirsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, nú veit ég ekki alveg hvaðan borgarfulltrúin er að koma í þessar umræðu. Ég rakti það hér í ræðu minni að þeir sem hefur fylgst með fjölmiðlum með helgina hefðu tekið eftir
því að svo tillaga var sett fram að það væri mikilvægt að fá lögfræðilega greiningu á þessari skýrslu og þess vegna taldi ég rétt að verða við því og setja það í þann farveg og að því sé illa tekið, styðst ekki við rök og ég ítreka og frábið mér einkunnir borgarfulltrúans einstaka embættismenn sem að hafa bæði í störfum sínum sýnt fádæma fagmennsku, staðfestu og stuðning við alla kjörna fulltrúa, ekki bara í meirihluta heldur alla kjörna fulltrúa í störfum sínum. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Það er bara upplifun hvers og eins borgarfulltrúa, hvort að þessi eindæmi stuðningur, þessi sama upplifun og borgarstjóri er hér að lýsa yfir, hafi sýnt eindæma stuðning, þetta er auðvitað bara persónuleg upplifun hvers og eins og bara óska eftir að fá að eiga það með sjálfur mér hvort mér finnist svo, en það sem ég er einfaldlega að segja hér að lögfræðileg greining á þessari skýrslu getur ekki orðið hér innan hús. Það er náttúrulega bara leikrit og bara sjó og eins og ég sagði áðan með allri virðingu fyrir fagmennsku embættismannanna, það er enginn að gagnrýna það, en hér er bara tengslin allt og mikil, nálæðin allt og mikil og síðan varðandi akkurat það mál með borgarlögmann, þá vil ég bara minna á ráðningaferilinn. Þarna voru jafnréttislög brotin, það var annar sem var talinn hæfari ef ég man rétt, en þannig má segja að þegar fólk er handvalið með þessum hætti þá er líka erfitt að treysta, sérstaklega kemur að því að rannsaka innanhúsmál sem hefur vakið tortryggni allra. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Þá er óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum að ræða þessa skýrslu, frumkvæðisathugun og skjalastjórn skrifstofu SEA frá Borgarskjalasafni sem kom út í lok síðasta árs. Það er ágætt út af þessari umræðu sem hefur verið hérna á undan stjórnkerfisbreytingar að rifja upp hvernig þær voru gerðar hérna fyrir ári síðan í febrúar. 19. febrúar sátum við hér og stóðum í þessum sal fyrir ári síðan og þá var lögð fram tillaga breytingu á stjórnkerfinu. Þá vorum við með breytingatillögu þar sem við lögðum til að Borgarskjalasafn væri sjálfstæð eining sem heyrði beint undir borgarráð. Þessi tillaga okkar sjálfstæðismanna var felld með 12 atkvæðum Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Í staðinn fyrir að Borgarskjalasafn sem að hafði vara við oftar en einu sinni að það fengi að vera sjálfstæð stofnun eins og Borgarskjalasafn og Héraðsskjalasafn eiga að vera all land, þá ákvað meirihlutin að ýta niður eftirlitsaðilanum undir nýtt svið og undir gagnastjóra. Og það eru skýr skilaboð. Það eru skýr skilaboð. Og það eru skilaboð það að sá sem að vara við og bendir á og honum ýtt niður. En þrátt fyrir að þetta var gert hér í þessum sal, þá hélt Borgarskjalasafn samt áfram að skoða málið og niðurstaðan skilaði sér hér fyrir jól í þessari skýrslu sem er þykk, efnismikil og hefur ýmislegt nýtt fram að færa. Þegar að skýrslan er afhent, þá er hún afhent borgarstjóra sem var áður yfirmaður Borgarskjalasafnsins því að Borgarskjalasafnið var nota bene inn á skrifstofu borgarstjóra þangað til að stjórnkerfisbreytingarnar voru gerðar. Og hvað gerði framkvæmdastjóri sveitarfélagsins við skýrsluna? Kom hann með hana til borgarráðs? Nei. Kom hann með hana til borgarstjórnar? Nei. Stakk hann undir stól. Og hún kemur ekki til okkar með kynningu. Borgarskjalavörður hefur ekki fengið að kynna skýrslu sína fyrir borgarráði. Þvert á móti, þá kemur hún inn sem fylgiskjal í svari við fyrirspurn, í lok funda borgarráðs. En víkur nú söguna að skýrslunni sjálfri. Og við getum nú farið yfir þetta skipurit
það nú ennþá á vefnum gamla skipuritið hérna, þar sem að borgarskjalasafnið inn á skrifstofu borgarstjóra. Það nú ekki búið að taka það út ennþá. En skýrslan góð, yfirgripsmikil. Í upphafi sagt frá því að hérna borgarskjalasafnið þakkar þjóðskjalaverði bæði fyrrverandi og núverandi þjóðskjalasafni og starfsfólki hans og innri endurskoðanda fyrir samstarf. Síðan segir frá því að borgarskjalasafnið hefur eftirlit með skjalavörslu borgarinnar og ákvað að fara í þessa frumkvæðis athugun í kjölfar braggaskýrslunar frægu. Það segir einmitt í skýrslu innri endurskoðandar að með leyfi forseta, skjölum vegna verkefnisins var ófullnægjandi, nánast engin skjölum það fundust í skjalavistunum hér í borgarinnar og það brot á lögum opinber skjalasöfn svo og skjalastefnum borgarinnar. Svo mörg eru þau orð og það þarf ekki fleiri lögfræðinga til að staðfesta það. Síðan var líka talað það að skjalastjórnun var óvönduð og leiddi til þess að upplýsingar ákvarðanir og úrvinnslu töpuðust. Í ljósi niðurstaðna segir í skýrslunni með leyfi forseta og að höfðu samráð við Þjóðskjalasafn Íslands ákvað borgarskjalasafn í janúar 2019 að hefja frumkvæðisathugun á skjalavörslu skjalastofnunar SEA. Síðan var sent 25. janúar fyrir rúma ári síðan erindi til borgarstjóra. Því var raun og veru aldrei svarað af honum. Heldur voru aðrir sendi til að svara. Formlegt erindi frá borgarskjalasafni 25. janúar en því var síðan svarað af öðrum starfsmönnum og mér vitanlega hefur borgarstjóri ekki svarað borgarskjalasafninu formlega erindi. Það tók 3 mánuði að fá svör frá öðrum aðilum við þeim spurningu sem borgarskjalasafn spurði borgarstjóri 3 mánuði. Og hinn 16. apríl bárust borgarskjalasafni umboðin svör frá öðrum aðilum, undirrituða skrifstofustjóra SEA og deildastjóra skjaladeildar. Niðurstöðurnar eru skýrar. Skjalavarsla og skjalastjórn var ekki í samræmi við lög opinber skjalasöfn. Skjölin voru vistuð of seint, þau voru vistuð vitlaust, þau voru vistuð villandi og svo framvegis eins og við höfum rætt. Ef við förum yfir ábyrgð á skjalavörslu, þá sagt að forstöðumaður afhendingarskils aðila beri ábyrgð á skjalavörslu. Og í skýrslunni segir orðrétt með leyfi forseta, samkvæmt því ber borgarstjóri sem framkvæmdastjóri Reykjavíkurborgar ábyrgð á skjalavörslu og skjalastjórn Reykjavíkurborgar. Tilvitnun lýkur, blaðsíða 15. Það var samþykkt skjalastefna 10. september 2015. Ekki var farið eftir henni. Það rakið hér fram að blaðsíðu 23. Síðan sagt á blaðsíðu 23 frá tilurð SEA þar sem sérstaklega vikið að skjalastjórnun SEA. Þar segir, með leyfi forseta, í starfsáætlun SEA fyrir árið 2014 segir að eitt af markmiðum skrifstofunnar sé að hafa góða yfirsýn við verklega framkvæmdir. Svo það rakið frekar. Hún á að hafa yfirsýn yfir þróun og framkvæmd allra verkefna. En síðan átt að klára skjalaáætlun í lok mars 2014. Henni var aldrei lokið, en notabene núverandi borgarstjóri tók við 16. júní, 3 mánuðum eftir að skjalakerfin átti að vera lokið. Og síðan eru liðin 6 ár. Árin 2016 og 2018 gerir SEA starfsáætlanir og þá SEA undir stjórn skrifstofu borgarstjóra. Í hvorugt skiptið vikið að skjalavörslumálum. Þrátt fyrir að skjalavörslumálin séu á ábyrgð skrifstofunnar og borgarstjóra. Mér finnst borgarstjóri gera svolítið lítið úr þeim dæmum sem eru tekin fyrir á blaðsíðu 32, þar sem talað PDF, en innihaldið ekki PDF, heldur eftirfarandi setningar, með leyfi forseta. PDF væri best þannig að ekki væri þetta að opna þau, segir starfsmaður Reykjavíkurborgar. Ok, græja það, segir starfsmaður Raskvibúlunar. Svo spyr hann, eru þessar fundagerðir opinberar? Ég meina, hafa fjölmiðlar rétt á þeim? Spyr starfsmaður Raskvibúlunar.
Setar í GoPro er ekki að dreifa þeim. Skýr vilji og það er orðið við viljanum. Ekki dreifa, ekki hafa það lesanlegt, ekki opnanlegt. Það er mikill munur á því hvort að skjöl séu breytanleg eða læsileg. Hérna verið að fela. Nú, það getur verið að það hefur verið bara hræðsla, en á blaðsíðu 36 sem er athyglisverð heiti á máli. Það er málahlekkur sem heitir Nauthólssögur 100 og ýmis skjöl og svo kemur hérna eitt skjal sem heitir XXXX. Það heitir ekki 3X sem hefði nú verið svona kannski komist, en það heitir XXXX. Nú hérna að skýra skjal XX er svona eins og í bíómynd. Svona eins og James Bond mynd eða eitthvað svona. Þú ætlar að virkilega fela það og hafa það svona sjáanlega í bíómynd að þetta sé leyndó. XXX setjum við á klámyndirnar til þess að börnin fari ekki í þær eða kannski faraður einmitt vegna þess í að skoða það sem er bannað. En XXXX vekur spurningar. Furðulegt nafn. Af hverju var skjali kallað XXXX? Það væri gaman að vita. Og síðan er nú talað heilmikið um varðveislu tölvupósta. Þar segir nú til dæmis á blaðsíðu 46. Samkvæmt 24. greinar laga opinber skjalasöfn er óheimilt að ónýta eða farga nokkru skjali án sérstakra heimildir. Af þessu leiðir að ekki er leyfilegt, takið eftir, ekki er leyfilegt að eyða tölvupóstum sem varða mál sem koma til meðferðar hjá opinberum aðila. Heldur ber að vista slíka tölvupóst í skjalasafni. Árétta skal að tölvupóstur eru skjöl í skilningi laga opinber skjalasöfn. Síðan eru niðurstöðurnar á blaðsíðu 47 alveg skýrar, misbrestir og þar segir misbrestir í skjalaverslu og skjalastjórn eru ekki einsdæmi hjá starfsæningum Reykjavíkurborgar. Þetta er athyglisverð fullyrðing og henni hefur ekki verið mótmælt. Nú auðvitað er verið að reyna að gera betur en ég ítreka það að þau skilaboð að ýta borgarskjalasafnið niður geta ekki verið góð skilaboð. Niðurstaðan er síðan þetta að skjalastjórn og skjalavarsla var ekki í samræmi við lög og svo er það rifjað upp að árið 2018 kom í ljós að minnihluti afhendingarskyldra aðila uppfyllir lögbundur og kröfur skjalastjórn hjá Reykjavíkurborg og síðan ítreka þetta með tölvupóstinni, síðan er líka athyglisvert að skoða bréfaskriftir til borgarstjóra og skort á svörum frá honum. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnars hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar við ræðu hans. Fyrstur er borgarstjóri Davíð Bjarkesson. Forseti, ágæta borgarstjórn, margt ágætt í ræðu borgarfulltrúans og hann talar um það að það liggi fyrir að umbóta sér þörf í skjalastjórn að þetta sé ekki einsdæmi og það er alveg rétt, það liggur fyrir í skýrslu borgarskjalasafns frá 2018 að það gildi ýmsa skóla, ákveðna velferðarstofnanir, það vantar meiri leiðbeiningar hvernig eigi að skjala og það eru ríkar skyldur á starfsfólki borgarinnar í öllu borgarkerfinu að gera það. En við veitum líka úr skýrslum þjóðskjalavarða, þetta gildir líka með ríkisaðila. Að alltaf helmingur ríkisaðila er ekki að uppfylla lög skjalavörslu en við skulum kannski einmitt setja þetta samengi aðeins utan umræðuna að því við stundum höfum við notað orðið lögbrot í tengslum við það að skjala ekki fyllilegi samræmi við lög. Þetta er sem sagt stórt verkefni en ég ætla að leyfa mér að vera ósammála því að staða borgarskjalasafns sé verri núna í skipuriti og í raun því að það er komið inn á þjónustu og nýsköpunarsvið og þar á borgarskjalaverði núna sæti í framkvæmdastjórninni og það er einmitt þar sem er verið að vinna þetta gríðarstóra verkefni sem er nýja skjalakerfi. Þetta er 1 milljarður sem mun fara í það væntanlega á næstu 5 árum meðan við útboðið sem er verið að vinna úr. En við höfum líka sett auki fjármagn á fjárfestingaráætlun í skjala- og upplýsingastjórnun. Við teljum að nýtt og skýrara skiprit skerpi á ábyrgðarskilunum varðandi þetta. Ég nefndi áðan
öll sviðin gerðu umbótaáætlanir eftir þessa skýrslu frá 2018 og þannig að mér finnst mjög mörg merki þess að þessi nýja staða og það að vinna innan þjónustu- og nýsköpunarsviðs sé gott fyrir skjalavörsluna hjá borginni nú og til framtíðar. Við að veita ansvar, svara þá ansvari Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég ætla að vona að það sé rétt að staða borgarskjalasafns og borgarskjalavarðar verði sterk á eftir og vil þá bara grípa boltan á lofti og óska eftir því að borgarskjalavörður fá að kynna skýrsluna fyrir borgarráði sem allra fyrst, því að þá tryggjum við það að framkvæmdastjórn sveitarfélagsins fái þessa kynningu og við getum rætt einmitt stöðuna, skýrsluna og framtíðina millilega laust. Þessi orð varðandi lögbrot, þau eru ekki komið frá okkur, ekki frekar heldur en stórirði sem ég las upp frá stofnunum, ekki komið frá Sjálfstæðisflokknum. Við erum einfallega að ræða þessi mál, við auðvitað styðjum umbætur, en ef að borgarskjalavörður raunverulega með sterkari stöðu innan kerfisins þá hlýtur hann að fá að koma á næsta borgarráðsfund. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið að veita ansvar sinni, eða svara ansvari, þá hefur ósk eftir að veita ansvar Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, já, ég ætla að nefna það sem að hefur svo sem verið nefnt, en ég ætla að útskýra þess að það er ekki rétt að borgarskjalasafn heyri nú eftir stjórnkerfisbreytingarna undir gagnastjóra. Safnið heyri beint undir sviðsstjóra nýsköpunar og þjónustu- og nýsköpunarsviðs og ef eitthvað þá hefur staða safnsins styrkt hækkað í stjórnkerfinu við breytingarnar og staðan orðið öflugri og umboðið víðara til að vinna að þessum málum. Það hefur svo sem verið nefnt að viðkomandi aðili borgarskjalavörður á núna sæti í framkvæmdastjórn sviðsins og í stýrihópi vegna innleiðingar nýja skjalakerfisins og hefur miklu beinni áhrif á skjalamál núna en áður. Þannig að ég held að þessi breyting hafi verið til góðs hvað þetta varðar. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir er lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Ég veit ekki hvort ég sjá þetta gamla skipuritið, það er ennþá á netinu. Hérna er borgarskjalasafn og hérna er skrifstofa borgarstjóra. Það er að segja borgarstjóri, borgarritari og þær deildir sem voru í gamla skipuritinu. Þetta er allavega nær yfirstjórninni. Það að sitja í framkvæmdastjórn á undirsviði, það hljómar allavega eins og það sé lægra sett. Og það að við höfum ekki fengið borgarskjalavörð til að kynna sína skýrslu inn í borgarráði bendir ekki til þess að borgarskjalasafnið sé í beinu sambandi við borgarráð. En vonandi verður bara breyting á því. Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni, Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, já, ég hef nú ekki mælt þetta í millimetrum hvernig þessi breyting á þessari mynd hefur verið. En ég þekki þó hvernig þetta kerfi virkar og það er alveg skýrt að ef að þú heyrir undir skrifstofu miðlægri stjórnsýslu að hefur takmarkara umboð til að vinna að málum svona þvert á kerfið en þú kannski hefur sem svið sem er hannað þannig í þessari matrísu sem var búin til og sem var ný. Þannig að núna í staðin fyrir að heyra undir áður þá var það þannig að viðkomandi aðili heyrði undir skrifstofu borgarstjóra og borgarritara sem heyrði undir rit borgarritara sem heyrði undir borgarstjóra. Núna heyri viðkomandi aðili beint undir sviðstjóra sem heyri beint undir borgarstjóra. Þannig að það er klárlega alveg skýrt að umboðið er víðara og staðan er sterkari. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni. Forseti vill vekja athygli að þó að leikræn tilburðir hafi fæst í vöxt hér í borgarstjórnarsal og kannski allt gott að segja,
það færi kannski vel á því að þegar er að ræða tilvitnanir í samskipti annar fólks að við lesum þau upp með leyfi forseta á hlutlausum hætti, í annað getum gefið til kynna hugsanlegan ásetning sem þar ber undir sem við getum ekkert vitað. En næst hefur óskað eftir þetta til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Ansvar borgarfulltrúi Ólafur Guðjónsdóttir var ekki ansvar, ég ekki ræðu, þetta er ansvar. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Hér í dag fjallum við enn einn áfellisdóminn yfir stjórnsýslu borgarinnar. Innri endurskoðun hefur ekki haft undan við að moka flórin á þessu kjörtímabili sem ekki hálfnað og ekki lengra síðan en á síðasta fundi borgarstjórnar að rætt var nýjustu úttektina sem sneri að Sorpu. Nú, hálfu mánuði síðar, hér til umræðu enn ein svört skýrsla en í þetta sinn frá Borgarskjalaverði. Þessi hérna umrædda fræga skýrsla. Reyndar það skýrsla sem við hefðum átt að ræða fyrir 2 mánuðum en skýrslan dagsett 20. desember og hefur legið á skrifborði borgarstjóra þangað til í síðustu viku þegar hún var kynnt þeim borgarfulltrúum sem sitja í borgarráði en aðrir borgarfulltrúar hafa ekki fengið kynningu á henni ennþá. Og eins og framkom í máli borgarfulltrúa Eyþór Laxdal Arnalds áðan þá hefur borgarskjalavörður ekki fengið að koma inn í borgarráð og ræða þessa skýrslu enn sem komið Og þá voru reyndar fulltrúar minnihlutans sem óskuðu eftir því að viðvera hans yrði á næsta borgarráðsfundi nú í vikunni og vonandi gengur það eftir. Og ég vona líka að það gangi eftir að aðrir borgarfulltrúar sem ekki sitja í borgarráði fái að hitta borgarskjalavörð og fái kynningu og nánari útskýringar á þessari skýrslu. En öll þessi vinnubrögð sýna það hversu alvarlega borgarstjórinn og meirihlutinn taka niðurstöðum þessara skýrslu. Og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, formaður borgarráðs og borgarfulltrúi, kvittar undir það með ummælum sínum í fjölmiðlum þar sem hún lætur hafa það eftir sér að ekkert nýtt komi fram í skýrslunni. Með leyfi forseta sagði hún í fjölmiðlum, það ekkert nýtt í þessari skýrslu. Þetta viðhorf í stíl við hversu alvarlega hefur verið litið á og tekið á öðrum skýrslum frá eftirlitsaðilum á vegum borgarinnar og öðrum opinberum eftirlitsstofnunum hingað til. Forseti, það við hæfi að rifja upp til að mynda úttekt innri endurskoðunar frá 2015 á skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar, þar sem settar voru fram ábendingar atriði sem betur mættu fara. Þær ábendingar voru ekki teknar alvarlegri en svo að ekki var farið í þær veigamiklu úrbætur sem þar var lagt til. Og nota bene, eða vel að merkja, hefðu þær verið teknar alvarlega, hefði braggamálið aldrei orðið til og spara skattgreiðendum heilmikil fjárútlát. Og eins og frægt orðið þá voru viðbrögð borgarstjórans þegar braggamálið kom upp þau að hann ætlaði að kalla eftir minnisblaðið málið. Og léti veðri vaka hafi sig ekkert málið og að framúrkeyrslan hefði farið fram hjá honum og án hans vitundar. Sem með ólíkindum þar sem að borgarstjóri ber ábyrgð á rekstri borgarinnar og ber skylda til að fylgjast með honum. Gleymum því heldur ekki að innri endurskoðun sá sérstaka ástæðu til að semja minnisblað vegna ítrekaðra ósanninda kjörinna fulltrúa meirihlutans að engum tölvupóstum hafi verið eytt vegna braggamálsins. Nú annað komið á daginn. Hvað þurfum við margar skýrslur og úttektir þar sem lögum ekki fylgt til að þessi meirihluti hisi upp sig buxurnar og fara að taka þær alvarlega? Í frumkvæðisathugun borgarskjalasafns staðfest að lög opinber skjalasöfn voru brotin. Það staðfestist það sem bent var á í skýrslu innri endurskoðunar en með leyfi forseta segir í skýrslu borgarskjalasafns niðurstaða frumkvæðisathugunar Borgarskjalasafns Reykjavíkur að skjalavarsla og skjalastjórn SEA í tengslum við Nauthólsveg 100 var ekki í samræmi við lög nr. 77/2014 opinber skjalasöfn og reglur settar á grundvelli þeirra. Tilvitnun lýkur. Forseti, hér að ræða alvarlegan áfellisdóm Borgarskjalasafns á stjórnkerfinu sem krefst ítarlegra rannsóknar opinberra eftirlitsstofnana og ætti að vera ærin ástæða til þess að umboðsmaður Alþingis taki málið til gagngerrar skoðunar.
Við kjörnir fulltrúar höfum ríka eftirlitsskyldu samkvæmt samþykktum borgarstjórnar og því er rétt og eðlilegt að þessu máli muni vera beint til umboðsmanns Alþingis. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Nú hefur umræðan staðið yfir í klukkutíma og enn eru 7 eftir á mælendaskrá, þannig að forseti biður þá sem enn hyggjast fara á mælendaskrá að gefa merki því að mælendaskrá verður bráðum lokað, þeir sem ekki þegar eru þar. Næst hefur þá ósk eftir að taka til máls Þórdís Pálsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Heiðarleiki og gagnsæi er það sem flesti vilja sýna, en það getur stundum eða vill stundum gleymast þegar stór hópur kemur saman eða keyra þarf einhver verkefni í gegn. Því miður verða þá undirferli og óheiðarleiki sjálfsagðar hlutur. Í skýrslu borgarskjalavarðar kemur fram að tölvupóstum hafi verið eytt og gögn falin. Er það ekki undirferli og óheiðarleiki? Eftir skýrslukomuna hefur verið reynt að bjarga málunum og vista skjölin á þar tilgerðum svæðum. En eru þetta almenn vinnubrögð í borginni? Ég bara spyr. Þarf ekki að fara inn í öll verkefni og skoða vinnubrögð og það auðvitað sérstaklega í þeim verkefnum sem hafa farið langt fram úr áætlunum. Ábyrgðarleysi er algert og samanber orð eins borgarfulltrúa, orðrétt, haft úr blöðum. Það er auðvitað ekki hægt að bæta fyrir brot sem þegar er framið, þannig að við þurfum að bara tryggja að í framtíðinni að það verði ekki framinn þá slík brot aftur. Verður þetta þá viðkvæðið þegar fólk brýtur af sér í starfi? Þarf fólk ekki lengur að axla ábyrgð? Þarf fólk ekki lengur að segja af sér? Eða skiptir kannski bara máli hverjir eiga í hlut? Geta afbrotamenn notað þetta orðalag til að sleppa yfir refsingar? Það er orðin hans í mörg dæmin sem að meirihlutin ætlar að bæta sig og lofa að gera ekki eitthvað aftur. Það er engin ábyrgð. Á meðan þetta viðhorf er og engar afleiðingar eru vegna brota í starfi eru litla líkur á eitthvað breytist. Borgarfulltrúi Þórdís Pálsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnadóttir óskar eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bjóst svo sem við því að þetta bæri á góma hér í salnum og yrði auðvitað tekið úr samhengi. Þetta fólk hefur látið að störfum, þannig að liggur fyrir tillaga hér að ráða þetta fólk aftur svo að það sé hægt að veita því áminningu. Ég bara spyr. Svo er það... Þögn í salin. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Líf Magnadóttir. Svo er það líka ábyrgðarhluti að fara rétt með. Brotin, hinn meintu brot hér, hafa þegar verið framin. Og hvað ber okkur að gera sem stjórnmálamönnum? Okkur ber að tryggja í framtíðinni að við getum búið til starfsumhverfi svo slíkt hendi ekki aftur. Og þá berum við ábyrgð. Við erum ekki hér með nefið ofan í skjalavörslu alls starfsfólk Reykjavíkurborgar, heldur verðum við að búa þannig hnútana að þetta sé rétt gert og rétt með farið. En það er gott að slíta hlutu samhengi og í sömu andrá tala óheiðarleika. Borgarfulltrúi Líf Magnadóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá hefur ósk eftir svaransvari. Svara þá ansvari Þórdís Pálsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Auðvitað á maður alltaf að gæta orða sinna, að sjálfsögðu. En það er fólkið hérna, það eru eftirlitsaðilar og þeim ber að koma áfram athugasemdum ef það er eitthvað og sjálfsögðu á þá að fara strax í að græja hlutina. Ef það er ekki gert, þá er engin ábyrgð. Er þetta ekki ábyrgðarleysi? Og sjálfsögðu er hérna ennþá yfirmaðurinn starfandi sem á að fara yfir allt. Takk. Borgarfulltrúi Þórdís Pálsdóttir hefur lokið að svara ansvari, veitir og ansvar öðru sinni Líf Magnadóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, jú, við þessu var brugðist tafarlaust og málin voru sett í ferli. Það er búið að loka
sumu, annað stendur ennþá eftir og er að klárast. Þannig ég vil spyrja borgarfulltrúan, hvað hefði hann gert öðruvísi? Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið að svara andsvari, veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni, Þórdís Pálsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég hefði vísað málinu áfram til opinberra aðila. Svo einfalt er það. Borgarfulltrúi Þórdís Pálsdóttir hefur lokið að svara ansvar öðru sinni. Þá er óskað eftir að taka til máls Ragnhildur Alda Mannlega Vilhjálmsdóttir. Hæstvirti borgarstjóri og borgarstjórn. Ég vil fyrst byrja því að leiðrétta okkar ágæta borgarstjóra og uppáhalds Silfuref, Dagbjörg Eggertsson. Það er víst hægt að læsa PDF-skjölum, þau kallast encrypted PDF. Og þú ert augljóslega allt og klár til þess að nokkur kaupi það og þú veitir þetta ekki. Borgarfulltrúar beðnir að ávarpa borgarfulltrúa og borgarstjóra með nafni og starfstíð. Og þú, Dagbjörg Eggertsson borgarstjóri, ert augljóslega allt og klár til þess að nokkur myndi kaupa það að þú, Dagbjörg Eggertsson borgarstjóri, vitir þetta ekki. En þetta var krúllegt. Svo er einnig það að segja að GoPro sé ekki skjalavistunarkerfi og hvort sem fólk prentar út skjölin eða ekki, þá er það samt vist skjalavistunarkerfi. Annars má leiðrétta heimasíðu Þjóðminjasafnsins en þau nota kerfis líka og titla það sannlega svo og lýsa því hvernig þau nota það með þeim hætti. Mér finnst bara ef að kerfið er ekki votta þá er hans að koma með þá eftirskýringu núna. Mér finnst það vera bara svolítið svona gaslýsingarlegt. En kannski aðalega ágæti kjósandi, þá vil ég bara segja ekki láta plata þig, þetta mál snýst meira en braggan. Þetta mál snýst gegnsæi, heiðarleika og traust. Fyrirtæki og stofnun sem með allt sitt upp á borðum og leggur mikið upp úr skráningum og skjalageymslu. Stjórnmálamenn sem sannarlega leggja mikið upp úr gegnsæi gera ekki lítið úr skjalageymslu af því þeir vita að upplýsingar eru vald. Og upplýsingaflæði og gegnsæi er það mikilvægasta tól sem við höfum til að tryggja það að það skattfé sem kjósendur hafa treyst okkur fyrir að ráðstafa sé vel með farið. Ég hef bara satt best að segja, aldrei lesið neitt gefið út á okkar tíma sem lýsir miklu hörmungar ástandi í gegnsæis og skráningamálum, opinberra stofnunar. Eins og skýrslu borgarskjalavarðar skjalastjórn í tengslu við bragamálið og ég meina ef það er eitthvað fleira sem hafi fyrir mig að lesa til þess að leiðrétta þessa fullyrðingu, please hendið þið á mig. Á spítalanum er sagt að ef það er ekki skráð þá gerist það ekki. Eins og okkar hárfagri Dagbjörg Eggertsson, borgarstjóri, veit. Þegar kemur að heilsu okkar og fjármunum þá er ekkert rými fyrir lélega skráningu. Skráning á öllum gögnum er einn mikilvægasti grundvöllur öryggis og gæða. Við sem kaupum þessa þjónustu og greiðum okkar skatt þurfum að geta reitt okkur á það. Það er forsenda þess að við leggjum traust okkar á þessar stofnanir. Þetta mál er ekkert ólíkt því að gera lánasamning við banka sem sífellt breytir svo upphæðinni á skuldinni, tínir eða skráir ekki afborgunar á láninu og kemur svo með eftiráskýringar. En þegar við sitjum svo lögfræðing í málið, berast loksins skjöl 4 mánuðum síðar þar sem með ljós kemur að banki setti flest öll þeirra skjala ekki í kerfi fyrir en degi áður en þeir senda okkur póstinn. Og enn fremur var skráning þeirra þvert á lög og viljandi með þeim hætti að erfitt væri að finna þau eða opna. Okkur myndi blöskra. Við myndum reyna eftir fremsta megni að hætta í viðskiptum við þennan banka og sannarlega aldrei treystu honum framar af því allur grundvöllur trausts er brotinn. Og þetta eru nokkuð með það sem gerðist á skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar og afleiðingarnar bara voru ömurlegar.
Það búið að fara ansi ágætlega yfir skýrsluna í ræðu minnihlutans og niðurstaðan sú að það bara mjög erfitt að lesa skýrslu borgarskjalavarðar og innri endurskoðunar braggann og draga svo aðra ályktun en að hér hljóta að vera að ræða eitthvað skólarbókadæmi vinarhygli og kannski helstu yfirhylmingu og svo í allra versta falli það mögulega spillingu. En ég meina, hver gerir munnlegan samning 158 milljónir af skattfé og skjalfestir ekki einu sinni kvittanirnar? Pælið í þessu. Ok, og það ótrúlegasta við þetta allt saman er að bara meðan við eldræðu Dóra Bjartar Guðjónsdóttur, borgarfulltrúa Pírata. Sem kom inn áðan Elliðaárdalinn, ég bara, það ótrúlegasta við þetta allt saman er þessi ágæti meirhluti og mín allra uppáhalds og ætti skemmtilega Dóra Björt, borgarfulltrúi Pírata, hafa unnið ötulega því að markaðssetja sig sem náttúrulega riddara gegnsæis. Sú herferð hefur enga helst byggt á því að kenna auðvitað Sjálfstæðisflokknum, sínum allra helsta keppinauti, allt sem fyrir illa í opinberri stjórnsýslu eða bara svona almennt í lífi fólks. Bara svo það sé á hreinu, þá var það ætlun meirhlutans að ljúka þessu máli einungis með skýrslu innri endurskoðunar. Skýrsla borgarskjalavarðar var ekki að frumkvæði þessa meirhluta, borgarstjóra eða Dóru Bjartar, okkar allra bestu konu, borgarfulltrúa. Þrátt fyrir að alvitað sé að sannleikurinn liggur í kvittunum eða eins og sagt í flestallir bíómyndum og þáttum, always follow the money. Always follow the money. Sem líka ótrúlegt því að eitthvað sem að veigra sig ekki við að saka mótherja sinna við lygar og yfirhelmingar og ósmekkli vinnubrögð hvert tækifæri, núna er ég bara að vitna í fyrir ræðu, setur sig svo upp á stall, brosti kjósenda og reynir svo sama tíma að móka moldinni yfir óþægilegu málin sem fjalla nákvæmlega yfirhelmingu og ólögleg vinnubrögð. Og er ég bara, þetta er bara magnað En líkt og hún sagði í fréttinni, Dóra Björt, borgarfulltrúi, sem Marta Guðjóns, borgarfulltrúi, vitnaði áðan. Það er ekkert nýtt í þessari skýrslu. Það er fullt mikið nýtt í þessari skýrslu. Ekki láta plata ykkur með að segja sig eitthvað annað. Svo þessi, svo verð ég bara að segja, það er eiginlega svolítið dæmigert fyrir okkar elskulega, yndislega borgarstjóra að reyna að mála myndan upp þannig að hver sá sem þorir að gagnrýna þessa hneisu sé ekki að lítið úr starfsfólki borgarinnar. Og ég bara spyr, ef við megum ekki draga ykkur til ábyrgðar sem sannarlega beri ábyrgð í meirihlutanum og við megum ekki gagnrýna þessi vinnubrögð hjá starfsfólki, hvað er þá eftir? Hvað megum við segja? Þið megi endilega gefa okkur svona lista yfir það sem við megum segja. Allavega, núna þegar hneykslismálin springum í borginni, hvert að fætur öðru og ljóst að meira eftir, þá allt í einu ber þessi minnihluti ekki ábyrgð á neinu sem illa fer. Núna þessar hemmingar allt í einu vegna, ekki vegna starfa þeirra, heldur þrátt fyrir störf þeirra. Og mín allra besta og ljúflindi, hún Dóra Björt, borgarfulltrúi, lýsti því áðan og vildi ekki vinna með Sjálfstæðisflokknum. Vegna þess að við erum með þessum miklar yfirhylmingar yfir spillingamál og ég spyr bara hvernig gengur Dóra? Vegna þess að það styttist í uppgjör og Píratar eru búin að vera í þessum meirihluta í 2 kjörtímabil og með því hvernig ykkur virðist að efna ykkar kosningalofurina þá ætti þess að eiginlega að vera öfugt farið. Alltaf rugl gerist með ykkur í meirihluta og ég meina, borgarstjóri var rétt á hann, Dagbjörn Eggertsson, að lýsa því yfir að það vanti leiðbeiningar víða borgina í skjalafærslu og víða sé allt í óleist í þessum málum. Svo fannst mér líka yndislegt að hann bætti við að þjóðskjalavörur væri líka að klúra þessu. Þeir eru líka alveg með þetta allt niður sig, sem sagt, tók hann fram, svona nokkuð með umorða. Hann Dagbjörn Eggertsson, borgarstjóri. Ég held að það sé vissulega í rauninni væri alls ekkert kjósendum Sjálfstæðisflokksins bjóðandi að fara í meirihluta í samstarf þá með flokk sem tilbúin að leggja blessun sína yfir þessa
grófu vanvirðingu á skattfé og gegnsæi. En veistu hvað, við vonum það besta, það ekki bara. Takk. Borgarfulltrúi Alda María Guðjónsdóttir hefur lokið. Ragnhildur Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu. Forseti beinir því til borgarfulltrúa að beina máli sínu til forseta, ekki borgarstjóra eða kjósenda, og sömuleiðis þá þykir forseta sem athugasemdir ytra útlit einstaka borgarfulltrúa og borgarstjóra séu ekki við hæfi hér í salnum. Þá hefur óskað eftir að taka til máls og veita andsvar Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, mér hafa verið valdar ýmsar einkunnir, hefur reyndar hirtar margar verri en þessar. En hér voru nokkrar spurningar, annars vegar af hverju því væri haldið fram að staða skjalamála ríkisins væri svipuð og það væri ýmislegt sem þyrfti að bæta í skjalamálum, og þá vísa ég hér til skýrslu Borgarskjalasafns frá október 2018, þar sem er farið yfir skjalamálin hjá borginni og vísa til tveggja úttekta þjóðskjalavarðar sem að reyndar náði bara til stórra skilaskyldra aðila hjá ríkinu, þar sem að kom fram að það er helmingur skilaskyldra aðila sem er ekki fyllilega að fara eftir lögum, og þess vegna liggur það eiginlega bara fyrir að þetta er stórt verkefni sem að þarf að sinna. Það var spurt hvort það væri ekki hægt að læsa algjörlega skjölum með PDF. Jú, en ekki til þess að læsa þeim í skjalasafni Reykjavíkurborgar, og það vegna þess að öll skjöl í GoPro eru prentuð út. Eins og segir í greinargerð sviðsstjóra þjónustu og nýsköpunarsviðs sem lögð var fyrir borgarráð á fimmtudaginn með leyfi forseta. Í þessu sambandi skal bent á að GoPro-grunnur miðlarastjórnsýslu hefur ekki heimild til rafrænnar skjalastjórnunar. Það þýðir að öllum skjölum sem nú eru skráð í brunninn verður skilað til varanlegrar varðveislu á pappír. Það verða því pappírskjölin sem varðveita sögu málsins. Tilvitnun lýkur. Þannig að sama hvernig rafrænu vistunin í GoPro er háttað, þá eru öll skjöl prentuð út, þar til búið er að finna skjalavörslukerfi sem ég vona að komi, sem að samþykkt verður til rafrænnar skjalavörslu. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Já, hvað gerum við nú, var spurt. Hér eru við í Bragga Blues, komin aftur á stað og núna í tengslu við skýrslu Borgarskjalavarðar út á Nauthólsveg 100. Framkvæmdin var á síðasta kjörtímabili, þannig að ég þekki hana lítið. Virðist var ekki í meirihluta þá. Hins vegar þekki ég vel skýrslu innri endurskoðunar og eftirleikin. Því að við höfum tekið þátt í að leysa vandann í samræmi við hugsjónir okkar og ábyrga stjórnun leiðir og betri ákvarðanatöku. Mér langar kannski að fara tilbaka því að mér finnst þessi umræða að hafa farið út og suður. Þegar misbresturinn kemur í ljós, eins og við munum flest eftir í fyrra, og borgarstjóri fór nokkur sinnum yfir hér áðan, í skýrslu innri endurskoðunar, þá fórum við í stórkostlegar breytingar, við fórum í stórkostlegar framkvæmdir. Skrifstofa eigna og atvinnuþróunar var svo skrifstofa sem allir vita var í ábyrgð framkvæmdum, hún var lögð af. Framkvæmdina voru færðar yfir í umhverfis- og skipulagssvið, hlutverk innkauparáðs var útvíkkað til að styrkja eftirlitshlutverkið og kostnaðaráætlun og innkaup og útboð voru sett í allt annan farveg. Innkaupareglur Reykjavíkurborgar hafa verið teknar til skýrar endurskoðunar og samþykktar. Fjármálaskrifstofa, sem heitir nú fjármálasvið, var elt og ekki síst
höfum við allt sem snýra áhættustýringu og auglýsir núna, svo ég taki það nú fram, auglýsir Reykjavíkurborg þessa dagana, bæði eftir skrifstofustjóra áhættustýringar og sérfræðingi. Við viljum tryggja agaða og góða fjármálastjórn, þar sem fjármunum ráðstafað ráðdeild og hagkvæmni og virt eftirlit með fjárfestingum og framkvæmdum. Þetta eftirlit á ekki bara að liggja hjá embættismönnum. Kjörnir fulltrúar þurfa líka að geta haft áhrif af virku eftirliti og ekki síst með fjármálum borgarinnar og til að standa undir þessari ábyrgð. Því eru viðaukar núna lagðir fram mjög reglulega í borgaráði til að tryggja það að það verði einhver bandormar. En hvað varðar ábendingar borgarskjalavarðar, þá hefur verið brugðist við þeim. Því þetta eru ábendingar sem eru að sama efni og voru og var og í skýrslu innri endurskoðunar. Í september í fyrra, borgarstjóri kom inn í sinni ræðu, lögðu við og þá í þriðja sinn ef ég man rétt fram á fundi borgarráðs yfirlit yfir hvernig nákvæmlega að brugðist við öllum ábendingum og niðurstöðum í skýrslu innri endurskoðunar. Og þar á meðal ábendingum sem snéru að skjalaverslu. En ég ætla að leyfa mér aðeins að fara yfir ábendingarnar í núverandi skýrslu í borgarskjalavarðar. Þessar ábendingar eru 5. Fyrsta, vinna þarf skjalavistunaráætlanir. Ég get upplýst það að skjalavistunaráætlanir eru þegar komnar í endurskoðun og bíða nánari leiðbeiningar borgarskjalavarðar. Tékk. Ábending 2, skilgreina þarf betur málalykla sem endurspegli viðfangsefni og verkefni. Með innleiðingu hlöðunar, sem upplýsingakerfi sem við erum að leggja gríðarlega fjármuni í að kaupa, verða málalyklar endurskoðaðir í samræmi við kröfu borgarskjalavarðar. Tékk. Þetta var líka allt saman sem kemur í kjölfarið á skýrslu innri endurskoðunar. Númer 3, bæta þarf fræðslu til starfsfólk Reykjavíkurborgar í notkun á skjalaverslukerfi og skráningu. Fyrir liggur nú þegar verkefnistillaga frá mannauðs- og starfsumhverfissviði rafrænt fræðslukerfi. Tékk. Endurskoða þarf skjalastefnu Reykjavíkurborgar og reglur notkun tölvupóst. Endurskoðun skjalastefnun í undirbúningi. Tékk. Endurskoða þarf reglur eyðingu tölvupósta fyrir starfsfólk með það markmiði að skjöl og gögn glatist ekki. Í gátlistum sem notaðar eru við starfslok starfsmanna kveðið á mikilvægi þess að fara yfir skjöl sem vistu eru. Tékk. 5 ábendingar, allar þegar komnar í vinnslu áður en þessi skýrsla kemur út. Af hverju? Af því að það var farið í þetta strax. Vissulega dýpkar skýrsla borgarskjalavarðar þau verkefni sem eru fyrir framan okkur, en það ekkert nýtt þar. Þetta afbragðs skýrsla. Því að allir góðir starfsmenn eru núna meðvitaðir það hvernig nota eigi skjalahverfin og fræðsla notkun þeirra reglulega nú endurtekin. Og niðurstaða borgarskjalavarðar að borgarskjalasafn þurfi að vera mun virkara í fræðslu og skjalavistunarmálum. Og þá einmitt mannauðs- og starfsumhverfissvið að undirbúa aðgengilega fræðslu skjalavistun fyrir starfsmenn. Þetta allt saman eitthvað sem búið að vera í vinnslu allt undanfarið ár. En til að auðvelda starfsmönnum að verki hefur einnig verið ákveðið að verja milljarði. Við erum að tala milljarði og rúmum milljarði á næstu árum í nýtt upplýsinga- og skjalaverslunarkerfi sem hefur fengið nafni Hlaðan. Þetta vitið allt saman. Hlaðan hefur verið í undirbúningi nokkuð tíma enda eitt af stærstu og dýrasta kerfi borgarinnar og hafa fyrstu skref innleiðingar þegar verið hafin. En helgina, svo ég tala nú aftur laus störf, var einmitt auglýst eftir hlöðusérfræðingi, snjöllum og skemmtilegum starfsmanni við innleiðingu á upplýsingakerfi borgarinnar. Starfsmenn fyrstu sviðana eiga núna í mars að fara á námskeið vegna notkun hlöðunar. Þetta allt saman búið að vera í vinnu. Borgarskjalaskýrslan hefur ekkert með þetta að gera. Þetta allt saman búið að vera í vinnu. Einn helsti kostur hlöðunar að þar verður vinnuumhverfi starfsmanna og skjalavistunarkerfi ekki lengur aðskilið, sem nákvæmlega tregðulögmáli sem að borgarstjóri fór yfir hérna áðan. Að lokum, áhyggjur af skjalalegum lagabrotum hefur nú verið vísað til borgarlögmanns til lagalega greiningar. Það alveg eðlilegt að borgarskjalavörður komi inn í borgaráð þegar þessu lýkur og förum yfir það með borgarlögmanni og með skjala. Nú, allar þessar breytingar sem farið hefur verið í miðað því að einfalda og skýra borgarkerfið til að hægt sé að taka betra ákvarðanir, hafa betra yfirlit
og nýta betur almannafé og stuðla að betri stjórnsýslu fyrir borgarbúa. Þetta snýst ekki það hvar einhver í skipuritinu, þetta snýst almannafé, betra eftirlit, nýta betur peningana og stuðla að góðri stjórnsýslu. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þorvaldsdóttir hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvari ræðunnar og vera ræðutími því styttur niður 1 mínútu. Fyrst til að veita andsvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Nei, 1 og 1. Ansvar. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúi og tilheyrendur, maður nú bara hálfmáttlaus yfir þessum söng. Oddvita Viðreisnar. Þetta tjekk sem var verið að fara hér yfir, þetta bara kennitöluflakk. Þetta gert til þess að hilma áfram yfir. Þetta gert til þess að fela verkefni, þetta gert til þess að fela peningaslóð áfram, þetta gert til þess að hindra okkur í minnihlutanum að elta peningana, hvert fara og hvernig þeim ráðstafað, svo það sé sagt. Þetta kennitöluflakk borgarinnar. Og það með ólíkindum að oddviti Viðreisnar sem gekk inn í þennan fallna meirihluta skuli standa hér keik og hrósa sigri yfir þessum braggaskandal. Því eins og hún sagði og komst að orði sem birtist hér allt í einu skýrslu innri endurskoðenda. Við erum að reka málið til ágúst 2018 þegar það kom laumu skjalinn í borgarstjórn, ráðstafað verði 150 milljónir við endurgerð bragga sem ég ætla að fara hér yfir í ræðu minni á eftir. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Þórdís Lóa Þorvaldsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, bullar oddviti Miðflokksins og greinilega skilur ekki orðið kennitöluflakk. Ég hélt að oddviti Miðflokksins vissi hvað það þýddi því að við höfum oft heyrt það að oddvitin löglærður. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þorvaldsdóttir hefur lokið að svara ansvari, veiti þá ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Alltaf versnar það. Alltaf versnar það. Ég sagði að þetta væri á við besta kennitöluflakk. Já, ég löglærð og það hefur nýst mér afar vel í þessum útmokstri í Ráðhúsinu. Svo sannarlega. Svo sannarlega. En þetta snertir viðkoma streng hjá oddvita Viðreisnar sem ætlaði að koma hér inn í Ráðhúsið og taka til en vissi ekki hvað tók á mótinni, hvaða djúpa svarthol tók á mótinni í stað þess að standa upp strax og segja nei takk við þessum hörmungum sem við blasa, þá stakk hún sér á bólakaf í drulluna, dýfði sér í fjörið og föst þar. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir og lokið að veita ansvar öðru sinni. Næst óskað eftir að veita ansvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Já, það gott að geta stært sig af því að hafa samþykkt stjórnkerfisbreytingar, stórkostlega stjórnkerfisbreytingar. En það ekki gott ef að menn ætla að stæra sig af einhverju sem þeir ekki búnir að gera. Hér var lagt til í stjórnkerfisbreytingum fyrir ári síðan að það yrði fjölgað í innkauparáði, fulltrúum yrði fjölgað í innkauparáði til þess að styrkja innkauparáðið og að innkaupareglurnar yrðu endurskoðaðar. Ég velti því fyrir mér hversu langan tíma þarf til þess að fjölga fulltrúum í innkauparáði. Ég hefði haldið að þyrfti svona einn borgarráðsfund og einn borgarstjórnarfund til þess að gera það. Nei, nú liðið heilt ár. Og svo stendur hér formaður borgarráðs og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þorvaldsdóttir sem að fer fyrir þessum stjórnkerfisbreytingum og stæri sig af þeim, að þær séu svo stórkostlegar. Þær eru svo stórkostlegar að þær hafa ekki enn litið allar dagsins ljós. Ég velti því fyrir mér hvaða muni taka mörg ár, hvort að henni endist kjörtímabili til þess að koma þeim stjórnkerfisbreytingum á, sem að reyndar við sjálfstæðismenn lögðum til. Það kannski vegna þess að við lögðum það til, en ekki borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þorvaldsdóttir sjálf. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að veita ansvar, svara þá ansvari Þórdís Lóa Þorvaldsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn,
Takk, kæra Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Það bara gott tækifæri einmitt til að fá að fara yfir tímalínuna. Fyrsta lagi hafa innkaupareglur borgarna verið endurskoðaðar. Það var samþykkt í síðastliðið vor. Þannig að það hér verið að vinna eftir allt öðrum reglum heldur en var fyrir ár síðan. Við kynntum tímalínu í þessum stjórnkerfisbreytingum og takk fyrir hrósi, ég tek það bara til mér. Þetta voru stórkostlegar skipulagsbreytingar, enda áttu það líka að vera það. Þær voru til þess að skerpa, einfalda, skýra og skerpa. Við kynntum þar ákveðna tímalínu. Sú tímalína var að í árslok 2019 og byrjun árs 2020 þá yrðu ákveðin þættir sem væru í lokafasanum. Við settum fyrst ákvaðum við að setja allan fókusin á því að breyta skipritinu og skilgreina vel verkefni og ábyrgð og hlutverk innan þess. Eftir sátu nokkur verkefni sem eru nákvæmlega á borðinu núna og fara fyrir borgarráð á næstu vikum. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið að svara andsvari og veitið þú ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér sannast það. Þetta á hraða snigilsins. Hér snýstu stjórnkerfið á hraða snigilsins. Það ekki góðar fréttir fyrir borgarbúa. Það ekki skilvirkni í stjórnsýslunni. Og það ekki vannlegt til þess að hér fari fram vöndu stjórnsýsla. Það að geta ekki fjölga fulltrúum í innkauparáði Reykjavíkurborgar með einu borgarráðsfundi og einu borgarstjórnarfundi heldur tekið 1 eða 1,5 ár eða lengri tíma til þess, það ekki góð stjórnsýsla og það ekki skilvirk stjórnsýsla. Það dæmir sig alveg sjálft. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn, það einmitt það sem þetta vönduð stjórnsýsla. Hér var ekki anað að neinu kollvarpað í einhverjum byltingakendum tilraunum, heldur hér var vönduð stjórnsýsla, agað tímaferli sett upp sem senn að ljúka. Þá óskað eftir að veita ansvar Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi. Óskar borgarfulltrúi eftir að veita stutta athugasemd. Þá hefur óskað eftir að veita stutta athugasemd Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það ekki vönduð og skilvirk stjórnsýsla að það taki svona langa tíma að fjölga fulltrúum sem eiga að bæta og styrkja innkauparáðið. Og ég held að veit ekki að miða við öll þau framúrkeyrsluverkefni sem við höfum séð líta dagsins ljós á þessu kjörtímabili að fjölga fulltrúum til þess að veita meirihlutanum aðhald. Það veitir ekki af. Borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að gera stutta athugasemd og þá hefur óskað eftir að veita ansvar Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Kæri forseti og borgarstjórn, auðvitað getur aldrei nokkur maður dregið það í efa að Viðreisn blásaklaus. Var nörruð út í eitthvað sem þau bara vissi ekkert af og sitja núna uppi með allt þetta vesengrein og við bara verulega kennum brjóstum ykkur og vonum ykkur alls besta. En annars frábært að heyra að hlutin eru komin í farveg og því ber bara að hrósa og auðvitað ber að hrósa líka frábæru starfsfólki Reykjavíkurborgar á sama tíma og við hrósum sannarlega skrifstofur borgarskjalavarðar. En ég held að það sem spurning sem vakir fyrir okkur öll flestum sem eru búin að hlusta umræðan hér í kvöld það að ljós hefur komið að það hefur verið vitað því að þessi mál hafa verið miklum ólestri í greinilega bara mjög langan tíma sem sagt, að því að mér skildist. Og þá spyr ég mig, og ég held margir aðrir sem andum það að fá kvittun fyrir hlutunum. Af hverju þetta fyrst að fara í feril núna? Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að veita ansvar. Þá hefur óskar borgarfulltrúi eftir að svara ansvari. Þá hefur óskar eftir að svara ansvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn. Mér hlýnir alltaf hjartaræturnar því ég finn söknuð Sjálfstæðisflokksins enda ljósblá ég.
Ég var spurð því af hverju þetta væri bara að gerast núna, það bara alrangt. Undirbúningur undir nýtt skjalastjórnunarkerfi búið að vera í undirbúningi í mjög langan tíma. Meiri segja lengri tíma heldur en þetta kjörtímabil nær yfir, því að innkaupareglur borgarinnar hafa verið það flóknar og það agaðar að það hefur bara tók langan tíma að undirbúa þetta. Þannig að þetta alls ekkert nýtt, búið að vera upp á borðinu núna í rúmlega 2 ár og aðrir fróðari geta nú kannski farið yfir það, en alveg frá því að ég kom hingað inn sumarið 2018 þá hefur þetta skjalastjórnunarkerfi verið í undirbúningi og mikill áhugi það að gera mun betur og færa þessi málinn til nútímans. Ég tók sjálf þátt í því að innleiða hér GoPro á 9. áratugnum og það segir bara hvað þetta orðið gamalt. Borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarstjórn og tilheyrendur. Já, þetta mál hér í kvöld af hendi meirihlutans byggist upp á því að benda á eitthvað annað verra, svo skal böl bæta að benda á eitthvað verra og hér verið að vísi ríkið. Sko þetta náttúrulega bara ekkert rök sem í boði. Lög voru hér þverbrotin, það var farið fram úr fjárheimildum, hér hefur á sér stað hilming og margs konar lögbrot. Þetta mál þarf að fara út fyrir ráðhúsið til rannsóknar eins og við borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttur lögðum til hér á fyrri stigum málsins. Fyrr næst ekki sáttu málið og yfir það fer ég í bókun minni hér á eftir. Aðeins svona til þess að upplýsa hér og fara í grunninn á þessu máli því að það hefur komið hér fram í máli borgarfulltrúa og þetta hefur komið þeim algjörlega óvart að þá það nú bara hér úttekt í október árið 2018 eftir að skrifstofustjórinn sem að má nú víst reikna með að sé farin sem ber nú eitthvað hluta á þessu ábyrgð á þessu braggamáli segir að í verkstöðu skýrslum áramótin 2017 og 18 kom fram að búið var að eyða 250 milljónum í braggan og þar af 120 milljónum án heimilda. Þetta var áramótin fyrir sveitarstjórnarkosningarnar. Meiri hlutin fer með þessa vitneskju inn í sveitarstjórnarkosningarnar og steinheldur kjafti. Segir ekki frá þessu. Segir alveg örugglega ekki nýja flokknum í meiri hlutanum frá þessu fyrr en þarna í ágúst þegar þetta springur fram í andlitið á Viðreisn eins og okkur í minni hlutanum. Það var vitund þetta, full vitund þetta hér innan ráðhússins. Full vitund. Þannig að svo kemur það fram að og þegar við erum nýtekið hér við og nýsest í borgarstjórn hinn 10. ágúst og hlustiði nú, hinn 10. ágúst 2018 þá rek ég augun í þetta og þá fer braggamálið á stað. Braggamálið byrjaði ekkert með skýrslu innri endurskoðanda eins og borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir var að reyna að halda hér fram. Þá rek ég augun í það að 39. liður undir viðauka við fjárhagsáætlun fyrir A-hluta 2018 var svohljóðandi með leyfi forseta. Ráðstafað verði 150 milljón króna til framkvæmda við endurgerð bragga við Nauthólsveg 100. Í samningi Reykjavíkurborgar og HR var gert ráð fyrir að endurgerð braggans myndi kosta 158 milljónir en raunkostnaður nemur nú 400 milljónum. Engin grunnur reyndist undir húsinu og öll framkvæmdin mun kostnaðarsamari en kostnaðaráætlun gerir ráð fyrir en bragginn friðaður. HR sem leigutaki mun bera straum að þriðjungi fráviks frá kostnaðaráætlun með hækkaðri leigu. Tilvitnun lýkur. Virðulegi forseti. Þessi beiðni aukna fjárveitingu stút full af lygi. Stút full af lygi. Þarna var hilmingin byrjuð. Bragginn var ekki friðaður eins og hér reynt að halda fram og það var ekkert að grunnunum að bragganum eins og hér reynt að halda fram. Á þessum fundi var trúnaður eins og öðrum fundi borgarráðs en þarna var farið yfir þetta og það sem ég get sagt, þar var okkur ekki sagt satt. Eins og síðar kom á daginn. Þarna í ágúst 2018 var raunkostnaður farin upp í 400 milljónir
og hækkaði og braggaverkefnin ekki búið þó það sé búið að loka því. Það ekki hægt að koma þessum peningum fyrir í bragganum. Þessna spyr ég, hvar eru verkin sem voru skrifuð á braggan? Og það rétt að Líf Magnúsdóttir svari því hér að því hún fullyrti alveg eins og borgarstjóri að allir væru hættir og það var framinn glæpur. Hvaða starfsmenn eru hættir sem koma að bragganum aðrir en framkvæmdastjóri borgarinnar Dagur B. Eggertsson? Líf Magnúsdóttir verður að svara því út af því að borgarstjóri gat ekki svarað því. Það verður að gefa upp þennan nafnalista þannig við í minnihlutanum vitum til dæmis hvaða aðilar voru sem koma að braggamálinu. Við vitum það ekki fyrir við fáum nafnalistan og meðan liggja allir starfsmenn Ráðhússins undir grun. Þýðir það að allir séu hættir sem koma að braggamálinu að þeir hafi tekið þátt í þessari hringekju sem að fara hér yfir með kennitöluflakkið og stofnun nýra skrifstofu og færðir kannski niður í Borgartún, færðir úr Ráðhúsinu. Þetta verður við að vita. Það var borgarstjóri sem hóf þessa umræðu og þetta verður við að fá botn í. Þetta mál hreint með ólíkindum, þetta mál verður að fara út fyrir Ráðhúsið í rannsókn. Borgarlögmann ekki treystandi fyrir því sem að hér liggur fyrir enda ráðningarferli með þeim hætti að ekki hægt að stóla það. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu öðru sinni. Óskar borgarfulltrúinn eftir að veita andsvar. Þá hefur borgarfulltrúi Alexander Briem óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Afsakið, forseti, borgarstjórn, afsakið, skildi ég borgarfulltrúan Vigdísi Hauksdóttur rétt þegar hún segir að borgarlögmanni sé ekki treystandi? Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið að veita ansvar, svara þá ansvari, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur. Embætti borgarlögmanns var auglýst á 17. júní hér eitt árið þegar allir voru að taka þátt í hátíðarhöldum og það var auglýst í Fréttablaðinu og held ég á einum stað öðrum. Það voru 2 umsækjendur, það var farið í ráðningaferli, þessi aðili var ráðinn, það var kært til úrskurðarnefndar jafnréttismála sem komst að því að hæfar einstaklingur var ekki ráðinn. Reykjavíkurborg þurfti að greiða út bætur vegna þessa og sá sem að kærði þessa ráðningu talaði að það væri verið að handvelja hér aðila innan úr Ráðhúsinu eða sú umræða fór á stað á þeim tíma. Enda hefur komið á daginn að viðkomandi aðili nýtur ekki trausts ákveðina aðila í minnihlutanum og viðkomandi aðili hefur sýnt það í störfum sínum eins og fráfarandi borgarritari, að vera mjög handgengin þeim pólitísku öflum sem stjórnar Ráðhúsinu, því miður. Og þetta orðin ykkur vinarringur hér í Ráðhúsinu sem erfitt að brjóta upp, en þetta orðið svo mikið meðvirkni með öllum þessum lögbrotum hér, að ef ég væri borgarlögmaður, þá væri ég löngu staðinu upp til þess að raunverulega uppljóstra það sem framfer hér. Ég sem borgarlögmaður geti aldrei setið hér í Ráðhúsinu og hort upp á lögbrot eftir lögbrot eftir lögbrot. Ég myndi reyna að vera annarkvort leiðbeinandi fyrir þá sem sita hér við stjórnvölin eða reyna að koma vitinu fyrir þá eftir og reyna þá að leiða það fram að viðurkenna frekar mistök sín og lögbrot heldur en að grafa sig alltaf dýpra og dýpra og dýpra í hóluna eins og þessi meirihluti að gera. En þetta heima tilbúið sjálfskaparvíti verði þeim að góðu. Forseti biður borgarlögmann að gæta orða sinna og hafa málflutning sem þannig að hann sé ekki meiðandi fyrir starfsfólk borgarinnar. Á sama skapi þetta ekki forseta áköllum að birta hér nafnalista ekki viðeigandi í þeirri umræðu sem hér á sér stað. Þá er óskað eftir að taka til máls Alexander Briem borgarfulltrúi til þess að veita ansvar öðru sinni. Ég vil bara segja, mér finnst bara með ólíkindum að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir skuli vega með þessum hætti að starfsheiðri borgarlögmanns. Mér fullkunnugt málaferlið og bætur sem Reykjavíkurborg greiddi vegna jafnréttissjónarmiða og
það að leggja það að jöfnu að borgarlögmaður sé annars vegar ekki hæfur í sínu starfi og hins vegar ekki treystandi til þess að veita óháða eða rétta lögfræðiráðgjöf eða láti einhverja vinsemd eða ég veit ekki pólitísk tengsl eða ég veit ekki hvað er að gefa henni í skyn ráða umfram það að veita borgarstjóra eða borgarstjórn rétta lögfræðiráðgjöf. Það náttúrulega þannig vegið að starfsheiðri embættismanns borgarinnar með þvílíkum grófum hætti að ég held ég aldrei sé annað eins og bara beini því eindregið til borgarfulltrúans að gæta orða sinna og ég held að við ættum öll að þakka okkar sæla fyrir það að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir skuli ekki vera borgarlögmaður. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið að veita ansvar öðru sinni. Hyggst borgarfulltrúi svara ansvarinu? Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir svarar ansvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ágæti borgarstjórn og tilheyrendur, það getur nú bara vel verið ég sækjum það einhvern tímann í framtíðin að verða borgarlögmaður og þá vonandi kannski verður borgarfulltrúin Alexander Briem ekki þá borgarfulltrúi að vara borgarfulltrúi, en það sem gerist og vinnubrögðin sem eru notuð hér á meirihlutanum og þá sérstaklega framkvæmdastjórann sem situr hér á hægri hönd, það er það að nota starfsfólk sitt og embættismann sem mannlegan skjöld fyrir sjálfan sig. Þá lendir þetta fólk sjálfkrafa í umræðunni. Sjálfkrafa í umræðunni. Þegar kjarkurinn er ekki meir en sá að hafa ekki það sjálfstraust að koma fram í fjölmiðlum og fyrir framan almenning og svara sjálfur fyrir málin, fyrir skandalana, fyrir klúðrið og notar starfsfólk sitt sem mannlega skjöld, þá gerist þetta. Og þá kemur á móti, já, þið í minnihlutanum eru það alltaf að ráðast á embættismenn og alltaf að ráðast á starfsfólk borgarinnar. Það er borgarstjóri sem ber ábyrgð á þessu. Það er borgarstjóri og ef við fara yfir alla þá áfellisdóma sem dunið hafa á borginni varðandi til dæmis mannaráðningar og álit umboðsmanns Alþingis og héraðsdóma og hæstaréttardóma, ef við fara inn í þau mál. Ég er að afmarka þetta hér við braggamálið, en það er alveg ljóst að vera að kuldrast áfram með máli hérni í Ráðhúsinu, það nær ekki nokkru einustu átt. Ekki nokkru einustu átt. Það er enn verið að hræra með máli þá í sama pottinum. Þessu máli verður að útvista og ég skora á Líf Magnúsdóttur og Dag B. Eggertsson að þau eru bæði búin að tala þá opinberlega að það séu allir hættir sem að koma að braggamálinu að gefa upp þau nöfn. Hvaða fólk er þetta? Hvaða fólk er þetta? Það er einn maður sem ég veit að er ekki hættur sem kom freklega að braggamálinu, hann heitir Dag B. Eggertsson og hann situr sem fastast. Aðrir eru flúnir, hættir eða reknir. Hvað veit ég? Ég fæ ekki nöfnin upp, get ekki sannað það. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur þá lokið við að svara ansvari öðru sinni. Þá er óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi og hyggst forseti loka mælendaskrá. Von bráðar. Forseti, borgarstjórn. Já, mér langar nú bara að minna á það sem að borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir talaði áðan, hún gerði það svo vel þegar hún var einmitt að lýsa þessu, hvernig svona því var slegið fram að maður var eitthvað að vega heiðri einhvers starfsmanns svona til þess að náttúrulega bara veikja okkar málstað, en við erum auðvitað með ákveðin gögn í höndunum, við erum að lesa hér upp úr skýrslum og þar er verið að tala að sjálfsögðu fólk. Þannig að ég verð nú bara að segja að við getum aldrei rætt nein mál öðru sem að auðvitað kemur það við einhvern og við auðvitað gæta orð okkar gagnvart hvort öðru hér inni í þessum sal. En það er svo ótrúlega margt, ég ætla nú ekki að fara að þræða mig gegnum þessa skýrslu, það er búið að gera það ágætlega, en ég vil bara aðeins, ég hef miklar áhyggjur að einum embættismanni hér í borginni
Það eini embættismaður sem ég hef hitt á þessum tæpum 2 árum sem hefur þorað að standa í lappirnar og haft hugrekki og þor til þess að segja hlutina eins og þeir eru, sem virðist vera laus við meðvirkni og bara vera heiðarleg og hreinskilin manneskja. Og það borgarskjalavörður, svo ágæta kona. Ég hef ágjörð þessari konu og strax þegar allar þessar fréttir spruttu út þá hugsaði bara Guð minn góður, þú verður aldeilis tekin á teppið. Og núna svo komið að það einhvern veginn búið að taka hana niður, hún ekki lengur í sinni stöðu, ef ég skil þetta rétt og leiðrétti mig ef þetta rangt. Nú hennar, það búið að breyta einhverju svona, hvort það kannski skipurit eða hvað, en þessi skrifstofa nýsköpunar og þjónustu eða hvað hún heitir, mér skilst að hún sé einhvern veginn komin í forsvar fyrir Borgarskjalasafn og enn bið ég bara þá að leiðrétta mig ef ég að segja eitthvað bull hérna. Og mér þykir þetta ekki góð sviti. Erum við að tala hér að það verið að refsa þessum ágæta embættismanni? Ég bara spyr. En þá langar mér líka að minna aðeins á kynningu sem við fengum í mannréttindaráði núna í síðustu viku, á 5. daginn. Vegna þess að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir kom hérna og lýsti hvernig allt væri komið í glimrandi gúti og allt væri orðið svo frábært og búið að tjekka við hitt og þetta. Nei, svo kynning var bara með gögnum, það engin trúnaður. Trúnaður á niðurstöðum greiningar Capacent á gögnunum? Trúnaður á kynningu á niðurstöðu Capacent? Já, það eins gott fyrir ykkur, allt í góðu, þá bara geym ég það þar til seinna. Það nú heldur betur eitthvað ekki alveg í takt við það sem við erum að tala en ég hef aldrei vitað að þessi trúnaður á kynning á fundi sem búið lokið, síðan hvenær það? Forseti biður þögn í salinn. Já, en ég ætla þá að fara bara yfir í skýrsluna. Já. Takk hérlega fyrir, má ég halda áfram? Nei, forseti biður þögn í salinn. Ræðum að hafa þögn að rætt hitt síðan annar mál, að það sem hefur komið fram á lokuðum fundum, sem hefur ekki verið opinberlega trúnaðarmál. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Ræðum þetta seinna, þetta eitthvað nýtt. Þá það skýrslan, og það alveg kýrskýrt og fer ekki milli mála að þarna hefur verið farið á sveig við lög. Ég ætla ekki að rekja þetta allt saman að vistun skjala eftir að Borgarskjalasafn hóf athugun sína náttúrulega rosalega ótraustvekjandi dæmi. Það að hefja einhverja svona vinnu eftir á redding hlýtur svona að hafa þannig áhrif á alla að þeir upplifa hvað eiginlega þannig í gangi? Akkur farið að drífa sig að gera þetta þegar að svona vinna farin af stað. En svo svo margt annað líka sem þarna, búið að tala sumt af því, bæði skjöl sem ekki var hægt að opna og skjöl sem voru sett á vitlausan stað og guð má vita. Og þá hugsa maður, allar þessar lög og reglur í þessu sambandi, engar afleiðingar ef þær sífellt og endurtekið brotnar? Í rauninni alltaf þannig að það hægt að brjóta þessar reglur ítrekað, kannski ár eftir ár og það aldrei neinar afleiðingar. Til hversi þetta þá? Akkur verið það yfir höfuð að hafa einhverja reglur í þessu sambandi ef það engar afleiðingar ef að maður ítrekað brýtur þær. Þannig að það meiri segja fyrirspurnir minnihluta fulltrúa, þær fóru eitthvað annað en það átt að fara. Við vorum með fjölmarga fyrirspurnir sem enduðu líka á röngum stað. Þannig að man ekki betur en að það átti eitthvað að taka þær sérstaklega til greina og fylgja þeim eftir. En þær voru ekki eins og skjalar á réttum stað. Nú það búið að tala þetta Google Docs skjöl og fleira. Það sem að mér fannst eiginlega svona sárast að sjá að það var að hvergi skildi finnast neitt milli borgarritara sem var yfir þessu öllu saman. Þetta var allt undir hans stjórn og hans vakt. Og borgarstjóra og skrifstofstjóra segja það ekkert skjalað þessi samskipti. Ég spyr mig, hvernig var fólk að ræða saman? Var farið á kaffahús bara og spjallað? Þetta auðvitað mjög ótraustvekjandi og getur ekki annað en vakið upp einhverja svona bara tilfinningar að þarna sé eitthvað verulega óhreint og bara maðkar í misunni. Þannig að það mjög leiðilegt því að mann langar eiginlega að lesa þessa skýrslu svona með þessu hugafæri að kannski hefur þetta bara verið svona
eðlilegt þannig séð, fólk hefur ekki alveg verið að passa sig og kannski ekki alveg kunna reglurnar og þetta hafi svona alltaf atvikast frekar óheppilega, en þegar þetta er svona ítrekkað aftur í allskins birtingamyndum, þá það bara mjög erfitt og maður situr alltaf eftir með eitthvað óbragð og skítalyktin sem var að þessu máli, að hún í rauninni hefur aldrei verið eins sterk eins og eftir að hafa lesið þessa skýrslu. Þannig að ég spyr mig aftur, hvernig skildi svona upplýsingum hafa verið miðlað til yfirmannanna? Og hvar töluðu yfirmenn saman þessa hluti? Eða töluðu þeir aldrei saman? Fáum við einhvern tímann að vita þetta? En niðurstaðan alveg skýr og núna blasir það við að þetta á að vera bara innanhúsmál, þetta á ekki að fara neitt út fyrir neitt, þá engin annar að fá að komast í þetta og út úr því kemur einhver niðurstaða. Og það búið að tala það að það mjög erfitt að treysta þeirri niðurstöðu svo sem alveg hvernig sem hún verður vegna þess að eins og ég sagði áðan að þá hafa þessir embættismenn sem við eigum að treysta aldrei gagnrýnt neitt af þessu ferli. Aldrei man ég eftir að borgarritari eða borgarlögmaður hafi sagt að þetta þyrfti eitthvað sérstaklega að skoða, að þetta væri eitthvað athugavert. Aldrei eitt orð það hef ég heyrt. Eina mannskan sem hefur staðið í lappirnar og virkilega þorað að láta frá sér fara einhver svona skýrt þetta, það er borgarskjalavarður. Og nú spyr ég bara, hvar hún? Hver hennar staða? Heldur hún sinni ábyrgð eða einhver annar kominn þar yfir? Ég bara óska svara eftir þessu. Og ég bara hlakka til að hún komi til okkar í borgarráð svo við getum bara hreinlega átt við hana hreinskilslegt samtal hvernig þessar konu líður eftir að hafa stigið fram af þessu hugrekki og þori sem engin annar embættismaður hefur gert hér. Engin. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti, ég vona að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir sé ekki að gefa það í skyn að embættismanni á vegum borgarinnar muni vera refsað eða lækkuð í tign eða einhvern veginn beitt einhverju einelti eða einhverju svoleiðis í sínu starfi fyrir að koma með skýrslu sem að borgarfulltrúin lýsir yfir að sé ekki meirihlutanum þóknanleg og þar að leiðandi hljóti að vera einhvern veginn refsað fyrir það. Ég hef bara aldrei heyrt eins lágkúrulega málflutning. Ég hef nú reyndar heyrt ýmislegt í kvöld, en bara frábið mér svona tal og auðvitað verður ekkert neitt svoleiðis að ræða. Ég bara trúi alltaf í þessi kominninga að heyra þetta. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið að veita andsvar. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Það sem kemur fram í skýrslunni er gríðarlega alvarlegt og ég skynja viðbrögðin eins og ég skynja þau að þá finnst mér eins og við séum ekki öll á sömu blaðsíðu varðandi alvarleika málsins og viðbrögð við því hvaða skref verður tekin til að tryggja að svona geti alveg pottið ekki átt sér stað aftur. Ég verð að segja að maður hefur áhyggjur af ýmsu og veltir því fyrir sér að fyrst að þetta gat gerst gæti eitthvað annað að svipaðri stærðargráðu átt sér stað aftur. Borgarskjalavarður sá greinilega ástæðu til þess að framkvæma frumkvæðisathugun og gefa út ítarlega skýrslu. Og það er gott að sé vera að bregðast við ýmsu en á sama tíma þá er ýmislegt sem að maður sér og spyr sig að því hvernig það gat gerst til að byrja með. Eins og að segja viðbrögum, ef ég skil rétt, þá var núna gerð krafa skriflega samninga eftir að upp komst að upplýsingar munnlega samningin hafi ekki verið skráður í þessu svokallaða braggamáli og maður spyr sig því af hverju munnlegi samningar hafi verið leyfðir til að byrja með. Það hljómar ekki beint að áreiðanlegasta þegar að svo stór verkefni er að ræða. Og það er svo margt sem kemur fram í þessari skýrslu og þá sérstaklega 7. kafla og undirköflum. Og ég tel mikilvægt núna að sjá hvernig verði unnið að því að vinna úr öllum þeim upplýsingum sem koma fram í skýrslu Borgarskjalasafns og að það verði mjög skýrt og aðgengilegt þar sem gagnsæi verði haft að leiðarljósi.
að allir sem að vilja sjá geta séð hvernig það nákvæmlega verið að vinna að því að tryggja að svona geta ekki átt sér stað aftur og hvernig það verið að bregðast við því sem að kemur fram í þessu skýrslu. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Mælendaskrá hefur nú verið lokað en enn eru 3 eftir að mælendaskrá. Fyrst þeirra Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Braggamálið skólabókardæmi mikilvægi upplýsinga og gagnsæis. Upplýsingar þurfa að liggja fyrir svo hægt sé að beita virku aðhaldi. Gagnsæi tólið til að tryggja að upplýsingar liggi fyrir. Þegar upplýsingar lágu fyrir var brugðist við. Ég fekk það skemmtilega verkefni þegar við í nýjum borgarstjórnarmeirihluta tókum sæti að taka til í þessu máli og það gerðum við. Og hvað var svarið og hver var lausnin? Meira gagnsæi, meira eftirlit, meira aðhald. Þótt að sé ekki vinsælt meðal minnihlutans að það sé talað, það hefur verið brugðist við braggamálinu með því að opna gögn, koma heiðarlega fram hvað fór úrskeiðis, styðja við innri endurskoðun og verja gegn því að grafi sig undan trausti og mikilvægi hennar sjálfstæði sem eftirlitsstofnunar. Fjárútlát til verkefnisins voru stöðuð, skjalakerfi uppfært, stjórnkerfinu umbylt og við í Pírötum höfum svarað fyrir málið þegar þess hefur verið óskað. Gagnsæi þó ekki aðeins tæknilegs eðlis. Það menning sem þarf að innleiða. Þetta breyting sem tekur allstaðar tíma. Og fyrst við erum að tala menningu gagnsæis, þá mætti minnihlutinn spyrja sig hvort aðferðirnar sem þau hafa beitt í þessu máli snúist raunverulega gagnsæi og aðhald eða hreina og klára þórðargleði. Var það gagnsæisást sem kallaði eftir því að grafið væri undan innri endurskoðun eða voru menn að spila ódýra pólitík? Það gagnsæisást sjálfstæðisflokksins að hamra endalaust á að ekkert hafi verið gert til að bregðast við braggamálinu, þrátt fyrir að ekkert sé lengra frá raunveruleikanum? Var það gagnsæi sem kallar eftir því að borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir fór mikinn samfélagsmiðla kíkjandi á glugga og setjandi upp leikritar sem að vara ýmsu en ekki sýnt fram á neitt? Endalaust sjálfshól og leikrit. Fyrir ekki að borgarfulltrúi. Forseti verður að biðja þögn í salin og að ræðumenn bríkbe ekki fram fyrir þeim ræðumenn sem hér í ræðustól eða ræðumenn eru beðnir að halda hljóði á meðan ræðumenn í ræðustól. Forseti ámyndir borgarfulltrúi á það. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Endalaust sjálfshól og leikrit en ekkert lagt til lausnar. Píratar hringdu bara eitt símtal og létu opna braggan fyrir fjölmiðlum, kröfðust upplýsinga og svöruðu svo spurningum fjölmiðla. Það var ekki svo flókið. Óvinsælast fyrir minnihlutann svo þegar minnst á að það var Dagur B. Eggertsson sem vakti athygli borgarfulltrúa á málinu og benti á að skoða þyrfti máli betur. Það var á fundi borgarráðs sem undirrituð sat og því man ég vel eftir. Það var ekki ritari réttlætisins borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Hennar þáttur í málinu hefur verið þvæla, að hræra upp reiði og grafa undan trausti á að í borgarkerfinu sé nokkur, annar en hún auðvitað, sem geti komist til botns í málinu. En þegar það svona augljóst að markmið að grafa undan pólitískum andstæðingum og skora stig fyrir lýðskrum, frekar en að raunverulega leita svara, þá hann sig hólur hljómur í tilburðum til að slá sig til riddara með þessum hætti. Nú komin fram skýrsla borgarskjalasafns þar sem nánar farið yfir skjölin vegna málsins. Það bara mjög gott mál. Við höfum þegar óskað eftir því að borgarlögmaður fari yfir skýrsluna og meti hvort ástæða sé til að vísa málinu áfram. Þegar hefur verið brugðist við ábendingum vegna skjalamála og ég skal fara aðeins yfir þau viðbrögð. Fyrst, hafin innleiðing nýs og öflugs upplýsingastjórnarkerfis sem ber nafni Hlaðan,
sem leysir af hólmi eldra skjalakerfi sem var í notkun á þeim tíma skýrslan nær til. Það fjárfesting upp á 1,3 milljarða á næstu árum. 2. Sett hefur verið sérstakt fjármagn á fjárfestingaáætlun til að minnstakosti næstu 5 ára í átak í skjala- og upplýsingastjórnun. Þar af settar 88 milljónir í innleiðingu upplýsingastjórnunarkerfisins á þessu ári. 3. Stjórnkerfisbreytingarnar á síðasta ári skýrðu og útvíkkuðu umboð við innleiðingu góðrar skjalastýringar hjá stofnunum borgarinnar með því að færa borgarskjalasafni á nýtt svið þjónustu og nýsköpunar sem þverar önnur svið. 4. Skjalamál hafa verið færð inn í nýstofnaða gagnaþjónustu borgarinnar sem gefur þeim enn frekara vægi en áður og undirstrikar mikilvægi skjala sem gagna. Og 5. Ráðinn hefur verið gagnastjóri Reykjavíkurborgar til að stuðla að auknu gagnsæi og betri meðferð skjala og gagna og markvissri hagnýtingu þeirra til að styðja við upplýsta ákvarðanatöku í borgarkerfinu. Við umbyltum þar að auki gjörvöllu stjórnkerfinu vegna braggamálsins og ætla ég að nefna nokkra punkta hvað það varðar. 1. Við lögðum niður SEA sem bar ábyrgð á braggamálinu og dreifðum verkefnum hennar á mismunandi staði til að framkvæmd og eftirlit framkvæmdaverkefna séu betur aðskilin verkefni. 2. Við tókum vel í það verkefni að efla áhættustýringu í kerfinu með því að setja á fót nýtt svið, fjármála og áhættustýringar með sérstakri skrifstofu áhættustýringar með víðu umboði til að starfa þvert á allt kerfið. 2. Við skýrðum umboð og ábyrgð við ákvarðanatöku í stjórnkerfinu öllu og 4, en samt 5, 6, 7, 8 og 9 styrktum eftirlit með því að gera nýjar innkaupareglur, styrkja innkaupadeildina, ákveða að setja á fót nýtt innkaupa- og framkvæmdaráð með meiri eftirlitsheimildum sem verið að undirbúa og gera eftirlitsaðila óháður í kerfinu. Þetta eru bara örfá dæmi. En það allavega ekki alveg rétt eins og hamrað hefur verið á að ekkert hafi verið gert í kjölfar braggamálsins. Við erum fullkomlega meðvituð stærð og mikilvægi þessa máls og þess vegna lögðum við alla áherslu á að viðbrögð væru eftir því. Stundum kom upp mál, mikilvæg mál sem sýna fram að misbresti í kerfinu og þá liggur á að sýna pólitíska ábyrgð og bregðast rösklega við. Þess vegna höfum við gert einmitt það. Þá Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, hefur óskað veita andsvar við ræðu hennar. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það sorglegt eða hlægilegt eftir hvernig á það litið að hlusta á þennan málflutning Pírata. Borgarfulltrúa Pírata, Dóra Björk Guðjónsdóttir, hún heldur áfram að skammast út í minnihlutann sem að benti á það sem ekki var í lagi, minnihlutann sem komu tillögu að fá óháða úttekt, minnihlutann sem að komu tillögu það að innkaupaferlar eru bættir, minnihlutann sem að spurði spurninga og gert var grínað. Borgarstjóri báði minnisblað, við báðum úttekt og breytingar. En Píratar voru ekki bara hér í meirihluta á þessu kjörtímabili, heldur síðasta líka. Og á því kjörtímabili árið 2015, ári eftir kosningar, kom svört skýrsla SEA frá 2015 frá innri endurskoðanda. Eru borgarfulltrúar meirihlutans búin að gleyma því? Það voru 30 ábendingar það sem er ekki í lagi hjá SEA og allt kjörtímabilið þegar Píratar voru í meirihluta síðasta kjörtímabil var þetta í ólestri. Örfá atriði voru löguð, hvar var ábyrgðartilfinningin þá og af hverju borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir var það ekki lagað? Af hverju trössuðu þið þessar 30 ábendingar sem að innri endurskoðandi kom með árið 2015? Við höfum heimtingu að fá svar við því úr þú kýst að nota þennan tíma í ræðustól að gera lítið úr þeim minnihluta sem hér hefur varað við. Hvað gerðu Píratar í þessum ábendingum innri endurskoðunar í skýrslu árið 2015? 30 atriði varðandi SEA. Hvað gerðu þið og af hverju gerðu þið ekki meira? Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið veita andsvar. Þá hefur óskað eftir að taka til máls þriðja sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Ögn í salinu samlast.
Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Var ekki einhvern tímann laglína einhvern veginn á þennan hátt? Hvar er kjarkurinn? Er kjarkurinn bara þegar viðkomandi borgarfulltrúa Dóra Björt Guðjónsdóttir talar hér og fyrir ófögrum orðum okkur hér í minnihlutanum að sko það liggur við jafnvel að sko bragginn sé orðinn okkur að kenna. Það liggur við. Flokkur hennar eins og Eyþór Oddviti sjálfstæðismann í borgarstjórn fór hér yfir bara á undan mér, Eyþór Laxdal Arnalds fór hér yfir. Píratar sitandi í meirihlutanum allt síðasta kjörtímabil 2014 til 2018. Og svo vísar hún hér í ykkur óljósa minningu sína borgarráðsfundi að Dagur B. Eggertsson hefði útskýrt fyrir borgarfulltrúum á borgarráðsfundinum í ágúst að verkefni væri að fara fram úr áætlun. Þetta er lygi. Forseti. Það má ekki segja ósatt í ræðustól og í öðru lagi hefði þetta verið sannleikur sem borgarfulltrúin sagði, þá hefði hún verið að brjóta trúnað á borgarráðsfundi. Við erum múlbundin þar og það má ekki segja frá neinu sem gerist á borgarráðsfundi. Enda stökk borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir hérna áðan þarna framan úr kaffeterjunni og hingað inn þegar borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir ætlaði að fara að lesa upp saklausa bókun sína úr mannréttindaráði varðandi einhverja kynningu frá Kapacent á upplýsingamálum borgarinnar og hrópaði trúnaður, trúnaður, trúnaður á fundum. Já, það er eins og ég segi, það er munur að vera Jón eða séra Jón hér í þessu húsi, en það var ég sem rak augun í þessa fjáraukalögu í ágúst 2018, 150 milljónir bragginn. Bragginn 150 milljónir. Þá var bara logið á okkur að grunnurum væri ónýtur og þetta væri svona og þetta væri minjar og minjastofnun hefði sagt hvað er átt og það væri svo dýrt út af því og það hefði þurft að flytja inn eitthvað sérstakt til landsins og jú það komu dönsk strá og ég veit ekki hvað. Allt saman helber lygi og ég nota fyrirgefðu orðbragði forseti orði lygi því að ósannindi eru ekki nógu kröftugt orð í þetta braggamál allt. En það verður líka ágætt að því er í andsvari við borgarfulltrúan og hún myndi kannski upplýsa það hvaða starfsmenn eru hættir hér í sem að komu að braggamáluna því að hún og hennar flokku bera náttúrulega ábyrgð á því alla tíð síðan 2014, bragginn byrjaði fullum krafti 2015. Píratar eiga braggan skuldlaust alveg eins og Samfylkingin og Vinstri grænir. Og svo kemur Viðreisn og dýfir sér í fjörið. Dýfir sér í fjörið með þessu. En er ekki tíminn búinn? Ég held að ansvörin væri bara 2 mínútur. Borgarfulltrúi í ræðu. Ég bað ansvör við borgarfulltrúi. Borgarfulltrúi var búin með sína ansvör og borgarforseti tilkynnti háttaskýrt. Nú þá er enn betra, þá get ég tala, hvað er mikið eftir? 2 mínútur. Að þetta er síðustu lokaorð, menn ég hefði nú ekki verið að tala svona mikið til borgarfulltrúans, hefði ég vita að hún geti ekki svara fyrir sig, ég taldi mig vera hér í ansvari. Ég bið borgarfulltrúan afsökunar á því, en þetta svo sem hefði alveg komið í ræðu hvort sem er, það sem ég sagði, því að náttúrulega tvískinningurinn er svo óboðslegur í sumum hér inni. Og ef eitthvað miður fer hjá meirihlutanum þá er það iðulega annarkvort hrununa kennið að Sjálfstæðisflokknum og það hefur komið sko hér svo sannarlega vel í ljósi í kvöld eins og alltaf. Braggamálun er ekki lokið. Greinilega ekki. Það er ekki, ég er að missa röddin út af því maður segja. Braggamálun er ekki lokið. Hér er lagt til að borgarlögmaður fái að gera eina skýrsluna. Það er ekki boðleg stjórnsýsla og það er bara hreinlega spurning hvort að þetta standist stjórnsýslulög. Að borgarlögmaður rannsaki embættisfærslur, borgarstjóra og meirihlutans. Borgarlögmaður undirstofnun borgarinnar og það verið að setja borgarlögmann og líka innri endurskoðanda og líka borgarskjalavörð í mjög erfiða stöðu að rannsaka gjörðir meirihlutans. Þess vegna hef ég alltaf lagt áherslu á það að útvista þessum rannsóknum borgarinnar. Því að setja
nokkur skonar hliðsetta undirmenn sín í þá stöðu að rannsaka sínar eigin gjörðir, það er mjög, mjög óeðlilegt. Ég vorkenni borgarlögmann að þurfa að fara að búa til hér hvítvottaskýrslu, en ég held baráttuna áfram að koma þessu út fyrir borgina. Ég er búin að birta allar reikningan á Facebook síðu minni, fólk getur séð hvernig þetta lítur allt saman út og hvernig að þessu var staðið. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Þá er óskað eftir að taka til máls síðastur og öðru sinni Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég er nú oft vanur að þakka fyrir góða umræðu undir dagskrárliðum og vissulega var hún á talsverðum köflum málefnaleg og fór yfir skýrslu borgarskjalavarðar og ég vil sérstaklega þakka fyrir það sem hér var rakið varðandi þær umbætur sem hafa verið í gangi og í farvegi, og það er mjög margt framundan í skjalamálum hjá borginni eins og borgarstjórn hefur heyrt í kvöld. Ég get hins vegar ekki látið hjá líða vegna þess að hér var kynnt í raun í ræðu í upphafi þessa fundar að komið fram tillaga að vísu í fjölmiðlum að borgarlögmaður fengi skýrsluna til skoðunar og á það var fallist. Hugmyndin kom í raun fram í fréttaviðtal og RÚV við oddvita Sjálfstæðisflokksins sem í minnihluta hér í borgarstjórn. Að það hafi orðið borgarfulltrúum tveimur og einkum einum, Vigdísi Hauksdóttur borgarfulltrúa, sérstakt tilefni til þess að hjóla í eða gera lítið úr eða veitast að borgarlögmanni er með algjörum ólíkindum, og ég er áður búinn að gera athugasemd við það hér úr ræðustól. En vandinn í þessu er hvernig bregst almennilegt fólk við svona, vegna þess að fyrstu bara svona tilfinningarlega viðbrögð þegar einhver setur fram svona sterka skoðun á einhverjum er að betur getur eitthvað verið til í þessu. Og ég man hvað það var mikil svona eiginlega upplifun fyrir mig þegar að fyrir röð tilviljana ég hnaut samantektarfrétt frá 9. febrúar 2016. Tilefnið að samantektinni var að ríkisendurskoðandi sendi forseta Alþingis bréf þar sem hann gerði alvarlegar athugasemdir við innihaldslausar ásakanir Vigdísar Hauksdóttur þá formanns fjárlaganefndar meintan sofandahátt ríkisendurskoðanda. Númer 2 var rakið að forstjóri Landspítalans var vændur andlegt ofbeldi af hálfu Vigdísar Hauksdóttur borgarfulltrúa fyrir að kvarta yfir framgöngu þáverandi þingmanns á þingnefndarfundi. Starfsfólk fjármálaráðuneytisins reyndi að bera hönd yfir höfuð sér vegna ásakana lögbrot. Ég er ennþá að lesa upp úr einn og sömu fréttinni. Embættismenn voru ásakaðir minnisleysi. Isavia voru ásakaðir fyrir að vera gripnir eins og smákrakkar í sælgætisbúð, svo beint sé vitnað. Forstöðumenn voru ásakaðir að vera æstir í glópagull og starfsfólk Alþingis var ásakað að ávarpa þingmenn en líti ekki bara niður í gaupni sér í djúpri virðingu fyrir þeim. Það þurfti þáverandi fjármálaráðherra Bjarna Benediktsson í lok fréttarinnar til að setja ofan í við Vigdísi og benda á að það væri ekkert á bakvið neitt af því sem að þáverandi þingmaður gengist upp í og kasta ásökunum fram vegna þess að þetta er aðferð Vigdísar Hauksdóttur borgarfulltrúa í pólitík og hefur verið í næstu í 10 ár. Þannig að ég bið borgarstjórn og aðra áheyrendur að gera ekkert með það sem borgarfulltrúinn slengir fram nema fyrir því séu frekari rök en orð borgarfulltrúans. Það er bara því miður þannig. Og þeir sem vilja kíkja á þessa samantekt RÚV
vísa ég á fréttina frá 9. febrúar 2016. Þetta orðið lengra mál þetta en ég kæri mig en ég get bara ekki sem framkvæmdastjóri þessara borgar með 9.000 manns í vinnu sem þurfa að búa við það að hér sé verið að dreifa ásökunum, dylgjum, beint og óbeint úr ræðustól þar sem fólk getur ekki borið hönd yfir höfuð sér. Það komið nóg. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að gera stutta athugasemd til að bera af sér sakir. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Svona ætlar borgarstjóri að tækla skýrslu innri endurskoðanda Braggann, skýrslu borgarskjalavarðar Braggann og tækla öll lögbrotin sem hann hefur staðið sjálfur að og bentir á í þessum skýrslum sem framkvæmdastjóri borgarinnar að rifja upp. RÚV kemur á góðum notum að rifja upp einhverja samantekt á RÚV. Þar sem að ég hef barist með oddi og egg gegn spillingu í þessu samfélagi. Lesa upp einhvern lista sem búið að taka saman mig. Finnst ykkur þetta ekki stórmannlegt af æðsta yfirmanni borgarinnar? Snúa málinu sér í hag, hjóla í mig persónlega, hann notar sjálfur starfsmenn sína sem mannlegan skjöld og þegar eitthvað gagnrýnt hjá borginni þá segir að það vera ráðast á starfsfólki mitt. Þetta eru aumingjaleg vinnubrögð en alveg í anda borgarstjóra sem komin út í horn og hangir á horreiminni í sínum stól, ráðast á persónu mína. Vel gert, Dagur B. Eggertsson. Eini starfandi maðurinn sem var í Braggamálinu til hamingju. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að taka til máls og bera sér sakir. Það hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég hef ekki miklu við þetta að bæta. Ég vil bara halda því til haga vegna þess að við erum búin að fjalla hér í ítarlegu máli á þessum fundi, hvernig við höfum brugðist við öllum ábendingum í skýrslu innri endurskoðunar sem að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hampar mjög, en í upphafi þess máls gilti það innri endurskoðanda Reykjavíkurborgar nákvæmlega eins og ríkisendurskoðanda á sínum tíma og borgarlögma núna að það var ráðist að persónu og starfsheiðri viðkomandi og hans trúverðugleiki gerður tortryggilegur þegar að úttekt innri endurskoðunar var að fara af stað. Sem staðfestir nákvæmlega það sem ég var að rekja hér, að aðferð borgarfulltrúans í pólitík, því miður. Borgarstjóri hefur lokið að gera stutta athugasemd. Umræðu lokið og þá gengið til næsta dagskrárliðar. Eru fleiri bókanir tilbúnar? Gjörðu svo vel, bókun tilbúin? Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Nú marg staðfest að skjalastjórnin var ekki samkvæmt lögunum í Braggamálinu. Við lestur skýrsluna innri endurskoðunar borgarskjalavarðar ekki erfitt að fá þá tilfinninguna að lögin hafi verið brotin af ásettur ráði í Braggaverkefninu. Þetta fyrst og fremst áfellisdómur fyrir borgarstjóra og borgarritara, ekki síst vegna þess að engin skjöl fundust upplýsingar og samskipti milli þeirra og skrifstofueign og atvinnuþróunar. Einnig hafi það ekki verið í samræmi við aðra málsgrein 27. grein upplýsingalaga að færa ekki inn atriði munnlegan samning við arkitekta bóluna. Þetta hefði þurft óháða rannsókn og því hefði verið réttast að samþykkja tillögu Flokks fólksins og Miðflokks frá því 15.1.2019 að fela embætti borgarlögmanns að vísa skýrslu innri endurskoðunar til þar til bærra yfirvalda til yfirferðar og rannsóknar. Segir í tillögunni að jafnframt verði sama embætti
Það er að segja þar til bæri yfirvöld, ekki borgarlögmaður, að senda niðurstöðu borgarskjalasafns á skjalamálunum í sama máli áfram þegar þær liggja fyrir, sem núna. Að vísa málunum til borgarlögmanns galin hugmynd, að sjálfsögðu getur enginn í ráðhúsinu rannsakað þetta mál. Það væri eins og borgarstjóri væri að rannsaka það sjálfur. Allt gerist þetta á vakt hans og borgarritar og aldrei heyrðist gagnrýnistónn í borgarlögmanni. Hans niðurstöðum væri því erfitt að treysta í ljósi tengsla og hvernig ráðning hans þar sem jafnréttislög voru brotin bara að. Baldursdóttir lokið þar með máls og lesu bókun. Gjörðu svo vel við í Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, borgarstjórn og borgarráð, bragginn, lögbrot, hylming, framúrkeyrsla og lygar. Óheimilt að víkja frá fjárhagsáætlun samkvæmt 1. málsgrein sveitarstjórnarlaga nema sveitarstjórn hafi áður samþykkt viðauka við áætlunina. Meirihlutinn hefur enn ekki getað útskýrt fjárheimildarleysi upp á 73 milljónir. Það er lögbrot. Vöntun og skjölun gagna var lögbrot. Engin útboð, verðfyrirspurnir, skriflegir samningar utan einn og óskjalaðir munnlegar samningar. Hylmingi í þá veru að passa var upp á tölvupóst og skjöl á því formati að enginn komst í gögnin. Dagur B. Eggertsson vill ekki gefa upp nöfnin á þeim sem unnu við braggann sem hættir nema hann sjálfur. Hann setur alla starfsmenn ráðhússins undir sök því hann talaði undan fyrstur í fjölmiðlum, ekki ég. Hann svarar ekki fyrir 73 milljónir sem voru greiddar út á heimildar úr borgarsjóði. Hann svarar ekki fyrir eitur tölvupóstana. Hann svarar engum með lögbrotin. Hann boðar hvítþvottaskýrslu frá borgarlögmanni. Það er ekki hægt að þvæla þessu meir innanhús. Opinberir aðilar verða að koma málun og rannsakóðun í kjölinn. Eftir á elta reikningana og sannreyna, vinnu, verk og vörukaup. Borgarstjóri kom upp á vegg og kýs í lokin að ráðast að persónumenni með því að lesa upp lista frá 2016 sem birtu var á RÚV. Vel gert, borgarstjóri. Borgarstjóri hefur sér engar málsbætur. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir og lokið við þetta máls og lesu bókun. Það var ekki fleiri kvöldsýtt ljós til bósun og gjörðu svo vel. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Þetta er bókun Sjálfstæðisflokks. Skýrsla borgarskjalavarðar staðfestir að lög voru brotin í braggamálinu en í henni segir orðrétt. Niðurstaða frumkvæðisathugunar borgarskjalasafns Reykjavíkur að skjalavarsla og skjalastjórn CA í tengslu við Nauthólsvík 100 var ekki í samræmi við lög opinber skjalasöfn og reglur settar á grundvelli þeirra. Tilvitnun lýkur. Þessi skýrsla gefur því fullt tilefni til að málið sé skoðað nánar en enn hefur borgarskjalavörður ekki fengið að kynna niðurstöður skýrslunar fyrir borgarráði. Jöp. Takk fyrir það, Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Fleiri hafa ekki óskað eftir að lesa bókun að svo stöddu. Áskilja fleiri sér eftir? Það er fleiri sem áskilja sér eftir. Já, takk fyrir þá. Þá komin næsta lið á dagskrá sem liður 7, en það umræða vegna óvissustigs almannavarna, vegna koronaveiru og hugsanlega eldsumbrota að beiðni borgarstjóra. Til máls tekur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla bara stutt að greina frá því sem hefur verið farið ítarlega yfir í borgarráði að almannavarnir og neyðarstjórn borgarinnar eru þessa mundir að vinna eftir viðbragðsáætlun vegna óvissustigs. Fyrst var það nú vegna hugsanlegra eldsumbrota á Reykjanesi og þar hefur verið farið yfir viðbrögð við því ef að til eldgoss eða einhverja slíkra atburða myndi koma og höfuðborgarsvæðið þyrfti að hlaupa þar undir bagga. Mun umfangsmeiri undirbúningur stendur yfir í tengslum við heimsfaraldur koronaveiru og sóttvarnalæknir hefur
komið á fund almannavarnar og neyðarstjórnar til þess að fara yfir þann viðbúnað sem ræstur hefur verið af hálfu almannavarna ríkisins með ríkislögreglustjóra í broti fylkingar en í raun sóttvarnalækni sjálfan ekki síður því að lögum smitsjúkdóma veita sóttvarnalækni í raun bæði mikið vald en þetta lykilstaða ef virkja þar viðbrögð þegar til faraldurs kemur. Sveitarfélög eru hluti af keðju almannavarna sem þessu tengist og við þurfum bæði að undirbúa okkar starfsemi fyrir hugsanlega faraldur en líka vera í raun almannavarna kerfinu innan handar með úrlausnir, til dæmis húsnæði og annað sem að á hugsanlega þyrfti á að halda. Eins og borgarráðsfulltrúar vita þá hafa viðbragðsáætlanir verið uppfærðar af þessu tilefni, bæði svona almenn grunn viðbragðsáætlun neyðarstjórnar hefur verið lögð fram með nýju erindisbréfi og það er unnið að því að uppfæra líka viðbragðsáætlun frá 2009 heimsfaraldur inflúensu og vita hvort að þar séu hlutir sem þarf að breyta í tengslum við kórónuveiruna. Nú við erum auðvitað líka að vinna samkvæmt neyðaráætlun velferðarsviðs í tengslum við verkfallið sem er yfirstandandi og í raun á föstudaginn vorum við að vinna eftir 4 viðbragðsáætlunum í einu því að þá vorum við að vinna að viðbragðsáætlun vegna óveðurs þegar lýst var yfir rauðri viðvörun hér á höfuðborgarsvæðinu. Fyrir vikið hefur neyðarstjórn borgarinnar hist mun örar en hún gerir alla jafna og skipulagt bæði starf sviða og upplýsingamiðlun og ég vil nota þetta tækifæri til að hrósa bæði yfirstjórnin en líka fjölda forstöðumanna sem að komu hér í hús eldsnemma á föstudagsmorgun og stýrðu aðgerðum og stýrðu því að hægt var að veita heimaþjónustu og nauðsynlega þjónustu á velferðarsviði, manna skólana ef skeið kynni að einhver börn myndi bera þar að garði sem var í litlu mæli og síðan tryggja öryggi eftir öðrum leiðum sem að skiptir mjög miklu máli. En síðast en ekki síst vil ég þakka í raun borgarbúum fyrir að fara vel að fyrirmælum. Það er nefnilega ótrúlega fljótt að gerast ef að það er ekki gert að fjöldi viðbragðsaðila getur tefst. Við getum bara tekið dæmi af 2 einstaklingum sem fara út af á bíl á Mosfellsheiðinni og meiðast að það getur teft 30 til 40 viðbragðsaðili alltaf 2 tíma bara annast það að gæta þeirra meiðslum, að koma bílnum upp á veg, að koma þeim á sjúkrahús og að varna því að önnur ökutæki fari sömu leið og svo framvegis. Og á meðan er ekki hægt að sinna öðrum þörfum og þess vegna skiptir svo gríðarlega miklu máli að fá trausta og góða samvinnu almennings til að hlíta leiðbeiningum og fyrirmælum almannavarna og Veðurstofu við aðstæður eins og á föstudag. Það getur líka átt við í öðrum aðstæðum sem að við erum núna í viðbragðsstöðu út af en við vonum svo sannarlega að ekki komi til þess að koronaveiran berist hingað til lands og allavega að viðbrögðin þegar það gerist verði fumlaus þannig að hún nái ekki útbreiðslu. Dagur Bjargeirsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskar eftir að veita andsvari við ræðu hans. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir greinargóðar upplýsingar stöðu mála varðandi viðbragðsáætlanir neyðarstjórnarinnar. En ég hef aðeins áhyggjur af því hvort að það séu viðbragðsáætlanir inn á sviðunum. Hvort að við séum með viðbragðsáætlun á skóla- og frístundasviði, við erum með viðkvæma starfsemi þar
og ef að húanveiran eða korónaveiran, hún er farin að heita svo mörgum nöfnum, sko kalla hana bara korónaveiruna, ef að hún kemur til landsins og breiðist hratt út, til hvaða viðbragða verður gripið í grunnskólum, í leikskólum, þar sem að börn eru í mikilli nánd og er verið að gefa út einhverja leiðbeiningar til foreldra, til starfsfólks og til nemendana sjálfra. Mér finnst það vera mikilvægt á þess að við séum að ala á einhverju hræðslu hjá börnunum, þá finnst mér allt í lagi að yfirfara svona einhverja grunnverkferla og tala hreinlæti og annað. Ég svona vildi fá að spyrja borgarstjóra út í það, hvort að þetta sé eitthvað í vinnslu á skólafrístundasviði og eins á velferðarsviðinu, þá hef ég huga starfsstaði þar sem að eldri borgarar eru, félagsstarf aldraðara, dagvist aldraðara og svo náttúrulega á þeim stofnunum sem eldri borgarar þurfa að sækja í og eins varðandi heimaþjónustuna. Hvernig haldið þér á málum? Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, já, merkilegt nokk að þá hafa núna í 10 ár verið til ýmsar viðbragðsáætlanir, ekki bara niður á svið, heldur reyndar niður á skóla, þannig að ef að borgarfulltrúar eða aðrir myndu slá inn í leitarvél á netinu heimsfaraldur influensu viðbragðsáætlun Foldaskóli, þá ætti að koma upp viðbragðsáætlun Foldaskóla með forsíðu almannavarna. Það er einmitt þessar áætlanir sem núna verið að fara yfir og meta hvort að þurfi að hnika til eða breyta en síðan eru þetta almenna viðbragðsáætlanir líka sem verið að nota almennt og merkilegt nokk að þá skiptir verulegu máli að halda úti býsna mikið af þjónustu borgarinnar óraskari ef til faraldurs kemur, ekki bara vegna starfseminnar sjálfra, heldur líka vegna þess að til þess að til dæmis heilbrigðisstarfsfólk geti sótt sína vinnu, að þá er mjög mikilvægt að börn geti fengið afdrep og kennslu í skóla. Þannig að það er ekki í öllum tilvikum þar sem maður svona telur í fyrstu að eigi við, en það er einmitt kosturinn við það að vera með fyrirfram skilgreindar viðbragðsáætlanir, að það sé ekki verið að reyna að ákveða allt sem ákveða þarf nákvæmlega þegar þarf á að halda. Þannig að það er liður í góðum undirbúningi að vera með útfærða viðbragðsáætlanir sem flestir þekki. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið að svara ansvari og veitir það ansvar öðru sinni, Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég þakka fyrir þetta svar og það er gott til þess að vita að það eru til viðbragðsáætlanir niður á einstaka skóla, en þá er það spurningin hvort að þær sé virkað og nú er búið að lýsa yfir óvissustigi, ríkislögreglustjóri hefur lýst yfir óvissustigi í samráði við sóttvarnalækni og almannavarnir, þannig að það ætti að vera full ástæða til þess að virka þessar áætlanir. Og þá er spurningin þessi, hvort að skóla- og frístundasvið muni fara í það að gefa út tilkynningu til skólana að virkja þær viðbragðsáætlanir sem fyrir hendi eru. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, já, viðbragðsáætlun vegna koronaveirunar hefur verið virkjuð og það er hluti af fyrsta viðbragði að tilkynna það stjórnendum á sviðum, þar á meðal skólastjórnendum, að svo hafi verið gert og þeim hefur verið leiðbent það að horfa til viðbragðsáætlunar heimsfaraldur influensu þar til að hún hefur verið uppfærð. Þannig að já, það var gert leið og í sömu viku og þessi óvissustigi var lýst yfir.
Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá hafa ekki fleiri kvart sér hljós undir þessum lið. Næst tekin fyrir næstu liður dagskrár sem 8. liður. Þar undir fundargerð borgarráðs frá 7. febrúar og fundargerð borgarráðs frá 13. febrúar. Vekin athygli á því að í fundargerð borgarráðs frá 7. febrúar þar sérstaklega greiða atkvæði 22. lið sem endurgreiðslu hlutfall vegna lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar og í næstu fundargerð þar greiða sérstaklega atkvæði 11. lið, 12. lið og 24. lið. Já, nú orðið laust undir þessum lið. Öðrum liðum sem 8. liður sem þetta á dagskrá. Gjör svo vel. Afgreiða fyrst. Já. Ef enginn vill taka til máls til neins annars en að lesa bókun þá hyggst forseti afgreiða málið fyrst ef enginn gerir athugasemd við það. Það hvort tekkingur, en Óskar Borgar finnst að taka til máls. Forseti leggur til að við afgreiðum liðina fyrst. Þá verður fyrst gengið til þess að afgreiða, og allir borgarfulltrúar í salnum, svo verðist vera, gjör svo vel, maður biður borgarfulltrúar að fá sér sæti. Og þá fyrst greidd atkvæði 22. lið í fundargerð borgarráðs frá 7. febrúar sem endurgreiðslu hlutfall vegna lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar. Þau ykkar sem samþykki eru því vinsamlegast gefið merki. Það samþykkt einróma. Næst verða greidd atkvæði lið í fundargerð borgarráðs frá 13. febrúar. Fyrst verða greiddir liður 11. lið sem Laugavegur sem göngugata deiliskipulag. Þau ykkar sem samþykki það vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Forseti endurtekur atkvæðislega. Þau ykkar sem samþykki eru vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Já, tillagan samþykkt með 15 atkvæðum gegn 8. Og bókanir hafa verið boðaðar. Þá næst greidd atkvæði lið 12, þar undir 12. liður Tryggvagata deiliskipa og greiddir atkvæði það að staðfesta synjun. Þau ykkar sem samþykki eru því vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan að staðfesta synju augnablik. Forseti fyrst afgreiða alla tillögum fyrst, samþykkt með 13 atkvæðum gegn 10. Næst það 24. liður sem viðaukar við fjárhagsáætlun. Forseti gerð athugasemdir við greidd sé atkvæðum á alla einum lið? Nei, þá ber forseti upp viðaukar við fjárhagsáætlun sem 24. liður til atkvæðingarslu þau sem ykkar sem samþykkt eru vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Það samþykkt með 12 atkvæðum gegn og 11 greiði ekki atkvæði. Þá komið að uppreistir bókan undir þessum lið. Gjörðu svo vel, Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, þetta bókun vegna 12. liðar fundargerðar borgarráðs frá 13. febrúar. Hún svona: mikilvægt að auka sveigjanleika íbúanna varðandi atvinnustarfsemi og notkun húsnæðis í borginni. Á samdráttartímum enn mikilvægara að aðilar hafi möguleika til að nýta eignir sínar í stað þess að þær standi tómar. Með húsnæðisstefnu sinni hefur meirihlutanum tekist að skapa á sama tíma skort á hentugu húsnæði
og offramboð af ákveðnum tegundum eigna. Með því að heimila fjölbreyttari not húsnæðis minnkar höggið sem orðið hefur vegna misheppnaðrar stefnu meirihlutans. Þannig hljóðar. Þá hefur óskað eftir að taka máls til þessu bókun Vigdís Hauksdóttir bókahöfundur. Virðulegi forseti, borgarstjórn og tilheyrendur, ég hérna með bókun við fund borgarráðs 13. febrúar, 11. liður Laugaveginn. Ég hef sett þessa bókun fram í skipulags- og samgönguráði og svo borgarráði og set hana svo hér fram í borgarstjórn. Hvað var það loku Laugavegarins? Sviklegar og pretti lýsa best vinnubrögðum meirihluta í þessu máli. Að engu voru höfð fyrirheit borgaryfirvalda til rekstraraðila og eigandi atvinnuhúsnæðis á svæðinu að göturnar yrðu opnaðar á nýjan leik 1. október síðastliðinn. Farið var þess í stað í varanlega skyndilokun. Það mætti halda að fulltrúar meirihlutans séu bæði blindur og heyrnarlausir í það minnsta hefur gegndarlaus gagnrýni á að loka hluta Laugavegs, Skólavörðustígs og vegumótastígs fyrir bílaumferð og gera þær götur og varanlegum göngugötum ekki farið fram hjá almenningi. Boðað er að unnið verða hönnun ýmissa lausna til að bæta götuna og umhverfið og gert er ráð fyrir endurnýja allt yfirborð og gróður og götulagning, götugögn og lýsingu með meiru. Útsvarsgreiðendur eru hér með upplýstir að samkvæmt fyrstu kostnaðaráætlun átti það verk að kosta 600 milljónir. Frá því hefur nú verið fallið og boðið upp á smáskammtalækningar með minni kostnaði. Kjarkurinn er að bresta, með Tryggvagötu, Óðinstorgi og Hverfisgötur og lagfæringar í 101 komnar langt yfir 2 milljarða. 2000 milljónir í vitagaksl og skæluverkefni á meðan grunnstóðir svelta. Fjárheimild fyrir 2020 í Laugavegsverkefnið er 100 milljónir. 100 milljónir í að leika sér með blómaker, bekki og blundur, þvílík sóun á fjármunum. Myndir á að nýbúður að taka Laugaveginn allan í gegn með tilheyrandi kostnaði fyrir útsvarsgreiðendur. Þetta er nokkurs konar hreinræktuð þráhyggja gagnvart þessu svæði. Takk fyrir það, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, það er liður 29 í fundargerð 8. febrúar borgarráðs og það er frumkvæðisathugun á skjalavörslu skrifstofu umhverfis og athugunar vegna Nauthólsvegar 100. Niðurstaða frumkvæðisathugunar borgarskjalasafns á skjalavörslu og skjalastjórn C er að skjalavarslskrifstofuna hafi ekki verið í samræmi við lög og reglur skjalavörslu og skjalastjórn og að margvíslegir vankantar hafi verið á framkvæmd hennar. Málið er ekki búið í hugum borgarbúa þótt allir þeir sem þarna komu að séu hættir. Þannig ganga hlutir ekki fyrir sig í siðmenntuðu samfélagi. Alvarleikinn felst í mörgu, skjölskyldu hafi verið vistu löngu eftir að þau voru mynduð, meðal annars var mikill fjöldi skjala vistaður í skjalavistunarkerfi eftir að borgarskjalasafn hóf athugun sína. Þetta segir eftir árettingar hafi verið í gangi. Langur listir yfir hvaða reglur voru brotnar, farið á sveig við lög 77/2014 og opinber skjalasöfn. Engir póstar fundust í pósthóli borgarstjóra og borgarrita varðandi Nauthólsveg 100. Hvernig var þá upplýsingum komið til yfirmanna, ábyrgðarmannanna? Munnlega, bara svona spjalli við kaffibolla, spurningamerki. Bragginn var kannski ekki milljarðaverkefni en eitt alvarlegasta mál sem upp hefur komið hjá þessum og síðasta meirihluta. Samt mun engin axla ábyrgð því miður náðust aldrei að koma þessu máli í frekari rannsókn til óháðra aðila. Eins og tillaga frá því í janúar 2019 Flokks fólksins og Miðflokksins gekk út á. En liggur því í loftinu að þarna hafi verið mögulegt misferli að ræða og slík staða er óþolandi. Takk fyrir það, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel, Sandra Brím borgarfulltrúi. Fyrst er bókun meirihlutans við lið nr. 5. Brugðist hefur verið við ábendingum úr skýrslu innri endurskoðunar Nauthólsveg 100 en þessi skýrsla fyrir enn nánar í skjalamálin og eru þær ábendingar kærkomnar í áframhaldandi vinnu. Viðbrögð vegna skjalamála hafa verið eftirfarandi. Hafin er innleiðing nýs og öflugs upplýsingarstjórnunarkerfi sem ber nafnið Hlaðan sem leysir af hólmi eldra skjalakerfi sem var í notkun á þeim tíma skýrslan er til. Það er fjárfesting upp á 1,3 milljarða.
Settu verið sérstakt fjármagn á fjárfestingaráætlun til að minnstakosti næstu 5 ára í átaki skjala upplýsingastjórnun. Þar af verður settar 88 milljónir í innleiðingu upplýsingastjórnunarkerfisins á þessu ári. Stjórnkerfisbreytingarnar á síðasta ári skýrðu og útvíkkuðu umboð við innleiðingu góðra skjalastýringar hjá stofnunum borgaranna með því að færa borgarskjalasafnið á nýtt svið þjónustu og nýsköpunar sem þverar önnur svið. Skjalamál hafa verið færið inn í nýstofnaða gagnaþjónustu borgarinnar sem gefur þeim enn frekara vægi en áður og undirstrikar mikilvægi skjala sem gagna. Ráðinn hefur verið gagnastjóri Reykjavíkurborgar til að stuðla að auknu gagnsæi og betri meðferð skjala og gagna og markvissri hagnýtingu þeirra sem til að styðja við upplýsta ákvarðanatöku í borgarkerfinu. Því næst bókun meirihluta við fundargerð borgarráðs eftir 13. febrúar, hún við 11. lið, Laugaveg sem göngugata. Í sáttmálaflokkana sem mynda meirihluta í Reykjavík segir við ætlum að gera Laugavegina göngugötu allt árið og fjölga göngusvæðum í Kvosinni. Hér verða að samþykkja fyrsta áfanga af varanlegri göngugötu á Laugaveginum, áfanga sem nær meðal annars frá Ingólfsstræti að Klapparstíg. Aukin áhersla á göngusvæði hluti af þróun sem á sér stað víða heim, í mörgum borgum og ólíkum lengdar og breytar gráðum. Þegar sífellt fleiri keppa sama svæðið verður mikilvægara að við gefum gangandi og hjólandi aukið pláss. Með göngugötum erum við að styðja við umhverfisvænni ferðamáta og skapa líflegri borg til framtíðar fyrir fólk og umhverfi. Við fögnum þessum áfanga. Takk fyrir það. Það var Sanna Magdalena Mjörsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, hér bókun við fundargerð borgarráðs frá 13. febrúar. Fulltrúi Sósíalistaflokksins fagnar áformum Laugaveg sem göngugötu þar sem algild hönnun með aðgengi fyrir alla verður höfð að leiðarljósi. Vegna Tryggvagötu vill fulltrúi Sósíalista koma því á framfæri að fjármagnseigendur byggi óþarfar allt of dýrar luxus íbúðir sem ekki seljast ekki vandamál borgarinnar. Það væri óviðandi og óþólandi að fjármagnseigendur þurftu enn og aftur ekki að taka afleiðingum ákvarðana sinna. Það var jákvætt og eðlilegt næsta skref að sjá borgin að tryggja aukna félagsvæðingu húsnæðiskerfisins nú þegar svo margir eru þörf fyrir húsnæði á viðráðanlegu verði með því að tryggja að þeir sem koma að uppbyggingu með það eitt að markmiði að græða komi ekki að húsnæðisuppbyggingu í borginni með ríkum hætti. Það mikilvægt að húsnæðisuppbygging í borginni endurspegli raunverulega þörf og að í framtíðinni verði skrúfað fyrir uppbyggingu á íbúðum sem enginn að kalla eftir. Takk fyrir það, Sanna Magdalena Mjörsdóttir, borgarfulltrúi. Eru fleiri borgarfulltrúar sem vilja lesa upp bókanir undir þessum lið? Þá höldum við áfram. Næst það 9. liður á dagskrá. Þar undir fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 5. febrúar, fundargerð skóla og frístundaráðs frá 28. janúar og 11. febrúar og fundargerð velferðaráðs frá 31. janúar og 5. og 12. febrúar. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel, orðið þitt. Forseti borgarstjórn. Ég á ekki sæti í skóla- og frístundaráði, þar reyndar varamaður einhvers staðar í röðinni og fæ kannski einstöku sinnum tækifæri en ekki oft en ég hins vegar búin að vera með ýmsar tillögur og fyrirspurnir til skóla- og frístundaráðs varðandi skólamál sem ég náttúrulega hef þá engin tök á að fylgja eftir í ráðinu og ekki koma þessar fundargerðir inn í borgarráð en þær koma hér. Mér þykir leitt að hversu illa þeim öllum tekið. Ég reyna bara að leggja fram hluti sem mér finnst þurfa að skoða og laga og ekkert af þessum tillögum fær ekki eins og skoðun inn í starfshópum, jafnvel þó að séu hópar að vinna í málunum. Þannig að svona bara kerfisbundið þessu öllu fleygt. Ég veit ekki hvað það eiginlega að segja. Hvort að skóla- og frístundaráð hefur engan áhuga á að reyna að bæta skólaumhverfið hérna í borginni. Allar þessar tillögur eru tilkomnar vegna þess að fólk hefur sögu að segja, ekki góða sögu og ég held að það megi gera betur. Sumt að þessu ekkert endilega alltaf stórar fjárhæðir að baki, auðvitað jú margt. En mér finnst þetta svona sína ákveðið viðhorf og menningu í borginni sem hefur fengið að þróast undanfarin ár þar sem að bara mikil neikvæðni, mikið leiðilegt. Þannig að í framhaldi af þessari stutturæðu
þá ætlum ég bara að lesa bókun og þetta hérna bókun við 3 tillögum sem hafa verið felldar eða vísa frá í skóla- og frístundaráði og þetta mitt eina tækifæri núna hér til þess að bregðast við því. Ég er búin að senda hana þannig að liðirnir ættu að vera komnir og dagsetningar. En svo fyrsta var það tillögu stækkun Brúarskóla, hún hefur verið felld. Í bókun meirihlutans gefið í skyn ekki sé lengur þörf fyrir úrræði eins og Brúarskóla vegna meðal annars stofnun farteima og aukna þjónustu talmeinafræðinga. Samt bíða 111 börn eftir þjónustu talmeinafræðinga í leikskóla. Sagt að stækkun skólan sé ekki tímabær. Samt bíða 19 börn eftir plássi í Brúarskóla. Og enn og aftur vil ég minna að á 500 barnið á biðlista eftir skólaþjónustu af einhverju tagi. Börn sem mörg hver fá ekki aðstóð fyrir en seint og síðir. Síðan kemur til að flokks fólksins aukna og bætta þjónustu fyrir börn með geðraskanir einnig felld án skýringar. Samt eru dæmi börn séu sett í óviðunandi skólaaðstæður þar sem líður illa, þar sem öll sértæk skólaúrræði þar með Klettaskóli hefur ekki pláss. Einnig að barni sé viki úr skóla vegna hegðunarfrávika enda þótt annars sé fullyrt í svari. Og að því þannig að halda þessu öllu innan 200 orða, þá er hérna að lokum í annarri tillögu flokks fólksins að hafa foreldra meira í ráðum, segir í svari borgarna alltaf sé verið að spyrja foreldra. Og ég spyr, hvar eru þau svör? Hvar eru viðhorf og skoðanir foreldra þegar verið að taka stórar ákvarðanir varða börn þeirra? Það verður að taka meira mark á foreldrum, ekki síst í ljósi skýrslna landlæknis og fleiri annara aukna vanlíðan barna og sjálfskaða. Og ég myndi vilja segja mikið meira en mér eru skorðir settar, 200 orð og þar með líkur þessu. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla að koma upp og bregðast við orðum Kolbrúnar Baldursdóttur borgarfulltrúa. Það er rétt að það er ýmsar tillögur sem að hún hefur borið fram sem að tengjast málaflokknum og ég vil bera það tilbaka að þeim sé kerfisbundi hent og vísa í bara nýjasta dæmið afgreiðslu á tillögu sem að borgarfulltrúin lagði fram í borgarráði 10. janúar og var vísað til meðferðar skóla- og frístundaráðs. Það er tillaga sem að fjallar það að málaflokkur sérskóla sé settur í sérstakan forgang og veitti hann meira fé. Þessi tillaga, henni var ekki vísað frá eða henni hafnað, heldur var henni einmitt vísað í stýrihóp sem að nú er að störfum heildstæða þjónustu fyrir börn með sérstakar þjónustu þarfir og þetta er hópur sem að er settur saman af fulltrúum eða formunum bæði velferðarráðs og skóla- og frístundaráðs og sviðstjórum beggja sviða til þess einmitt að hafa heildstæða yfirsýn yfir málaflokkin og allt stuðningsnet okkar við börn með sérstakar þarfir eins og það er oft kallað. Og þar er allt þetta fyrirkomulag undir. Það er ekki tímabært að hlaupa til og taka ákvarðanir meðan við erum að skoða heildarmyndina það til dæmis að stækka Brúarskóla, fjölga sérskólum og svo framvegis en allt það sem við erum með í þessu stóra net okkar er til skoðunar og þar með til endurskoðunar. Við leggja það inn sérstaklega þó að það er ekki merki það ef við skoðum til dæmis stöðu okkar með við til dæmis nágranna þjóðurnar að við séum einhverju eftirbátar varðandi það að vera með sérskólaúrræði. Við erum með nákvæmlega hátt hlutfall okkar nemenda í sérskólum eins og til dæmis Finnar sem að við oft horfum til. Þó að það sé engin heilagur sannleikur eða endanlegur sannleikur í málinu og þá viljum við auðvitað hafa vaðið fyrir neðan okkur árum við tökum ákvarðanir að ganga lengra í því að taka börn út úr hinu almenna kerfi og setja þau inn í sérúrræði. Líka tek það sérstaklega fram að það er meginniðurstaða skýrsla Evrópumiðstöðvarinnar menntun án aðgreiningar að við þurfum að draga verulegu greiningum og setja orkuna fyrst og fremst í það að vera með inngrip strax samkvæmt hugmyndafræði snemmtækrar íhlutunar og það er okkar leiðarljós í þessari vinnu.
Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Forseti borgarstjórn vil þakka borgarfulltrúa Skúla Helgasyni fyrir sín viðbrögð. Já, það er bara tvennt sem að ég vil nefna hérna í fljótu bragði og það er annars vegar að það inngrip strax útilokar ekki greiningu. Það má ekki hugsa þetta sem eitt útiloki annað. Stundum þarf að gera korttekja og stundum þarf fyrst að greina og grípa svo nánar inn í með þá réttu viðbrögðin vegna þess að stundum veit maður ekki hvað er nákvæmlega að þeirna búið að greina. Þannig að ég myndi svona leggja til ekki alveg orða þetta kannski svona. Man þarf líka að bara missa ekki sjónar að öllum möguleikum sem er í stöðinni. Varðandi það að taka barn úr skóla, sem almenningsskóla í sérskóla, þá vil ég nú bara bregðast við svona fréttum sem hafa verið svona tilfelli, það er allavega 2 kannski síðast árið, þar sem að foreldrar hafa komið fram í fjölmiðlum og ekki fengið úrræði fyrir barn sitt. Sem búið var að vísa úr almenningsskóla vegna hegðunarvanda og vanlíðan, sem sagt vanlíðan barni gat ekki verið áfram í venjulegum skóla og það var ekkert annað úrræði fyrir það til vegna þess að við vitum að Klettaskóli sem er frábært úrræði fyrir ákveðin hóp barna sem þurfa á því úrræði að halda er yfirfullur og það vantar meira af svona úrræði, kannski ekkert heilan skóli viðbót en við þurfum að hafa eitthvað svigrúm. Þannig að ég væri ekki að ræða þessi mál eða leggja þetta til bara að því að ég held þetta væri eitthvað sniðug hugmynd. Þetta er náttúrulega bara viðbrögð við ákalli foreldra. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, já, ég held að við borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir séum sammála það að það er mikilvægt að líta ekki svo á að þetta sé annaðhvort eða greiningar eða ekki greiningar. Það sem að við hins vegar þurfum að horfast í augu við og taka mark á er að það er niðurstöður á þessum samanburði okkar kerfi og því sem að gerist og gengur í Evrópu að greiningar eru þrefalt algengari hjá okkur heldur en í þeim kerfum. Þar er meiri áhersla á snemmtaka íhlutun og það þýðir að við förum strax inn með stuðningi við börnin fyrir þá sem er ekki kunnugir því hvað þetta hugtak raunverulega merkir. En við setjum mikla orku, mikla vinnu, mikla fjármuni í okkar kerfi í það að bíða eftir greiningum í þeirri von að það leiði til einhverja annara niðurstöðu, annara hugmynda inngrip heldur en eru á sveimi inn í skólanum sjálfum og mjög oft er það niðurstaðan að það er ekki og það leiðir til vonbrigða og það er sóun á tíma, peningum og ekki markviss vinnubrögð. Það er þessu sem við þurfum að bregðast við en auðvitað er í sumum tilvikum, sérstaklega flóknustu tilvikunum nauðsynlegt að beita greiningum og það þarf að gera það áfram en oft er það ekki nauðsynlegt. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu, lokið að svara andsvari. Þá hafa ekki fleiri hvatsilhljós undir þessum lið. Eru fleiri bókarnir sem vantar að lesa upp? Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir. Þú ert búin að lesa undir bókunni til þessum lið? Já, það komið til skila? Já. Ég er búin að lesa klárlega eina en Ertu með gagnbókun? Nei, þetta voru 2 bókanir af því þetta voru liður. Já, þú veist það með bókunni til lið 16. Já, gjörðu svo vel, það skilst. Já, og hérna bara til þess að vera viss. Ef einhver vil koma undan mér þegar ég leita þessu, þá er það. Vil koma... Nei, gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir, það er engin annar. Ég bara finn þetta ekki núna, sko. Erum við tilbúin? Þá ætla ég að biðja Alexander Brím að koma að þessu bókun sem er, hvaða bókun ræður
Gagnbókun við bókun Flokks fólksins forseti, er að ræða gagnbókun við bókun Flokks fólksins undir lið númer 9 sem fundargerð skóla- og frístundaráðs. Gjörðu svo vel. Fulltrúar meirihlutans árétta að í skóla- og frístundaráði var tillögu Flokks fólksins sérskóla vísa til sameiginlegs stýrihóps velferðar og skóla- og frístundasviða bætta þjónustu við börn og tekið undir að mikilvægt væri að setja þennan málaflokk í forgang. Mikilvægt er að aðferðafræði snemmtækrar íhlutunar sé til grundvallar þjónustu sem veitir börnum og að hún sé á forsendum barnsins. Takk fyrir það og þá að endingu Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Má ég biðja, Alexandra, má ég biðja að senda bókunina á rítara? Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Það er þá við til sósíalista sem var tekin saman með og þetta er hinn bókunni. Samfylkingin hefur ávallt gefið sig út fyrir að vera jafnaðarflokkur, ég á kannski búin að lesa þessi bókun. En nú er sá flokkur sem stendur í vegi fyrir það að laun þeirra lægstu hækki. Hér að ræða störf sem snúast umönnun barna, aldrað og sjúkra. Ef á að auka jöfnu þá verður að hækka laun þessara stétta sérstaklega, þetta getur borgarstjóri ákveðið þetta gerist án þess að launahækkanir hlaupi upp launastigin svokölluðu höfrungahlaupi. En það væri sérstaka aðgerð að ræða þar sem þetta fólk hefur dregist aftur úr. Þessar stéttir sem hér ræðir hafa litla möguleika á aukatekjum eins og aðra stéttir hafa möguleika á. Það er útilokað að lifa þessum lægstu launum hjá borginni. Stefán Ólafsson prófessor hefur bent á að ef ófaglærður starfsmaður sem fær að vinna í kassabónus fengi hann 130.000 krónur meira á mánuði og ef hann færi í sorpreisun þá fengi hann 201.000 krónur meira á mánuði. Þegar fólk er búið að greiða leigu eða lán og helstu reikninga er ekki mikið eftir, ef fólk á ekki fyrir mati og að skammta ræðum lífskjarasamninga. Hér er flokkur fólksins einnig minna á samstarfsáttmála meirihlutann í honum stendur að það eigi að leiðrétta laun kvennastétta. Og ég held ég hafi þá verið búin að lesa hína bókunna sem byrjar borgarstjóri getur á einu. Það er ekki rétt. Það er rétt, er það ekki? Jú. Hún er alltaf komin til ytra. Þá er ekki fleiri samkvæmt þess ljós eða fleiri sem ekki slegst bókun og er fundi slitið.